ལས་འཛིན་གྱིས་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ཚོང་འབྲེལ་ལས་སྡེ་དང་གཅིག་ཁར་ཐོ་བཀོད་འབད་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། སྤྱི་ལོ་2024ལོའི་དོན་ལུ་སྤྲོ་སྟོན་ལས་རིམ་འབྲུག་རྐྱངམ་ཅིག་གདམ་ཁ་རྐྱབ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཀླད་ཀོར་2323216ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། Tenzin Education Consultancy and Placement Firm འདི་པརཐ་ལུ་ཡོད་པའི་ཨེ་ཌིཐ་ཀོ་ཝན་མར་ཌོག་དེ་ལས་ཀར་ཊིན་གཙུག་ལག་སློབ་སྡེ་ཚུ་གི་གནང་བ་ཡོད་པའི་ངོ་ཚབ་ཅིག་ཨིནམ་ལས་སི་ཨོ་ཨི་དང་ཨོ་ཕར་ལེ་ཊར་ཚུ་ཉིན་གྲངས་14དང་21གི་ནང་འཁོད་ལུ་སྤྲོད་ཚུགསཔ་མ་ཚད་བརྒྱ་ཆ་20ལས་25ཚུན་སློབ་གཉེར་གྲོགས་རམ་ཚུ་ཡང་བྱིན་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་གཤམ་འཁོད་ཨང་གྲངས་ཚུ་ནང་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ཁྱད་ཚད་ལྡན་པའི་འགྲེམ་ཐོག་རྒྱན་ཤོག་བཀང་ཐངས་ཀྱི་སྐོར་ལས་ཞུ་གེ། ཁྱེད་རའི་འགྲེམ་ཐོག་རྒྱན་ཤོག་འདི་འབྲེལ་ཡོད་ངོས་ལེན་འགོ་དཔོན་ལས་ཁྱེད་རའི་ཁ་གསལ་ཚུ་བཀང་སྟེ་ལྷོད་འོང་། ཁ་གསལ་བྲིས་ཏེ་ཡོད་པའི་ཤོག་ཐག་འདི་ཁ་ཕྱེ་ཞིནམ་ལས་བལྟ་བ་ཅིན་འདི་ནང་དང་པ་ར་ཡིག་ཤོག་ཀ་པ་ཅིག་འོངམ་ཨིན། ཡིག་ཤོག་ཀ་པ་འདི་ནང་ཡོད་པའི་ཡིག་ཆ་མ་འཛོལ་བར་བཀང་ནིའི་དོན་ལས་ཁ་སྐད་ཅིག་དང་ངོ་སྤྲོད་གསལ་སྟོན་གྱི་འབྲི་ཤོག་ཅིག་འོངམ་ཨིན། འདི་དང་གཅིག་ཁར་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེའི་བཙག་འཐུའི་དོན་ལས་འདེམས་ངོ་ཚུའི་མིང་དང་ཚོགས་པའི་ངོ་རྟགས་ཡོད་མི་ཡིག་ཤོག་ཁ་པ་ཅིག་ཡང་འོང་། ད་འགྲེམ་ཐོག་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་ཚུ་གིས་འགྲེམ་ཐོག་རྒྱན་ཤོག་དང་རང་སོའི་ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ལག་ཁྱེར་འདི་མ་བཀང་བའི་ཧེ་མ་ཁ་སྐད་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ལྷབ་དགོ། འདི་ལྷབ་ཞིནམ་ལས་དང་པ་ར་རང་སོའི་ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་འདི་བཀང་དགོ། ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ལག་ཁྱེར་འདི་ནང་ཁྱེད་ར་གི་མིང་གསལ་དང་ངོ་སྤྲོད་ལག་ཁྱེར་ཨང་ཡང་ན་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་ངོས་འཛིན་འདྲ་པར་ཨང་དེ་ལས་འདེམས་ཁོངས་ཚུ་མ་འཛོལ་བར་བཀོད་དགོ། དེ་ལས་ཁྱེད་རའི་མིང་རྟགས་ཡང་ན་ལག་རྗེས་བཀོད་དགོཔ་དང་དེའི་ཤུལ་མ་བྱ་ཐབས་མ་བདེཝ་ཚུ་མི་ཐོན་ནིའི་དོན་ལུ་ཁྱེད་རའི་རྒྱབ་མི་ཁྱད་ཚད་ལྡན་པའི་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་ཅིག་གི་མིང་རྟགས་ཡང་ན་ལག་རྗེས་དང་གཞན་མི་ཁ་གསལ་ཚུ་བཙུགས་དགོ། ད་ཡིག་ཤོག་ཁ་པ་བཀང་ནིའི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ཡིག་ཤོག་ཁ་པ་འདི་ནང་ཁྱེད་རའི་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་འདེམས་ངོ་གཉིས་ཀྱི་པར་དང་མིང་གསལ་དེ་ལས་ཚོགས་པའི་ངོ་རྟགས་ཚུ་གསལ་རི་རི་སྦེ་བཀོད་དེ་འོང་། དེ་ཚུའི་གྲས་ལས་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་ཁྱེད་རའི་བློ་འདོད་དང་འཁྲིལ་འདེམས་ངོ་གཅིག་གདམ་ཁ་གནང་ནི་གི་དོན་ལུ་ཟུར་ཁར་ཡོད་པའི་ཐིག་ཕྲེང་གུ་ཨིན་རྟགས་བཀོད་དགོ། ཨིན་རུང་འདེམས་ངོ་གཅིག་ལུ་ཨིན་རྟགས་བཀོད་ཞིནམ་ལས་འདེམས་ངོ་གཞན་མི་དགོ་ཟེར་བའི་བརྡ་མཚོན་ལུ་མེན་རྟགས་ཚུ་ག་ནི་ཡང་མ་བཀོད་པར་སྟོངམ་སྦེ་ར་བཞག་དགོ། དེ་ལས་རྒྱན་ཤོག་འདི་ལོག་བལྟབ་ཞིནམ་ལས་ཡིག་ཤོག་ཁ་པ་ནང་བཙུགས་ཏེ་ཡིག་ཤོག་ཁ་པ་འདི་ཁ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བསྡམ་དགོ། འགྲེམ་ཐོག་རྒྱན་ཤོག་བཙུགས་མི་ཚུ་གིས་ཕོ་མོ་ཟེར་བཀོད་མི་ཚུ་ཡང་དོན་ཅིག་མཛད་དེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་། ད་འགྲེམ་ཐོག་རྒྱན་ཤོག་བཙུགས་ཚར་ཞིནམ་ལས་ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ལག་ཁྱེར་དང་འདེམས་ངོའི་མིང་དང་ངོ་རྟགས་ཡོད་པའི་ཡིག་ཤོག་ཁ་པ་འདི་ལོག་སྟེ་ར་ཡིག་ཤོག་ཀ་པ་ནང་བཙུགས་དགོ། ད་ཡིག་ཤོག་ཀ་པ་འདི་ནང་ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ལག་ཁྱེར་དང་ཡིག་ཤོག་ཁ་པ་འདི་འོང་དགོ། གལ་སྲིད་འདི་གཉིས་ཆ་ར་ཡོད་པ་ཅིན་ཡིག་ཤོག་ཀ་པ་འདི་ཡང་ཁ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བསྡམ་དགོ། ཁ་བསྡམས་ཏེ་ཡོད་པའི་ཡིག་ཤོག་ཀ་པ་འདི་ལོག་སྟེ་ར་རང་སོའི་ངོས་ལེན་འགོ་དཔོན་ལུ་བཏང་ནིའི་དོན་ལུ་ཡིག་ཤོག་ཀ་པ་གུ་བྲིས་ཏེ་ཡོད་པའི་ངོས་ལེན་འགོ་དཔོན་གྱི་ཁ་བྱང་ནང་ག་དེ་མགྱོགས་མགྱོགས་བཀོད་དེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཁྱད་ཚད་ལྡན་པའི་མི་ངོམ་ཚུ་གིས་འགྲེམ་ཐོག་རྒྱན་ཤོག་འདི་ཚུལ་དང་མཐུནམ་སྦེ་བཙུགས་ཏེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་། འགྲེམ་ཐོག་རྒྱན་ཤོག་བཙུགས་མི་ཚུ་གིས་ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ལག་ཁྱེར་བཀང་པའི་སྐབས་སུ་གཤམ་འཁོད་ཀྱི་གནད་དོན་གལ་ཆེན་ཚུ་ཐུགས་ཁར་བསྣམ་དགོ། ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ལག་ཁྱེར་ནང་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མིའི་ཁ་གསལ་གྱི་ནང་གསེས་རང་སོའི་མིང་ངོ་སྤྲོད་ལག་ཁྱེར་ཨང་དང་མིང་རྟགས་ཚུ་བཀོད་དགོ། འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མིང་འབྲི་ནིའི་དོན་ལུ་ས་སྟོང་བཞག་མི་འདི་ནང་སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་དང་འདེམས་ངོ་གི་མིང་མེན་པར་རང་སོའི་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མིང་འདི་མ་འཛོལ་བར་འབྲི་དགོ། ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་དང་དབང་ཚད་ཅན་གྱི་དཔང་པོ་གི་ཚེས་གྲངས་འབྲི་ནིའི་ས་སྟོང་བཞག་མི་འདི་ནང་རང་གི་སྐྱེ་བའི་ཟླ་ཚེས་མེན་པར་ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ལག་ཁྱེར་འདི་ནམ་བཀང་ཡོདཔ་ཨིན་ན་གི་ཟླ་ཚེས་འབྲི་དགོ། དབང་ཚད་ཅན་གྱི་དཔང་པོ་འདི་ཐོ་བཀོད་གྲུབ་པའི་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་ཅིག་དགོ། ཕོ་མོ་སྐྱེས་ལོ་18ལས་མན་ཆད་འབད་མི་དང་ཡང་ན་ཆོས་སྒོར་ཞུགས་མི་མེན་མི་ཅིག་དགོ། དབང་ཚད་ཅན་གྱི་དཔང་པོའི་གསལ་བསྒྲགས་ཚུ་ཡང་ཆ་ཚང་སྦེ་བཀང་དགོ། དབང་ཚད་ཅན་གྱི་དཔང་པོ་གིས་ཁོ་ཡང་ན་མོ་རའི་མིང་མིང་རྟགས་དང་ངོ་སྤྲོད་ལག་ཁྱེར་ཨང་ཚུ་བཀོད་དགོ། ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་རང་གིས་རང་སོའི་དབང་ཚད་ཅན་གྱི་དཔང་པོ་འབད་མི་བཏུབ། ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་དབང་ཚད་ཅན་གྱི་དཔང་པོ་གིས་ ལས་གཡོགཔ་གི་ངོ་རྟགས་ཨང་མེན་པར་རང་སོའི་ངོ་སྤྲོད་ལག་ཁྱེར་གྱི་ཨང་འདི་འབྲི་དགོ། གལ་སྲིད་ལས་གཡོགཔ་གི་ངོ་རྟགས་ཨང་འདི་འབྲི་བ་ཅིན་འགྲེམས་ཐོ་རྒྱན་ཤོག་འདི་ཆ་མེད་འགྱོཝ་ཨིན། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་འབྲེལ་ཡོད་གཟུངས་སྔགས་བཙག་འཐུའི་ཡིག་ཚང་ཡང་ན་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་འབྲེལ་བ་མཛད་དེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་། རྡོ་རྗེ། དེ་ཕྱིན་ཆད་ཨ་སྟ་བྱིན་དོ་ཝེ། ད་ལྟོ་མོ་ང་གཅིག་ཁར་སྡོད་པ་ཅིན་ངེའི་ལགཔ་གཡོག་བཀོལ་ནི་མས། ཤོག་ཤོག་ཅེ་ཅེ་མ་ངུ་ཤོག་ཨ་བེ་ཤོག། ཨ་མེ་ཏོག། ཨོ་མེ་ཏོག། ཨ་མེ་ཏོག་གི་འདབ་མ། འཇའ་ཆི་ཆི་འདུག་སྨོ། ཨོ། ཨ་ལུ་སྐྱེས་ཞིནམ་ལས་ཚུར་ཁོང་ཁྲོ་ཤུགས་སྦེ་ལང་ནི་འདི་རང་བཞིན་ཅིག་ཨིནམ་ད་མི་ཚེ་གསརཔ་ཅིག་སྦེ་འགྱོ་འགྱོ་བའི་དུས་ཚོད་ལུ་གནས་སྟངས་ལཱ་ཁག་ཅིག་སྦེ་ཚོརཝ་ཨིན། ཨིན་རུང་འདི་བཟུམ་གྱི་ཚོར་སྣང་བྱུང་མི་འདི་རང་རྐྱངམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་མནོ་ནི་མི་འོང་། གདོང་ལེན་འབད་མ་ཚུགས་པའི་གནས་སྟངས་རེ་ཐོན་པ་ཅིན་ཨ་ལུ་འདི་རང་གི་ཁོང་ཁྲོ་ལས་ཉེན་སྲུང་འབད་ནིའི་དོན་ལུ་རང་གི་གཉེན་གྲོགས་དང་ཕམ་སྤུན་ཆ་ཡང་ན་ཆ་རོགས་ཚུ་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་ལེན་དགོ། འདི་གིས་རང་ངལ་འཚོ་ནི་ལུ་ཕན་ཐོགས་འབྱུང་ཚུགསཔ་ཨིན། Save the Children. མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གསོ་བའི་སྐྱིད་སྡུག་སྡེ་ཕྲན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་4ལས་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་སྦེ་གསོ་བའི་སྐྱིད་སྡུག་གི་ཞབས་ཏོག་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་མས། ཞབས་ཏོག་འདི་ཡང་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་མི་ཚུ་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་གནས་སྐོར་འབྱོན་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཨིནམ་ད་གསོ་བའི་ཞབས་ཏོག་འདི་སྤྱི་ལོ་2024སྤྱི་ཟླ་2པའི་སྤྱི་ཚེས་25ཚུན་བྱིན་ནི་ཟེར་མས། དེ་འབདཝ་ལས་ཞབས་ཏོག་དགོ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་དྲུང་འཚོ་དང་གཅིག་ཁར་9199317296་ཀླད་ཀོར་3དང་སྨན་བྱིན་མི་དང་གཅིག་ཁར་919523244358དང་དེ་ལས་སྨན་གཡོགམ་དང་གཅིག་ཁར་91993446་9023གྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། ཝའི། ཁྱོད་ག་ཅི་འབད་ནི་གི་རྩིས་བཞག་སྨོ། དང་པ་ཁྱོད་ར་དང་ཨ་ནཱ་ཕར་ཚུར་ཡར་དང་མར་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་མི་གི་མི་ག་ར་ལུ་ཉེན་ཁ་འདུག། གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་གློག་མེ་མ་ཐོབ་བཟོ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག། གསུམ་པ་ཟེརཝ་ད་ནགས་ཚལ་མེ་རྐྱེན་བྱུང་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་མེན་ན། སློབ་དཔོན། གཞུང་གཡོགཔ་ནང་ལུ་མི་རྩ་གི་ཁྱོད་བཟུམ་སྦེ་ཡོདཔ་འོང་། ང་ནཱ་ལུ་གློག་མེ་གི་ཀཝ་བཏབ་མེན་པར་ཏེ་ཤིང་བརྡབ་པའི་ཤིང་། མ་པ་འདི་ཁྱོད་ཀྱིས་ཤིང་བརྡབ་ས་ང་གིས་མཐོང་ཅི། ཉེས་པ་མེད་པའི་ཤིང་ཅིག་བརྡབ་སྟེ། དེ་འབདཝ་ད་ཁྱོད་ར་གིས་མིག་ཏོ་ཕོཝ་བཟུམ་ཅིག་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་ཨ་ནཱ་ལས་ཡར་དང་མར་ཕར་དང་ཚུར་ཨ་ནེ་སྦེ་གི་བལྟ་མི་དགོ་པོ། དོན་ཁྱོད་ར་ཕར་དང་ཚུར་ཡར་དང་མར་བལྟ་སྟེ་ར་བརྡབ་བརྡབཔ་ཨིན་པོ་ཏེ། ཤིང་ཡང་གུ་ལས་བརྡབ་པའི་དཔེ་དང་སོན་མེད། ཤིང་མར་མཇུག་ལས་ཕར་བརྡབ་མི་དེ་ཝའི། ཨ་ནི་ནཱ་ལས་ཕར་བརྡབ་ད་ཁྱོད་ཀྱི་ཤིང་སྦོམ་འདི་ནཱ་ལས་ཕར་འགྱེལཝ་ད་ཨ་ཕར་གློག་ཐག་འདི་གུ་རེག་པ་ཅིན་ག་དེམ་ཅིག་སྐྱེ་ས་སྐྱེ་ནི་སྨོ། ཨན་ཌར་སི་ཊེན་ཌིང་མིན་འདུག་མེན་ན་ཁྱོད། ང་བི་པི་ཧའི་འགྱོ་དོ། ཡ། ཨིན་པས་ཨིན་པས་སློབ་དཔོན། ང་མནོ་བསམ་བཏང་ར་མ་ཤེས་པས་ལགས། ང་ནཱ་ལས་ཕར་བལྟ་ར་མ་བལྟ་ཡི། ལགས་སྦེ་གསུང་མི་འདི་བདེན་ར་བདེན་མས་ལགས། བཏུབ་པས། ཏེ་ཁྱོད་རའི་ཆ་རོགས་ཚུ་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སླབ་མས་སྨ་རེ། ལགས་ལགས། ད་ནཱ་ལས་ཕར་ང་རའི་གི་ལྟོ་ལྟོ་ཚང་འཆམ་མཐུན་ངོ་ཤེསཔ་ག་ར་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཤད་སླབ་གེ་ལགས། དགོངསམ་ཁྲེལ་མ་ཆེ་ལགས། བཏུབ་བཏུབ། ཨ་ནི་འབད་མས་སྨ་རེ། ལགས་སོ། ནཱ་ཚེ་སྦེ་ད་འབད་དགོ་པ་ཏེ་ཁྱོད་ར་ར་འབད་རུང་། ལགས་སོ་ལགས་སོ་སློབ་དཔོན། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ཁྱད་ཚད་ལྡན་པའི་འགྲེམས་ཐོ་རྒྱན་ཤོག་བཀང་ཐངས་ཀྱི་སྐོར་ལས་ཞུ་གེ། ཁྱེད་རའི་འགྲེམས་ཐོ་རྒྱན་ཤོག་འདི་འབྲེལ་ཡོད་ངོས་ལེན་འགོ་དཔོན་ལས་ཁྱེད་རའི་ཁ་གསལ་ཚུ་བཀང་སྟེ་ལྷོད་འོང་། ཁ་གསལ་བྲིས་ཏེ་ཡོད་པའི་ཤོག་ཐག་འདི་ཁ་ཕྱེ་ཞིནམ་ལས་བལྟ་བ་ཅིན་འདི་ནང་དང་པ་ར་ཡིག་ཤོག་ཀ་པ་ཅིག་འོངམ་ཨིན། ཡིག་ཤོག་ཀ་པ་འདི་ནང་ཡོད་པའི་ཡིག་ཆ་མ་འཛོལ་བར་བཀང་ནིའི་དོན་ལས་ཁ་སྐད་ཅིག་དང་ངོ་སྤྲོད་གསལ་སྟོན་གྱི་འབྲི་ཤོག་ཅིག་འོངམ་ཨིན། འདི་དང་གཅིག་ཁར་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེའི་བཙག་འཐུའི་དོན་ལས་འདེམས་ངོ་ཚུའི་མིང་དང་ཚོགས་པའི་ངོ་རྟགས་ཡོད་མི་ཡིག་ཤོག་ཁ་པ་ཅིག་ཡང་འོང་། ད་འགྲེམས་ཐོ་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་ཚུ་གིས་འགྲེམས་ཐོ་རྒྱན་ཤོག་དང་རང་སོའི་ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ལག་ཁྱེར་འདི་མ་བཀང་བའི་ཧེ་མ་ཁ་སྐད་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ལྷབ་དགོ། འདི་ལྷབ་ཞིནམ་ལས་དང་པ་ར་རང་སོའི་ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་འདི་བཀང་དགོ། ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ལག་ཁྱེར་འདི་ནང་ཁྱེད་ར་གི་མིང་གསལ་དང་ངོ་སྤྲོད་ལག་ཁྱེར་ཨང་ཡང་ན་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་ངོས་འཛིན་འདྲ་པར་ཨང་དེ་ལས་འདེམས་ཁོངས་ཚུ་མ་འཛོལ་བར་བཀོད་དགོ། དེ་ལས་ཁྱེད་རའི་མིང་རྟགས་ཡང་ན་ལག་རྗེས་བཀོད་དགོཔ་དང་དེའི་ཤུལ་མ་བྱ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཚུ་མི་ཐོན་ནིའི་དོན་ལུ་ཁྱེད་རའི་རྒྱབ་མི་ཁྱད་ཚད་ལྡན་པའི་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་ཅིག་གི་མིང་རྟགས་ཡང་ན་ལག་རྗེས་དང་གཞན་མི་ཁ་གསལ་ཚུ་བཙུགས་དགོ། ད་ཡིག་ཤོག་ཁ་པ་བཀང་ནིའི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ཡིག་ཤོག་ཁ་པ་འདི་ནང་ཁྱེད་རའི་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་འདེམས་ངོ་གཉིས་ཀྱི་པར་དང་མིང་གསལ་དེ་ལས་ཚོགས་པའི་ངོ་རྟགས་ཚུ་གསལ་རི་རི་སྦེ་བཀོད་དེ་འོང་། དེ་ཚུའི་གྲས་ལས་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་ཁྱེད་རའི་བློ་འདོད་དང་འཁྲིལ་འདེམས་ངོ་གཅིག་གདམ་ཁ་གནང་ནི་གི་དོན་ལུ་ཟུར་ཁར་ཡོད་པའི་ཐིག་ཕྲེང་གུ་ཨིན་རྟགས་བཀོད་དགོ། ཨིན་རུང་འདེམས་ངོ་གཅིག་ལུ་ཨིན་རྟགས་བཀོད་ཞིནམ་ལས་འདེམས་ངོ་གཞན་མི་དགོ་ཟེར་བའི་བརྡ་མཚོན་ལུ་མེན་རྟགས་ཚུ་ག་ནི་ཡང་མ་བཀོད་པར་སྟོངམ་སྦེ་ར་བཞག་དགོ། དེ་ལས་རྒྱན་ཤོག་འདི་ལོག་བལྟབ་ཞིནམ་ལས་ཡིག་ཤོག་ཁ་པ་ནང་བཙུགས་ཏེ་ཡིག་ཤོག་ཁ་པ་འདི་ཁ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བསྡམ་དགོ། འགྲེམས་ཐོ་རྒྱན་ཤོག་བཙུགས་མི་ཚུ་གིས་ཕོ་མོ་ཟེར་བཀོད་མི་ཚུ་ཡང་དོན་ཅིག་མཛད་དེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་། ད་འགྲེམས་ཐོ་རྒྱན་ཤོག་བཙུགས་ཚར་ཞིནམ་ལས་ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ལག་ཁྱེར་དང་འདེམས་ངོའི་མིང་དང་ངོ་རྟགས་ཡོད་པའི་ཡིག་ཤོག་ཁ་པ་འདི་ལོག་སྟེ་ར་ཡིག་ཤོག་ཀ་པ་ནང་བཙུགས་དགོ། ད་ཡིག་ཤོག་ཀ་པ་འདི་ནང་ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ལག་ཁྱེར་དང་ཡིག་ཤོག་ཁ་པ་འདི་འོང་དགོ། གལ་སྲིད་འདི་གཉིས་ཆ་ར་ཡོད་པ་ཅིན་ཡིག་ཤོག་ཀ་པ་འདི་ཡང་ཁ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བསྡམ་དགོ། ཁ་བསྡམས་ཏེ་ཡོད་པའི་ཡིག་ཤོག་ཀ་པ་འདི་ལོག་སྟེ་ར་རང་སོའི་ངོས་ལེན་འགོ་དཔོན་ལུ་བཏང་ནིའི་དོན་ལུ་ཡིག་ཤོག་ཀ་པ་གུ་བྲིས་ཏེ་ཡོད་པའི་ངོས་ལེན་འགོ་དཔོན་གྱི་ཁ་བྱང་ནང་ག་དེ་མགྱོགས་མགྱོགས་བསྐྱལ་ཏེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཁྱད་ཚད་ལྡན་པའི་མི་ངོམ་ཚུ་གིས་འགྲེམས་ཐོ་རྒྱན་ཤོག་འདི་ཚུལ་དང་མཐུནམ་སྦེ་བཙུགས་ཏེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་། འགྲེམས་ཐོ་རྒྱན་ཤོག་བཙུགས་མི་ཚུ་གིས་ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ལག་ཁྱེར་བཀང་པའི་སྐབས་སུ་གཤམ་འཁོད་ཀྱི་གནད་དོན་གལ་ཆེན་ཚུ་ཐུགས་ཁར་བསྣམ་དགོ། ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ལག་ཁྱེར་ནང་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མིའི་ཁ་གསལ་གྱི་ནང་གསེས་རང་སོའི་མིང་ངོ་སྤྲོད་ལག་ཁྱེར་ཨང་དང་མིང་རྟགས་ཚུ་བཀོད་དགོ། འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མིང་འབྲི་ནིའི་དོན་ལུ་ས་སྟོང་བཞག་མི་འདི་ནང་སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་དང་འདེམས་ངོ་གི་མིང་མེན་པར་རང་སོའི་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མིང་འདི་མ་འཛོལ་བར་འབྲི་དགོ། ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་དང་དབང་ཚད་ཅན་གྱི་དཔང་པོ་གི་ཚེས་གྲངས་འབྲི་ནིའི་ས་སྟོང་བཞག་མི་འདི་ནང་རང་གི་སྐྱེ་བའི་ཟླ་ཚེས་མེན་པར་ངོ་སྤྲོད་གསལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ལག་ཁྱེར་འདི་ནམ་བཀང་ཡོདཔ་ཨིན་ན་གི་ཟླ་ཚེས་འབྲི་དགོ། དབང་ཚད་ཅན་གྱི་དཔང་པོ་འདི་ཐོ་བཀོད་གྲུབ་པའི་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་ཅིག་དགོ། ཕོ་མོ་ སྐྱེས་ལོ་18་ལས་མན་ཆད་འབད་མི་དང་ཡང་ན་ཆད་སྒོར་ཞུ་མི་མེན་མི་ཅིག་དགོ། དབང་ཚད་ཅན་གྱི་དཔང་པོའི་གསལ་བསྒྲགས་ཚུ་ཡང་ཆ་ཚང་སྦེ་བསྐང་དགོ། དབང་ཚད་ཅན་གྱི་དཔང་པོ་གིས་ཁོ་ཡང་ན་མོ་རའི་མིང་མིང་རྟགས་དང་ངོ་སྤྲོད་ལག་ཁྱེར་ཨང་ཚུ་བཀོད་དགོ། ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་རང་གིས་རང་སོའི་དབང་ཚད་ཅན་གྱི་དཔང་པོ་འབད་མི་བཏུབ། ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་དབང་ཚད་ཅན་གྱི་དཔང་པོ་གིས་ལས་གཡོགཔ་གི་ངོ་རྟགས་ཨང་མེན་པར་རང་སོའི་ངོ་སྤྲོད་ལག་ཁྱེར་གྱི་ཨང་འདི་འབྲི་དགོ། གལ་སྲིད་ལས་གཡོགཔ་གི་ངོ་རྟགས་ཨང་འདི་འབྲི་བ་ཅིན་འགྲེམས་ཐོ་རྒྱན་ཤོག་འདི་ཆ་མེད་འགྱོཝ་ཨིན། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་འབྲེལ་ཡོད་གཟུངས་སྔགས་བཙག་འཐུའི་ཡིག་ཚང་ཡང་ན་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ནང་འབྲེལ་བ་མཛད་དེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་། རྡོ་རྗེ། དེ་ཕྱིན་ཆད་ཨཔ་ལྟ་བྱིན་ད་ཝེ། ད་ལྟོ་མོ་ང་གཅིག་ཁར་སྡོད་པ་ཅིན་ངེའི་ལགཔ་གཡོག་བཀོ་ནི་མས། ཤོག་ཤོག་ཅེ་ཅེ་མ་ངུ་ཤོག་ཨ་བུ་ཤོག། ཨ་མེ་ཏོག། ཨོ་མེ་ཏོག། ཨ་མེ་ཏོག་གི་འདབ་མ་འཇའ་ཆི་ཆི་འདུག་སྨོ། ཨོ། ཨ་ལུ་སྐྱེས་ཞིནམ་ལས་ཚུར་ཁོང་ཁྲོ་ཤུགས་སྦེ་ལང་ནི་འདི་རང་བཞིན་ཅིག་ཨིནམ་ད་མི་ཚེ་གསརཔ་ཅིག་སྦེ་མཇུག་འགྱོ་བའི་དུས་ཚོད་ལུ་གནས་སྟངས་ལཱ་ཁག་ཅིག་སྦེ་ཚོརཝ་ཨིན། ཨིན་རུང་འདི་བཟུམ་གྱི་ཚོར་སྣང་བྱུང་མི་འདི་རང་རྐྱངམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་མནོ་ནི་མི་འོང་། གདོང་ལེན་འབད་མ་ཚུགས་པའི་གནས་སྟངས་རེ་ཐོན་པ་ཅིན་ཨ་ལུ་འདི་རང་གི་ཁོང་ཁྲོ་ལས་ཉེན་སྲུང་འབད་ནིའི་དོན་ལུ་རང་གི་གཉེན་གྲོགས་དང་ཕམ་སྤུན་ཆ་ཡང་ན་ཆ་རོགས་ཚུ་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་ལེན་དགོ། འདི་གིས་རང་ངལ་འཚོ་ནི་ལུ་ཕན་ཐོགས་འབྱུང་ཚུགསཔ་ཨིན། Save the Children. མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གསོ་བའི་སྐྱིད་སྡུག་སྡེ་ཕྲན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་4ལས་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་སྦེ་གསོ་བའི་སྐྱིད་སྡུག་གི་ཞབས་ཏོག་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་མས། ཞབས་ཏོག་འདི་ཡང་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་མི་ཚུ་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་གནས་སྐོར་འབྱོན་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཨིནམ་ད་གསོ་བའི་ཞབས་ཏོག་འདི་སྤྱི་ལོ་2024སྤྱི་ཟླ་2པའི་སྤྱི་ཚེས་25ཚུན་བྱིན་ནི་ཟེར་མས། དེ་འབདཝ་ལས་ཞབས་ཏོག་དགོ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་དྲུང་འཚོ་དང་གཅིག་ཁར་9199317296་3དང་སྨན་བྱིན་མི་དང་གཅིག་ཁར་9195234458དང་དེ་ལས་སྨན་གཡོགམ་དང་གཅིག་ཁར་919934469023གྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། ཝའི། ཁྱོད་ག་ཅི་འབད་ནི་གི་རྩིས་རྐྱབ་སྨོ། ད་ཁྱོད་ར་དང་ཨ་ནཱ་ཕར་ཚུར་ཡར་དང་མར་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་མི་གི་མི་ག་ར་ལུ་ཉེན་ཁ་འདུག། གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་གློག་མེ་མ་ཐོབ་འགྱོ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག། གསུམ་པ་ཟེརཝ་ད་ནགས་ཚལ་མེ་རྐྱེན་བྱུང་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་མེན་ན། ལེགས་པས། གཞུང་ཡོདཔ་ནང་ལུ་མི་རྩ་གི་ཁྱོད་བཟུམ་མའི་ཡོདཔ་འོང་། ང་ནཱ་ལུ་གློག་མེ་གི་ཀཝ་བརྡབ་མེན་མས་ཏེ་ཤིང་བརྡབ་ཨིན་ཤིང་། མ་པ་འདི་ཁྱོད་ཀྱིས་ཤིང་བརྡབ་ས་ང་གིས་མཐོང་ཅི། ཉེས་པ་མེད་པའི་ཤིང་ཅིག་བརྡབ་སྟེ། དེ་འབདཝ་ད་ཁྱོད་ར་གིས་མིག་ཏོ་ཕོཝ་བཟུམ་ཅིག་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་ཨ་ནཱ་ལས་ཡར་དང་མར་ཕར་དང་ཚུར་ཨ་ནེ་སྦེ་གིས་བལྟ་མི་དགོ་པོ། དོན་ཁྱོད་ར་ཕར་དང་ཚུར་ཡར་དང་མར་བལྟ་སྟེ་ར་བརྡབ་བརྡབ་ཨིན་མོ་ཏེ། ཤིང་ཡང་མགུ་ལས་བརྡབ་པའི་དཔེ་དང་སོན་མེད། ཤིང་མར་མཇུག་ལས་ཕར་བརྡབ་ནི་དེ་བས། ཨ་ནི་ནཱ་ལས་ཕར་བརྡབ་ད་ཁྱོད་ཀྱི་ཤིང་སྦོམ་འདི་ནཱ་ལས་ཕར་འགྱེལཝ་ད་ཨ་ཕར་གློག་ཐག་འདི་གུ་རེག་པ་ཅིན་ག་དེམ་ཅིག་སྐྱེ་ས་སྐྱེ་ནི་སྨོ། ཨན་ཌར་སི་ཊེན་ཌིང་མིན་འདུག་མེན་ན་ཁྱོད། ང་བི་པི་ཧའི་འགྱོ་དོ། ཨིན་པས་ཨིན་པས་ལེགས་པས། ང་མནོ་བསམ་བཏང་ར་མ་ཤེས་པས་ལགས། ང་ནཱ་ལས་ཕར་བལྟ་ར་མ་བལྟ་ཡི། ལགས་སྦེ་གསུང་མི་འདི་བདེན་ར་བདེན་མས་ལགས། བཏུབ་པས། ཏེ་ཁྱོད་རའི་ཆ་རོགས་ཚུ་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སླབ་མས་སྨ་རེ། ལགས་ལགས། ད་ནཱ་ལས་ཕར་ང་རའི་གི་ལྟོ་ལྟོ་ཚང་འཆམ་མཐུན་ངོ་ཤེསཔ་ག་ར་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཤད་སླབ་གེ་ལགས། དགོངསམ་ཁྲེལ་མ་ཆེ་ལགས། བཏུབ་བཏུབ། ཨ་ནི་འབད་མས་སྨ་རེ། ལགས་སོ། ནཱ་ཚེ་སྦེ་ད་འབད་དགོ་པ་ཏེ་ཁྱོད་ར་ར་འབད་རུང་། ལགས་སོ་ལགས་སོ་ལེགས་པས། བ་འདི་ནང་འདི་ནང་བྱོན། ཡ་སངས་རྒྱས་ཐོབ་པའི་ས་ཡང་ཨིན། ཁྱེད་བྱང་ཆུབ་འདོད་ན་འདི་ནང་བྱོན། ཁྱེད་བྱང་ཆུབ་འདོད་ན་འདི་ནང་བྱོན། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ཐིམ་ཕུག་འབྲུག་གི་རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་ཕྲན་འཛོམས་ཀྱི་གནས་ཚུལ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་གེ། དང་པ་ར་གནས་ཚུལ་གཙོ་དོན། འོང་འབབ་དང་ཅ་དམ་ལས་ཁུངས་ཀྱིས་ཡོངས་འབྲེལ་ནང་སྦེ་ཅ་དམ་འཛིན་སྐྱོང་གི་ལམ་ལུགས་ECMS ཟེར་མི་འདི་སྒོ་འབྱེད་འབད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན། ཐིམ་ཕུག་ཁྲོམ་སྡེ་གི་ད་ལས་ཕར་ཀ་ཇ་ཁྲོམ་གྱི་སྣུམ་འཁོར་བཞག་ས་ལུ་ཚོད་བསྲེ་བཙོང་མི་རིགས་ཐོན་པ་ཅིན་ཕྱགས་སྙིགས་སྔོན་འགོག་དང་འཛིན་སྐྱོང་གི་སྒྲིག་གཞི་2012ཅན་མ་དང་འཁྲིལ་ཉེས་བྱ་ཚུ་བཀལ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དབང་འདུས་ཕོ་བྲང་གིས་བཙག་འཐུའི་རྩོད་རྙོག་སེལ་ཐབས་ལས་སྡེ་དང་བདག་གི་དབང་འཛིན་ཡིག་ཚང་གིས་བཙག་འཐུ་དང་འབྲེལ་བའི་རྩོད་རྙོག་ལེ་ཤ་ཅིག་གུ་ལུ་གྲོས་གཞི་ཚུ་བཏོན་ཏེ་འདུག། ད་གནས་ཚུལ་ཁ་གསལ། འོང་འབབ་དང་ཅ་དམ་ལས་ཁུངས་ཀྱིས་ཡོངས་འབྲེལ་ནང་སྦེ་ཅ་དམ་འཛིན་སྐྱོང་གི་ལམ་ལུགས་ECMS ཟེར་མི་འདི་ཟླཝ་བརྒྱད་ལྷགཔ་ཅིག་གི་རིང་མོ་བཏབ་འབད་བའི་ཤུལ་ལུ་ད་རེས་སྒོ་འབྱེད་འབད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་ལམ་ལུགས་འདི་གིས་ཅ་དམ་གྱི་ལམ་ལུགས་ཚུ་འཇམ་ཏོང་ཏོ་དང་ཏེ་ཤོག་གུ་ལག་ལེན་མར་ཕབ་དེ་ལས་ཁྲལ་ལས་ཟུར་ཐབས་འབད་མི་ཚུ་བཀག་ཚུགས་པའི་རེ་བ་འདུག། ཏེ་ཡོངས་འབྲེལ་གྱི་ལམ་ལུགས་འདི་རྒྱལ་སྤྱིའི་ཚོང་ལཱ་འབད་མི་ཚུ་གིས་ལག་ལེན་འཐབ་ཚུགསཔ་ཨིན་མས། ཡོངས་འབྲེལ་ནང་སྦེ་ཅ་དམ་འཛིན་སྐྱོང་གི་ལམ་ལུགས་ECMS ཟེར་མི་འདི་མོ་བཏབ་འབད་བའི་ནམ་དུས་ལུ་ཅ་དམ་སེལ་བྱ་གི་ལཱ་འབུམ་ཕྱེད་དང་ལྔ་དེ་ཅིག་འབད་ཡོདཔ་ད་འོང་འབབ་དང་ཅ་དམ་ལས་ཁུངས་ཀྱིས་བཀོད་མི་ནང་ཟླཝ་བརྒྱད་ཀྱི་རིང་མོ་བཏབ་འབད་མི་འདི་གྲུབ་འབྲས་ཅན་ཅིག་སྦེ་ཐོན་ཡི་ཟེར་ཨིན་མས། མོ་བཏབ་ཀྱི་ལམ་ལུགས་འདི་ནང་ཅ་དམ་འགོ་དཔོན་དང་ལས་སྡེ་ཁག་ཚུ་ལུ་དགོ་པའི་ཁྱད་ཆོས་ཆ་ཚང་སྦེ་མེདཔ་ཨིན་མས། Divided the development into two phases. That ང་བཅས་ཀྱིས་ལམ་ལུགས་བཟོ་ནིའི་ལཱ་འདི་གོ་རིམ་གཉིས་སྦེ་བགོ་བཤའ་རྐྱབ་ཅི། དེ་ཡང་ཀོར་མོ་ཌིའུལསི་དང་ནོན་ཀོར་མོ་ཌིའུལསི་ཟེར་ཨིན། ཀོར་མོ་ཌིའུལསི་གི་གོ་རིམ་ནང་ནང་འདྲེན་དང་ཕྱིར་ཚོང་དེ་ལས་ཏི་རུ་སྤྲོད་ལེན་ལ་སོགས་པ་ཚུ་ཡོདཔ་ཨིན། དེ་ལས་ནོན་ཀོར་མོ་ཌིའུལསི་གི་གོ་རིམ་ནང་ཉོ་སེལ་འབད་ཚར་བའི་ཤུལ་ལུ་རྩིས་ཞིབ་ཚུ་ཡོདཔ་ཨིན། That is mainly pertaining to the customs control. ལས་ཁུངས་ཀྱིས་བཀོད་མི་ནང་ཡོངས་འབྲེལ་གྱི་ཅ་དམ་འཛིན་སྐྱོང་ལམ་ལུགས་འདི་གིས་ཅ་དམ་གྱི་བྱ་རིམ་ཚུ་10ལས་5ལུ་མར་ཕབ་འབད་དེ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ECMS, any clearing and ལམ་ལུགས་འདི་ལག་ལེན་འཐབ་དང་འབྲེལ་ཚོང་པ་ཚུ་གིས་དབང་ཆ་བྱིན་ཡོད་པའི་ལས་སྡེ་ཚུ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འདི་ཡོངས་འབྲེལ་ནང་བཙུགས་ཚུགས། ཁོང་ཆ་ཁྱབ་གསལ་བསྒྲགས་སྤྲོད་པར་ཅ་དམ་ཡིག་ཚང་དང་ས་མཚམས་ཁར་ཡོད་པའི་ལུང་ཕྱོགས་འོང་འབབ་དང་ཅ་དམ་ཡིག་ཚང་ཚུ་ནང་འོང་མི་དགོ། CEOs at the border to submit a declaration. ལམ་ལུགས་འདི་གིས་ཅ་དམ་གྱི་བྱ་རིམ་ཚུ་འཇམ་ཏོང་ཏོ་བཟོ་ཡོད་པའི་ཁར་བྱ་རིམ་དེ་ཚུ་འཛོལ་བ་མེདཔ་དང་ཕན་ནུས་ཡོདཔ་སྦེ་བཟོ་ཚུགས་པའི་རེ་བ་འདུག། ད་རུང་ལམ་ལུགས་འདི་ལས་བརྟེན་གཡོ་སྒྱུ་དང་ནག་ཚོང་གི་ཉེན་ཁ་ཚུ་ཡང་མར་ཕབ་འབད་ནི་ནང་ཕན་ཐོགས་ནི་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་བསམ་གཏན་སྒྲོལ་དཀར་གྱིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། རྒྱལ་ཞིང་བརྡ་དོན་འཕྲུལ་རིག་མཐོ་རིམ་སློབ་གྲྭ་གིས་རྒྱལ་ཡོངས་ས་ཆ་ལྷན་ཚོགས་ལུ་ཏེ་ཌི་ཇི་ཊལ་གྱི་རིག་རྩལ་ལས་རིམ་ནང་ལུ་ཏེ་དམིགས་བསལ་གྱི་སྦྱོང་བརྡར་བྱིན་ནི་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་གི་དོན་ལས་ཁ་ཙ་གཙུག་སྡེ་གཉིས་ཀྱིས་ཐིམ་ཕུག་ལུ་སྦེ་མཉམ་འབྲེལ་གན་རྒྱ་གུ་ལུ་མཚན་རྟགས་བཀོད་ཡོདཔ་ཨིན། གཙུག་སྡེ་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་མཉམ་འབྲེལ་ལས་རིམ་འདི་གིས་རྒྱལ་ཡོངས་ས་ཆ་ལྷན་ཚོགས་ལུ་འཕྲུལ་རིག་གི་ཤེས་ཡོན་སྤེལ་ནི་དང་མཐོ་རིམ་སློབ་གྲྭའི་སློབ་ཕྲུག་ཚུ་ལུ་འཕྲུལ་རིག་གི་ཉམས་མྱོང་ཡར་དྲག་བཏང་ཚུགས་པའི་རེ་བ་བསྐྱེདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་སྦྱོང་བརྡར་འདི་ཡང་རྒྱལ་པོའི་ཞིང་བརྡ་དོན་འཕྲུལ་རིག་སློབ་གྲྭའི་སློབ་ཕྲུག་དང་ལཱ་འབད་མི་ཚུ་གིས་བྱིན་ནི་ཨིན་མས། His Majesty has actually addressed in his 116th National Day Address. མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་དུས་ཅི་གི་རྒྱལ་ཡོངས་དུས་ཆེན་ནང་གསུང་བཤད་གནང་དོ་བཟུམ་སྦེ་འབྲུག་པའི་མི་སེར་ཚུ་རིག་རྩལ་ཡོདཔ་སྦེ་བཟོ་ནི་འདི་གཙོ་རིམ་ཆེ་ཤོས་གསུམ་གྱི་གྲས་ལས་གཅིག་ཨིན། ཏེ་རྒྱལ་པོའི་ཞིང་བརྡ་དོན་འཕྲུལ་རིག་སློབ་གྲྭ་གིས་རྒྱལ་ཡོངས་ས་ཆ་ལྷན་ཚོགས་ལུ་འཕྲུལ་རིག་དང་ཌི་ཇི་ཊལ་གྱི་རིག་རྩལ་དེ་ལས་ལཱ་འབད་མི་ཚུ་གི་ལྕོགས་གྲུབ་གོང་འཕེལ་གཏང་ནི་ནང་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་ནི་སྦེ་ཡོད་མི་འདི་དུས་ཚོད་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གན་རྒྱ་གུ་ལུ་མཚན་རྟགས་བཀོད་ཚུགས་ཅི། ད་རུང་མཉམ་འབྲེལ་ལས་རིམ་འདི་གིས་ང་བཅས་ཀྱི་སློབ་ཕྲུག་དང་ལཱ་འབད་མི་ཚུ་ལུ་ཕན་ཐོགས་ནི་མས། Staff and students who are the future of Bhutan. We have been increasingly leveraging technology to ང་བཅས་ཀྱིས་ད་རེས་ནངས་པའི་འཕྲུལ་རིག་ཚུ་ལུ་བརྟེན་གཞུང་དང་སྒེར་གྱི་ལས་སྡེ་ག་ར་ལུ་ས་ཆ་དང་འབྲེལ་བའི་ཁག་ཆེ་བའི་ཞབས་ཏོག་ཚུ་བྱིན་དོ། ཨིན་རུང་ང་བཅས་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་ལས་ཕར་ཧེ་མ་བ་དྲགཔ་སྦེ་ཞབས་ཏོག་ག་དེ་སྦེ་བྱིན་ནི་ཨིན་ན་དང་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ས་ཆ་དང་ས་ཆ་འཛིན་སྐྱོང་དང་འབྲེལ་བའི་སྟབས་མ་བདེཝ་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་སེལ་ནི་ཨིན་ན་གི་ཐབས་ལམ་ཚུ་སྟོན་ནི་སྦེ་ཨིན། Arising from the issue of land use and land management. ཏེ་མཉམ་འབྲེལ་ལས་རིམ་འདི་གིས་རྒྱལ་ཡོངས་ས་ཆ་ལྷན་ཚོགས་ནང་ལཱ་འབད་མི་150དེ་ཅིག་ལུ་ཁྱད་རིག་གོང་འཕེལ་གཏང་ཚུགས་པའི་རེ་བ་འདུག། དེ་དང་གཅིག་ཁར་སྦྱོང་བརྡར་ལས་རིམ་ཚུ་ཡང་ཤུལ་མའི་ཟླཝ་ཚུ་ནང་ལས་འགོ་བཙུགས་ནི་སྦེ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་བཀྲ་ཤིས་སྒྲོལ་དཀར་གྱིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ལ་དྭགས་གངས་ལེ་ཤ་ཡོད་པའི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་འབདཝ་ལས་ཏེ་དེ་ནང་མཚོ་སྦེ་གོ་ནི་དང་ས་རུད་ཆད་ནི་ཏེ་ནགས་ཚལ་མེ་རྐྱེན་དང་ས་ཡོམ་ལ་སོགས་པའི་གི་རང་བཞིན་གྱི་རྐྱེན་ངན་ཚུ་འབྱུང་སྲིད་ནི་ཨིན་མས། ཏེ་ཉེན་ཁ་འདི་ཚུ་སེམས་ཁར་བཞག་སྟེ་ནགས་ཚལ་ལྷན་ཁག་དང་རྒྱལ་གཞུང་འབྲུག་གི་འགག་སྡེ་གིས་ཆུ་ཁ་གི་ས་གནས་བཀྲ་ཤིས་དགའ་ཚལ་ལུ་འཚོལ་ཞིབ་དང་སྲོག་སྐྱབས་ཀྱི་སྦྱོང་བརྡར་ལྟེ་བ་གསརཔ་ཅིག་རྐྱབ་ཡོད་མི་འདི་ཏེ་གཟའ་ལྷག་པའི་ཚེ་སྒོ་འབྱེད་འབད་ནུག། སྦྱོང་བརྡར་ལྟེ་བ་སྒོ་འབྱེད་ཀྱི་རྟེན་འབྲེལ་ནང་ནང་སྲིད་དྲུང་ཆེན་དང་རྒྱལ་གཞུང་འབྲུག་གི་འགག་སྡེའི་ལྷན་ཐབས་གཙོ་འཛིན་གྱིས་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ནུག། ཏེ་ལྟེ་བ་གསརཔ་འདི་ནང་སྤྱི་དོན་ཁང་གཅིག་དང་སྦྱོང་བརྡར་འབད་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཉལ་ཁྱིམ། དེ་ལས་སློབ་སྟོན་གྱི་སྒྲིང་ཁྱིམ་དང་ཁྱིམ་གྱི་ནང་ན་རྩལ་རྐྱབ་ས་དང་འགོ་དཔོན་ཚུའི་བཟའ་སྤྱོད་ཁང་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་མས། རྒྱལ་གཞུང་འབྲུག་གི་འགག་སྡེ་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་རྐྱེན་ངན་ཚུ་བྱུང་བའི་སྐབས་འགོ་ཐོག་ངོས་ལེན་འབད་མི་ཚུ་ལུ་འཚོལ་ཞིབ་དང་སྲོག་སྐྱབས་ཀྱི་ལཱ་ཚུ་འབདཝ་ད་ལཱ་ཁག་བཏང་སྟེ་འདུག་ཟེར་ཨིནམ་ད་དེ་ཡང་གཙོ་བོ་ར་ཁྱད་རིག་གི་སྦྱང་བ་དང་མཁོ་ཆས་ཚུ་མེད་ནི་དེ་གིས་ཨིནམ་སྦེ་བཤད་ཅི། ཏེ་དེ་འབདཝ་ལས་ནང་སྲིད་ལྷན་ཁག་དང་རྒྱལ་གཞུང་འབྲུག་གི་འགག་སྡེ་དེ་ལས་བདེ་སྲུང་ཡིག་ཚང་གིས་འགོ་ཐོག་ངོས་ལེན་འབད་མི་ཚུ་ལུ་སྦྱོང་བརྡར་ཤོག་ཐེངས་དང་པ་འདི་སྤྱི་ལོ་2021ལུ་བྱིན་ཡོདཔ་ད་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་མོང་སྒར་གླིང་མི་ཐང་དང་སྤུ་ན་ཁ་ལེ་བི་ས་བརྩིས་ཏེ་ས་གནས་ཁག་ཚུ་ནང་སྦྱོང་བརྡར་ཤོག་ཐེངས་ལྔ་བྱིན་ཚར་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། གནམ་མེད་ས་མེད་ཡར་རྒྱས་ཡར་སོ་ཡི་ལགས་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་ལུ། ད་འདས་པའི་གི་ལོ་ངོ་ལྔ་དེ་ཅིག་གི་ནང་ལུ་ཏེ་མི་ངོམ་ད་300དེ་ཅིག་ལུ་ཏེ་ཟླ་ངོ་རིང་གཅིག་གི་རིང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་སྦྱོང་བརྡར་དེ་སྦེ་ཕུལ། དེ་མ་ཚད་ཏེ་དེ་སྒང་ལས་ར་འབད་བའི་གི་ཏེ་ཡོངས་བསྡོམས་ཀྱི་1700དེ་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་དེ་སྦེ་སྦྱོང་བརྡར་ཕུལ་བ་ཨིན་ལགས། ཏེ་དེ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་གདོང་ལེན་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་སྦྱོང་བརྡར་ལྟེ་བ་ཅིག་མེད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་སྦྱོང་བརྡར་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་ས་གོ་ག་སྡོད་ས་དེ་སྦེ་འཚོལ་འགྱོ་དགོ་ནི་དེ་གིས་སྟབས་མ་བདེཝ་སྦོམ་ཐོན་ཡི་ལགས། ད་འདི་ད་ལས་ཕར་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་སྦྱོང་བརྡར་སྤེལ་ཁང་ནང་གཞི་བཙུགས་སྦེ་ཏེ་གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་ཚུ་ག་ར་ཆ་ཚང་སྦེ་བཙུགས་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་སྦྱོང་བརྡར་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་མི་ངོམ་ག་དེམ་ཅིག་སྦྱོང་བརྡར་འབད་དགོ་དོ་འབད་རུང་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ། ལྟེ་བ་གསརཔ་སྒོ་འབྱེད་འབད་མི་དེ་ཡང་ཁྱད་རིག་ལྡན་པའི་འཚོལ་ཞིབ་དང་སྲོག་སྐྱབས་ཀྱི་སྡེ་ཚན་བཟོ་སྟེ་རྐྱེན་ངན་ག་ཅི་བཟུམ་ར་བྱུང་རུང་ངོས་ལེན་སྒྲིང་སྒྲི་སྦེ་འབད་ཚུགས་ནིའི་དོན་ལུ་ཨིན་མས། ད་རུང་ལྟེ་བ་འདི་ལས་བརྟེན་ད་ལས་ཕར་རྫོང་ཁག་དང་ཁྲོམ་སྡེ་ཆ་མཉམ་ནང་འཚོལ་ཞིབ་དང་སྲོག་སྐྱབས་ཀྱི་གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་དང་འབྲེལ་འཚོལ་ཞིབ་དང་སྲོག་སྐྱབས་ཀྱི་སྡེ་ཚན་རེ་བཙུགས་ཚུགས་པའི་རེ་བ་བསྐྱེདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ལྟེ་བ་སྒོ་འབྱེད་དང་འབྲེལ་སྦྱོང་བརྡར་ལྟེ་བ་འཛིན་སྐྱོང་གིས་མཉམ་འབྲེལ་དོན་ལུ་ནང་སྲིད་ལྷན་ཁག་དང་རྒྱལ་གཞུང་འབྲུག་གི་འགག་སྡེའི་བར་ན་གོ་བརྡའི་ཆིངས་ཡིག་གུ་མཚན་རྟགས་ཡང་བཀོད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན། སྦྱོང་བརྡར་ལྟེ་བ་རྐྱབ་ནིའི་ལཱ་ཚུ་གཞེས་ཧིང་ལས་འགོ་བཙུགས་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་གྲུབ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ལྟེ་བ་དེ་ཡང་དངུལ་ཀྲམ་ས་ཡ་186འགྲོ་སོང་བཏང་སྟེ་རྐྱབ་ཡོདཔ་ད་མ་དངུལ་དེ་ཡང་ཡུ་རོ་པི་ཡན་ཡུ་ནི་ཡན་གྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་ཆུ་ཁ་ལས་ཀུན་ལེགས་སྒྲོལམ་གྱི་སྙན་ཞུ་དེ་བདེ་སྐྱིད་ལྷ་འཛོམས་ཀྱིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། ཐིམ་ཕུག་ཁྲོམ་སྡེའི་འགོ་དཔོན་ཚུ་གིས་ཐིམ་ཕུག་ལུ་ཏེ་ཀ་ཇ་ཁྲོམ་གྱི་སྦོ་ལོགས་ཁར་ཡོད་པའི་ཚོད་བསྲེ་བཙོང་མི་ཚུ་ལས་ཚོད་བསྲེ་ཚུ་འཕྱོག་སྟེ་བཀོ་མི་གི་གློག་བརྙན་ཅིག་མི་སྡེ་བརྡ་བརྒྱུད་ཚུ་ནང་དར་ཁྱབ་འགྱོ་སྟེ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་དེ་ཡང་ཐིམ་ཕུག་ཁྲོམ་སྡེ་གིས་ཁོང་རའི་མི་སྡེ་བརྡ་བརྒྱུད་ཕེསི་བུཀ་ནང་ལུ་ཚོད་བསྲེ་འདི་ཚུ་མི་འགྱོ་སའི་ལམ་དང་ཏེ་སྣུམ་འཁོར་ཚུ་ནང་ལུ་སྦེ་ཏེ་བཙོང་མ་ཆོག་པའི་གི་སྐོར་ལས་བཙུགས་ཏེ་ཉིནམ་བཞི་གི་རྒྱབ་ལས་བྱུང་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ཁྲོམ་སྡེའི་ཁ་ཐུག་ལས་ལམ་ལུགས་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་རུང་ཚོད་བསྲེ་བཙོང་མི་ཚུ་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཁོང་ཆ་ཁྱབ་ག་ཏེ་འགྱོ་ན་ཟེར་མགུ་འཐོམས་ཏེ་ཡོདཔ་སྦེ་བཤད་ཅི། ཁྲོམ་སྡེ་འགོ་དཔོན་ཚུ་གིས་ཚོད་བསྲེ་ཚུ་བཙོང་མ་ཆོག་པའི་སླབ་སྟེ་ས་གོ་གཞན་ཁར་བསྐྱལ་བའི་ཤུལ་ཧེ་མ་ཉིནམ་གཉིས་ཀྱི་རིང་ལུ་ཀ་ཇ་ཁྲོམ་གྱི་གདོང་ཁ་ལུ་ཡོད་མི་སྣུམ་འཁོར་བཞག་སའི་ས་གོ་འདི་སྟོངམ་སྦེ་ལུས་ཏེ་འདུག། གཟའ་ལྷག་པའི་ཉིནམ་ཁམས་ཅིག་ཁར་ཐིམ་ཕུག་ཁྲོམ་སྡེའི་འགོ་དཔོན་ཚུ་གིས་ཀ་ཇ་ཁྲོམ་གྱི་སྣུམ་འཁོར་བཞག་སའི་ས་གོ་ནང་ལས་ཚོད་བསྲེ་བཙོང་མི་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་བདའ་བཏང་ནུག། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ཚོད་བསྲེ་བཙོང་མི་ཚུ་ཁོང་རའི་ཐོན་སྐྱེད་ཚུ་འབག་པའི་ས་ལུ་ཡོད་པའི་སྣུམ་འཁོར་ཊཱག་བཞག་སའི་ས་གོ་ནང་ལས་བཙོང་དགོ་པས་སླབ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། बेच्दा बेच्दै एकैचोटि अब ང་བཅས་ཆ་ཁྱབ་ཀ་ཇ་ཁྲོམ་གྱི་སྣུམ་འཁོར་བཞག་ས་ལས་བར་པའི་ས་གི་སྣུམ་འཁོར་ཊཱག་བཞག་ས་ལུ་སོང་ཟེར་སླབ་སྟེ། ཨིན་རུང་མར་ལྷོདཔ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་དོན་ལུ་ས་གོ་འདི་ཨིན་ཟེར་མིན་ནུག། ཏེ་སོ་ནམ་དང་སྒོ་ནོར་ལྷན་ཁག་གིས་རང་བཞིན་གྱིས་སོ་ནམ་ཐོན་སྐྱེད་ཚུ་བཏོན་དགོ་པས་སླབ་མས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལཱ་ཚུ་འབད་དེ་སྦེ་ཐོན་སྐྱེད་ཚུ་འབག་འོངམ་ད་ལུ་བཙོང་སའི་གི་ས་གོ་མིན་འདུག། अब यहाँ ल्याएर बेच्ने ठाउँ छैन। ཚོད་བསྲེ་བཙོང་མི་ཚུ་གིས་འབད་བ་ཅིན་ཁོང་ལུ་ཐོན་སྐྱེད་ཚུ་བཙོང་སའི་ས་གོ་བརྟན་ཏོག་ཏོ་ཅིག་མེདཔ་ལས་སྦུག་སྒམ་བློ་ཕམ་སྟེ་ཡོད་ཟེར་བཤད་ཅི། དྲོ་པ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཨ་ནི་བོ་ལེ་རོ་དག་པ་ཅིག་འོང་ཡི་ལགས། ད་བཞི་ལྔ་དེ་ཅིག་འོང་། དེ་ལས་ཏེ་ནཱ་འོང་། ཏེ་ནཱ་བཙོང་པའི་སྒང་ལས་མི་འོང་ནི་མེད། ཏེ་ཁོང་ཐལཝ་གིས་འབད་མ་ཚུགས། དེ་ལས་ཁོང་ལོག་ཡར་སོ་ཡི་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་ད་ང་འདི་ད་ལྟོ་ཨ་ཙི་མཇུག་ར་ང་ཨིན་ལགས། ད་ང་ཡང་འགྱོ་ནི་སྦེ་སྡོད་པའི་སྒང་ཨིན་ལགས། ད་ནཱ་ཐལཝ་གིས་བཀོ་སྦེ་ག་ར་མེདཔ་བཏང་ཚར་ཡི་ལགས། ནཱ་ཧིང་སངས་ས་བཞག་དགོཔ་གི་དོན་ནང་ལས་མེན་སྨོ་ལགས། འདི་ཐུགས་བདེན། འདི་ཁྲིམས་ལུགས་ཀྱི་ཉེས་ཁྲིམས་ཕོག་ཟེར་སླབ་རུང་འདི་ཐུགས་བདེན། ཉེས་ཁྲིམས་འདི་འབག་འོང་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨིན་མས་ག་ལགས། འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་མི་ནག་པའི་མི་ཚོང་བཙོང་ས་ས་གོ་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཨིན་མས་ག་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་མི་ནག་པའི་མི་ཚོང་བཙོང་ས་ས་གོ་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཁོང་གིས་བྱིན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་འདི་ལུ་མ་ཉན་པར་སྦེ་ང་བཅས་ནཱ་ཁྲོམ་ཁ་ལས་ཕར་ལམ་བདའ་སྟེ་སོང་སྡོད་པ་ཅིན་ཏེ་རུང་གཞུང་གི་བཀའ་ཨིན་མས། འདི་ང་བཅས་ཕྱག་ཞུ་འོང་ལགས། ཡང་ས་གོ་བྱིན་ནི་མེད། ཏེ་བཙོང་མ་མི་ནག་པའི་མི་ནཱ་བཙོང་མ་འོངམ་ད་ལུ་ཁྲིམས་ཕོག་ཟེར་སླབ་སྟེ་འདི་ཨ་ཙི་ཏེ་གཞུང་དབང་ཆེ་ཆེ་གི་ལཱ་ཨིན་མས་ལགས་འདི་འདི། བར་པའི་ས་ང་ན་ཧིང་ས་འགྱོ་ཡི་ལགས། ན་ཧིང་ནཱ་བཙོང་ནི་མེད་ཟེར་མར་ས་ཐོན་སོ་ལགས། མར་འགྱོ་བ་གི་མི་ནང་ང་བཅས་མི་ཕུད་རྡོག་གཉིས་ར་མས་ལགས། མར་བཙོང་སའི་ས་གོ་ཨ་ནི་ལེགས་ཤོམ་མིན་འདུག་ལགས། ཆརཔ་རྐྱབ་པ་ཅིན་ནི་དག་པ་ཨིན་མས་ལགས་མི་ནང་ལུ། ཉིམ་ཤར་བ་ཅིན་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐལ་བ་ཐོནམ་མས་ལགས། དེ་ནང་ཨལ་ཀ་ཏ་ཡང་མིན་འདུག། སི་མེནཊ་ཡང་མིན་འདུག་ལགས། མར་ལུ་ག་ནི་ཡང་མིན་འདུག་ལགས། ས་ཨ་ནི་སྦེ་ཐང་བཅད་བཞག་བཞགཔ་ཅིག་ར་མས་ལགས། ང་བཅས་མར་འགྱོ་སྟེ་ཡོད་ཅི་མར་ག་ནང་གི་སུམ་ཅུ་མར་སྒུག་སྡོད་ཡི་ལགས། མར་སྒུག་སྡོད་ཡི། ཉོ་མི་ཐོན་མིན་འདུག། མར་བཙོང་མི་ཐོན་མིན་འདུག་ལགས། ཨོ་ཨེ་ད་ལས་མར་ཏེ་རུང་ཁོང་ཨེ་ད་ལས་མར་སླབ་མི་ཅིག་རུང་ཀ་ཇ་ཀ་ཇ་ཨ་ནི་སྦེ་གནང་རུང་ཏེ་རུང་ཁོང་ཨ་ནི་སྦེ་སླབ་འོང་དོ་འོང་། ང་བཅས་འགྱོ་དགོ་པས་ཟེར་སླབ་ད་རུང་ཆ་རོགས་བྱེད་མི་འདི་ཚུ་མི་འགྱོ་ཡི། ང་བཅས་ག་ཅི་སྦེ་འགྱོ་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཏེ་རུང་ཨ་ནི་སྦེ་བློ་སླབ་སྦེ་ཏེ་དེ་ལས་ང་བཅས་ཁོང་ག་ངན་སྦེ་ཨ་ཙི་རེ་སྡོད་དོ་ལགས། ཏེ་སྡོད་རུང་ང་བཅས་གནམ་མེད་ས་མེད་མངམ་ཅིག་མེད། ཨ་ཙི་རེ་ཨ་ཙི་རེ་རྐྱངམ་ཅིག་ཡོང་སྐད་འབག་འགྱོ་རུང་ཐེབས་སྦེ་ཅ་ལ་རྐྱངམ་ཅིག་ཏེ་ཧོལ་སེལ་བཙོང་མི་ཚུ་འབད་བ་ཅིན་མངམ་ར་འབག་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་འོང་མས། མི་ཊིང་ལེན་ད་བྱོན་ཤོག་ད་ཤོག་ཟེར་གསུངམ་ད་ལུ་དེ་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ཧིང་སངས་ས་ཅིག་སྦེ་གསུང་ནི་ཡོདཔ་འདྲས་ཟེར་མནོ་བ་ཅིན་མི་ཊིང་འདི་དུས་ནམ་ར་མཇུག་སྟེ་སྦེ་ཕྱི་རུ་བློ་གི་དོན་དག་འདི་བར་པའི་ས་སོང་། ཆ་ཧོལ་སེལ་རྐྱབ་མི་ཚུ་བར་པའི་ས་སོང་། སོང་ཟེརཝ་མ་གཏོགས་ཅིག་གུ་ལུ་ནཱ་ལུ་བཙོང་ཐབས་མི་ཤེས། བར་པའི་ས་སོང་ར་མས་ལགས་བློ་འདི་འདི། ཏེ་མི་ཊིང་ལུ་འདི་ང་འབད་བ་ཅིན་ད་ནི་ལུ་འདི་ང་ཉ་ཏི་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ངོས་ལེན་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི། ཨིན་རུང་ཐིམ་ཕུག་ཁྲོམ་སྡེ་གི་དོགས་པ་སེལ་མི་ནང་ལུ་དེ་སྦེ་འབད་དགོ་མི་འདི་ཡང་གཙོ་བོ་ར་སིལ་ཚོང་རྐྱབ་མི་ག་ར་གིས་ཐོན་སྐྱེད་འདི་ཚུ་བྱ་འཁོར་སོ་ནམ་ཚོང་ཁྲོམ་གྱི་ནང་འཁོད་ལུ་བཙོང་བཅུག་ནིའི་དོན་ལས་ཨིན་ཟེར་བཤད་ཅི། ཏེ་སིལ་ཚོང་རྐྱབ་མི་ཚུ་གིས་ཐོན་སྐྱེད་འདི་ཚུ་བར་པའི་ས་གི་སྣུམ་འཁོར་ཊཱག་བཞག་སའི་ས་གོ་ནང་ལས་བུང་ཚོང་རྐྱབ་མི་ཚུ་ལས་ཉོ་དགོ་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རུང་ཁྲོམ་སྡེ་གིས་བཀོད་མི་ནང་སྣུམ་འཁོར་བཞག་སའི་ས་གོ་ནང་ཚོད་བསྲེ་བཙོང་མི་ཚུ་གིས་ཚོད་བསྲེ་ཉོ་ནི་དང་བཙོང་ནི་ཚུ་འབད་མི་དེ་གིས་སྣུམ་འཁོར་ཚུ་ཐོ་ལུསཔ་མས་ཟེར་ཨིནམ་མ་ཚད་ས་གོ་ཡང་ཁམས་ལོག་སི་སི་བཟོཝ་མས་ཟེར་བཤད་ཅི། ཏེ་ཁྲོམ་སྡེ་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ལུ་མ་ཉན་པ་ཅིན་ཕྱགས་སྙིགས་སྔོན་འགོག་དང་འཛིན་སྐྱོང་གི་སྒྲིག་གཞི་2012 ཅན་མ་དང་འཁྲིལ་ཉེས་བྱ་ཚུ་ཕོག་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། ད་ལྟོ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་ཡོད་དེ་འབད་རུང་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་དབང་འཛིན་ཚུ་གིས་ཐབས་ལམ་ཅིག་མ་སྟོན་ཚུན་ཚོད་དཀའ་ངལ་འདི་དེ་སྦེ་ར་ལུས་ནི་བཟུམ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་པར་བཏབ་མི་ནོར་བུ་དབང་འདུས་དང་གཅིག་ཁར་བསོད་ནམས་གཡུ་སྒྲོན་གྱིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། དབང་འདུས་ཕོ་བྲང་གི་བཙག་འཐུ་རྫོང་ཁག་བཙག་འཐུ་རྩོད་རྙོག་སེལ་ཐབས་ལས་སྡེ་གིས་ཏེ་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པ་ལུ་བཙག་འཐུའི་ཁྲིམས་ལས་འགལ་ཡོད་མི་ལུ་ཉེས་བྱ་བཀལ་ཡོདཔ་མ་ཚད་ཉེན་བརྡ་ཡང་འབད་ནུག། ད་རུང་བཙག་འཐུའི་རྩོད་རྙོག་སེལ་ཐབས་ལས་སྡེ་གིས་ཨ་ཐང་དང་ཕང་ཡུལ་རྒེད་འོག་ལས་མི་ངོམ་གཉིས་ལུ་བཙག་འཐུའི་ཁྲིམས་ལས་འགལ་ཡོད་མི་ལུ་ཉེས་བྱ་ཚུ་བཀལ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། གནད་དོན་དེ་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གིས་21གསར་བུ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་འདེམས་ངོ་གིས་ཉུང་ཤས་བཀོད་པའི་ཤུལ་ལུ་ཏེ་རྩོད་རྙོག་སེལ་ཐབས་ལས་སྡེ་གིས་ཞིབ་དཔྱད་འབད་དེ་གྲོས་ཆོད་ཚུ་ད་རེས་བཏོན་ཡོདཔ་ཨིན་མས། གྲོས་ཆོད་དང་འཁྲིལཝ་ད་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པ་གི་གཙོ་འཛིན་པདྨ་ཚེ་དབང་གིས་སྤྱི་ཟླ་འདི་གི་སྤྱི་ཚེས་18ཀྱི་ཚེ་ཕོབ་སྦྱིས་ཁ་ལུ་སྦེ་སྐུལ་སྒྲ་གི་ཞལ་འཛོམས་རྐྱབ་ས་ལུ་གསལ་བཤད་འབད་མི་གུ་གཞི་བཞག་སྟེ་ཚོགས་པ་འདི་ལུ་ཉེས་བྱ་དངུལ་ཀྲམ་75,000བཀལ་ཡོདཔ་སྦེ་ཨིན་མས། དེ་གུ་བཙག་འཐུའི་རྩོད་རྙོག་སེལ་ཐབས་ལས་སྡེ་གིས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པ་གི་གཙོ་འཛིན་གྱིས་མི་སེར་དམངས་གཙོའི་ཚོགས་པ་གི་གཙོ་འཛིན་ཚེ་རིང་སྟོབས་རྒྱས་ལུ་ཤོབ་རྐྱབ་མི་དང་ངན་ལྷད་འབད་བའི་ཁག་ཉེས་བཀལ་ཏེ་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་ལུ་སྐྱོན་བཏགས་ནུག་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་ཡང་བཙག་འཐུའི་བཅའ་ཁྲིམས་ཀྱི་དོན་ཚན་294པ་ལས་འགལ་དོ་ཡོདཔ་ད་དོན་ཚན་འདི་ནང་ལུ་སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་དང་འདེམས་ངོ་དེ་ལས་དེ་ཚུའི་ངོ་ཚབ་ཚུ་གིས་གྲོས་ཚོགས་དང་དུས་ཚོད་ནམ་ར་འབད་རུང་གཞན་ཕྱོགས་ཀྱི་ཚོགས་པ་ཡང་ན་མི་ངོ་རྐྱང་ལུ་བརྡ་དོན་ག་ཅི་གི་ཐོག་ལས་ཡང་དམའ་ཕབ་རྐྱབ་ནི་དང་སྐྱོན་བཏགས་ནི་ཚུ་ལས་འཛེམ་དགོཔ་ད་གཞན་ཕྱོགས་ཀྱི་ཚོགས་པ་དང་འདེམས་ངོ་གཞན་ཡང་མི་ངོ་དང་སྡེ་ཚན་ཚུ་ལུ་ཞེ་སྡང་དང་འཇིགས་སྣང་གནོད་པའི་རྐྱེན་ལུ་འགྱུར་བའི་ཚིག་རྩུབ་སླབ་ནི་དང་འདྲ་གཟུགས་དང་པར་རིས་སྟོན་ཏེ་ཕར་ལོགས་མའི་སེམས་ལུ་ཕོག་པའི་རྣམ་འགྱུར་སྟོན་ནི་ཚུ་འབད་མི་ཆོག་ཟེར་བཀོད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན། དེ་དང་གཅིག་ཁར་རྫོང་ཁག་བཙག་འཐུའི་རྩོད་རྙོག་སེལ་ཐབས་ལས་སྡེ་གིས་ཨ་འདབ་པ་སངས་ཚེ་རིང་དང་ཕྱག་རྡོར་རྣམ་རྒྱལ་གྱིས་ཕོབ་སྦྱིས་ཁ་དང་སྲས་ཕུག་རྒེད་འོག་ནང་བསྐུལ་བསྒྲགས་ཀྱི་ཞལ་འཛོམས་ཅིག་ནང་ལུ་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པ་གི་ཧོངས་ལས་བསྐུལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ལུ་བརྟེན་ཉེས་བྱ་དང་ཉེན་བརྡ་ཚུ་འབད་ནུག། ད་རུང་རྫོང་ཁག་བཙག་འཐུའི་རྩོད་རྙོག་སེལ་ཐབས་ལས་སྡེའི་གྲོས་འཆར་ནང་ལུ་ཁོང་མི་ངོམ་གཉིས་ཆ་ར་ཚོགས་པའི་འཐུས་མི་མེན་མི་ཁར་ཚོགས་པའི་བསྐུལ་བསྒྲགས་འབད་ཆོག་པའི་མི་ངོམ་ཡང་མེནམ་ལས་འབྲུག་གི་བཙག་འཐུའི་བཅའ་ཁྲིམས་ཀྱི་དོན་ཚན་534ལས་འགལ་བ་ཡོདཔ་སྦེ་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་ཁོང་མི་ངོམ་གཉིས་ཆ་ར་ལུ་ཉེས་བྱ་དངུལ་ཀྲམ་15000རེ་བཀལ་ནུག། ཨིན་རུང་ཚོགས་པ་གང་རུང་གཅིག་གིས་རྫོང་ཁག་བཙག་འཐུའི་རྩོད་རྙོག་སེལ་ཐབས་ལས་སྡེའི་གྲོས་ཆོད་འདི་ལུ་བསམ་པ་མ་རྫོགས་པ་ཅིན་ཉིནམ་ལྔ་གི་ནང་འཁོད་ལུ་བཙག་འཐུའི་རྩོད་རྙོག་སེལ་ཐབས་ལས་སྡེ་ལྟེ་བའི་ནང་མཐོ་གཏུགས་ཞུ་ཆོག་ནི་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་ཤེས་རབ་རྡོ་རྗེ་གིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། བརྡ་བརྒྱུད་དབང་འཛིན་ཡིག་ཚང་གིས་བྱང་ཐིམ་ཕུག་གི་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པའི་འདེམས་ངོ་བསོད་ནམས་དཔལ་འབྱོར་གྱིས་ཏེ་བྱང་ཐིམ་ཕུག་གི་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པའི་འདེམས་ངོ་གི་པར་ག་མནོ་སྦེ་བཟོ་སྟེ་མི་སྡེ་བརྡ་བརྒྱུད་ཝི་ཅེཊ་དང་ཝཊསི་ཨེཔ་སྡེ་ཚན་ཚུ་ནང་ལས་ཕར་བཙོང་མི་ལུ་བརྟེན་ཉེན་བརྡ་འབད་ནུག། ཏེ་ད་རུང་སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་ལུ་དམའ་ཕབ་རྐྱབ་མི་དང་སྐྱོན་བཏགས་མི་དེ་ལས་ཚོགས་པའི་ཧོངས་ལས་བསྐུལ་བསྒྲགས་ནང་ལུ་གྲལ་ཁར་གཏོགས་མི་ལུ་བརྟེན་ཏེ་མི་ངོམ་དྲུག་ལུ་ཉེན་བརྡ་དང་མི་ངོམ་གཅིག་ལུ་ཉེས་བྱ་ཡང་བཀལ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། བརྡ་བརྒྱུད་དབང་འཛིན་ཡིག་ཚང་གིས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པའི་འདེམས་ངོ་བསོད་ནམས་དཔལ་འབྱོར་དང་མི་ངོམ་ཕུརཔ་བཟངམོ་ལུ་ཉེན་བརྡ་འབད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་ཡང་བརྡ་བརྒྱུད་དབང་འཛིན་ཡིག་ཚང་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་ཁོང་གཉིས་ཀྱིས་མི་སྡེ་བརྡ་བརྒྱུད་ཝི་ཅེཊ་དང་ཝཊསི་ཨེཔ་སྡེ་ཚན་ནང་ལས་ཕར་བྱང་ཐིམ་ཕུག་གི་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པའི་འདེམས་ངོ་གི་པར་ག་མནོ་སྦེ་བཟོ་སྟེ་བཙོང་ནུག་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རུང་བརྡ་བརྒྱུད་དབང་འཛིན་ཡིག་ཚང་གིས་མི་ངོམ་ཚེ་རིང་དོན་གྲུབ་ལུ་ཉེན་བརྡ་འབད་དེ་ཡོདཔ་ད་དེ་ཡང་མི་ངོམ་དེ་གིས་བཀྲ་ཤིས་གཡང་རྩེ་བུམ་སྡེ་གླིང་འཇམ་མཁར་གྱི་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པའི་འདེམས་ངོ་ལུ་དམའ་ཕབ་རྐྱབ་མི་དང་སྐྱོན་བཏགས་མི་ལུ་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ད་རུང་མི་ངོམ་སངས་རྒྱས་བསྟན་འཛིན་དང་ལྷུན་གྲུབ་གཉིས་ཀྱིས་མི་སེར་དམངས་གཙོའི་ཚོགས་པ་ལུ་དམའ་ཕབ་རྐྱབ་མི་དང་སྐྱོན་བཏགས་མི་ལུ་བརྟེན་ཉེན་བརྡ་ཡི་གུ་བྱིན་ནུག། ཏེ་བརྡ་བརྒྱུད་དབང་འཛིན་ཡིག་ཚང་དང་འཁྲིལ་བ་ཅིན་མི་ངོམ་ཨ་འདབ་པ་སངས་ཚེ་རིང་ལུ་ཡང་ཉེན་བརྡ་འབད་དེ་ཡོདཔ་སྦེ་ཨིནམ་ད་དེ་ཡང་ཁོ་གིས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པའི་ཧོངས་ལས་བསྐུལ་བསྒྲགས་ནང་ལུ་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ཡོད་ནི་དེ་གིས་ཨིནམ་སྦེ་བཀོད་ནུག། དེ་བཟུམ་སྦེ་མི་ངོམ་ཨ་འདབ་ཕྱག་རྡོར་གྱིས་ཡང་མི་སེར་དམངས་གཙོའི་ཚོགས་པའི་ཧོངས་ལས་བསྐུལ་བསྒྲགས་ནང་ལུ་གྲལ་ཁར་གཏོགས་ཡོདཔ་ལས་ཁོ་ལུ་ཉེན་བརྡ་འབད་ཡོདཔ་སྦེ་ཨིན་མས། ད་རུང་བརྡ་བརྒྱུད་དབང་འཛིན་ཡིག་ཚང་གིས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པའི་གཙོ་འཛིན་གྱི་སྐོར་ལས་མ་བདེན་པའི་གཏམ་དར་ཁྱབ་བཏང་མི་མི་ངོམ་དཀོན་མཆོག་ཚེ་རིང་ལུ་ཉེས་བྱ་དངུལ་ཀྲམ་15000བཀལ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་བདེ་སྐྱིད་ལྷ་འཛོམས་ཀྱིས་སྙན་ཞུ་ཕུལཝ་ཨིན། བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པ་གིས་ཁ་ཙ་དར་དཀར་ན་གི་ས་གནས་དར་དཀར་དཔལ་ལ་གི་མི་སེར་ཚུ་དང་ཕྱད་པའི་སྐབས་གྲོང་གསེབ་མི་སྡེ་དང་མི་རྒན་ཤོས་དེ་ལས་ཁག་འབག་གི་ལས་གཡོགཔ་དང་ན་གཞོན་ཚུ་གི་དོན་ལས་འཆར་གཞི་དང་ལས་རིམ་ཚུ་བཤད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པའི་གི་གཙོ་འཛིན་པདྨ་ཚེ་དབང་གིས་སླབ་མིའི་ནང་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་གྲོང་གསེབ་ཀྱི་ས་གནས་ཚུ་ནང་ལུ་ཏེ་ལཱ་འཆམ་འཆམ་གྱི་དོན་ལུ་ཆོག་ཐམ་ཚུ་ལེན་མ་དགོ་པར་བཟོ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་ཚོགས་པའི་གཙོ་འཛིན་གྱིས་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཚོགས་པ་འདི་གཞུང་སྐྱོང་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་པ་ཅིན་མི་སེར་ཚུ་ཁོང་རའི་སྒེར་གྱི་ས་ཆ་ནང་ལས་ཤིང་ཚུ་བཏབ་པའི་སྐབས་ཆོག་ཐམ་ལེན་མ་དགོ་པར་བཟོ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རུང་གཙོ་འཛིན་གྱིས་བཤད་མིའི་ནང་སྒེར་གྱི་ས་ཆ་ནང་ལས་རྡོ་དང་བྱེམ་བཙོང་ནིའི་ཐད་ལུ་ཡང་ལམ་ལུགས་འདི་ཅོག་འཐདཔ་སྦེ་ལག་ལེན་འཐབ་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་གུ་གཙོ་འཛིན་གྱིས་གྲོང་གསེབ་ཀྱི་མི་སྡེ་ཚུ་གིས་ཁོང་རའི་ཁྱིམ་ཚུ་ཁྲོམ་ཁ་ལུ་བཟུམ་སྦེ་བཟོ་བཀོད་ཚུ་བཏོན་མ་དགོ་པར་རྐྱབ་ཚུགས་ཟེར་བཤད་ནུག། ད་རུང་གཙོ་འཛིན་གྱིས་སྐྱེས་ལོ་65ཡན་ཆད་འབད་མི་མི་རློབས་རྒན་ཤོས་ཚུ་དང་དབང་པོ་སྐྱོན་ཅན་གྱི་མི་ཚུ་ལུ་ཟླ་རིམ་གྱི་འཐུས་དངུལ་ཀྲམ་3000 3000 བྱིན་ནི་སྦེ་ཁས་བླངས་འབད་ནུག། གཙོ་འཛིན་གྱིས་ད་རེས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཀླད་པ་ལས་འགོ་བཙུགས་སྨན་གཡོགཔ་དང་དེད་གཡོགཔ་ཚུ་བརྩིས་ཏེ་ཁག་འབག་གི་ཐོག་ལུ་ལཱ་འབད་མི་ཚུ་གིས་གང་སྟེ་ཡོད་ཟེར་བཤད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ཁག་འབག་གི་ལས་གཡོགཔ་ཚུའི་དོན་ལུ་གཙོ་འཛིན་གྱིས་ཁོང་གི་ཚོགས་པ་འདི་གཞུང་སྐྱོང་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་པ་ཅིན་ཁག་འབག་གི་ལས་གཡོགཔ་ཆ་མཉམ་གཏན་འཇགས་ཀྱི་ལས་གཡོགཔ་སྦེ་བཟོ་ནི་ཟེར་སླབ་ནུག། ད་རུང་གཙོ་འཛིན་གྱིས་མཐོ་རིམ་ཤེས་ཚད་མཐར་འཁྱོལ་ཅིག་འབད་མི་ཚུ་ལཱ་གཡོག་ཐོབ་ཚུགས་པ་ལུ་ལཱ་ཁག་ཡོདཔ་ལས་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་མཐོ་རིམ་ཤེས་ཚད་མཐར་འཁྱོལ་མི་ཚུ་ལུ་ལོ་གཅིག་གི་རིང་དངུལ་ཕོགས་དང་སྦྲགས་ཏེ་གནས་སྐབས་ཀྱི་ལཱ་གཡོག་ཚུ་བྱིན་ནི་སྦེ་ཁས་བླངས་འབད་ཡོདཔ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་དར་དཀར་ན་ལས་དེ་བི་ཀ་པྲ་དཱན་གྱི་སྙན་ཞུ་འདི་བསོད་ནམས་གཡུ་སྒྲོན་གྱིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པའི་ཚོགས་པ་གིས་ཏེ་བསམ་རྩེ་ལུ་དཔལ་འབྱོར་ཡར་དྲག་གཏང་ནི་གི་དོན་ལས་དམིགས་བསལ་གྱི་དཔལ་འབྱོར་ལྟེ་བ་སྦེ་གོང་འཕེལ་གཏང་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། ད་རུང་ཚོགས་པ་འདི་གིས་སྨན་ཁང་རྒྱ་སྐྱེད་དང་ཏེ་ནང་འཁོད་གནམ་གྲུ་ཐང་བཟོ་ནི་དེ་ལས་ཕྱིར་ཚོང་འཐབ་ས་གི་ས་གོ་ཅིག་སྦེ་བཟོ་ནི་གི་གསལ་བསྒྲགས་འབད་ནུག། གནད་དོན་འདི་ཡང་གཟའ་ལྷགཔ་གི་ཚེ་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པའི་གཙོ་འཛིན་ཚེ་རིང་སྟོབས་རྒྱས་ཀྱིས་ཕུན་ཚོགས་དཔལ་རི་བསམ་རྩེ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ཚུ་དང་ཕྱད་པའི་སྐབས་བཤད་ཡོདཔ་ཨིན། མི་སེར་དམངས་གཙོའི་ཚོགས་པའི་གཙོ་འཛིན་ཚེ་རིང་སྟོབས་རྒྱས་ཀྱིས་ཕུན་ཚོགས་དཔལ་རི་བསམ་རྩེ་འདེམས་ཁོངས་ནང་བསྐུལ་བསྒྲགས་འབད་བའི་སྐབས་ལུ་ཁོང་གི་ཚོགས་པའི་ཧོངས་ལས་བསམ་རྩེ་འདི་དམིགས་བསལ་གྱི་དཔལ་འབྱོར་ལྟེ་བ་སྦེ་གོང་འཕེལ་གཏང་ནི་ཨིན་པའི་སྐོར་ལས་སླབ་ནུག། ད་རུང་ཚོགས་པའི་གཙོ་འཛིན་གྱིས་བསམ་རྩེ་ཁྲོམ་འདི་རྒྱ་སྦོམ་སྦེ་གོང་འཕེལ་གཏང་ནི་ནང་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་ནི་ཨིན་ཟེར་ཨིནམ་མ་ཚད་མཐུན་རྐྱེན་དང་འཆར་དངུལ་ཚུ་ཡང་གཞན་མི་རྫོང་ཁག་ནང་ལུ་ཡོད་མི་ཁྲོམ་སྡེ་ཚུ་ལུ་བཟུམ་སྦེ་ཐོབ་ཚུགསཔ་བཟོ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་བསམ་རྩེ་སྨན་ཁང་འདི་ཡང་དགེ་ལེགས་ཕུག་དང་མོང་སྒར་ལུང་ཕྱོགས་གཙོ་བསྟེན་སྨན་ཁང་བཟུམ་སྦེ་རྒྱ་སྐྱེད་འབད་ནི་གི་འཆར་གཞི་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ཏེ་བསམ་རྩེ་ལུ་ཕྱིར་ཚོང་འཐབ་སའི་ས་གོ་ཅིག་སྦེ་བཟོ་ནི་ཨིན་མི་དེ་གིས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་འཁོད་དང་ཕྱིའི་མ་རྩ་བཙུགས་མི་ཚུ་འོང་ནི་གི་སེམས་ཤུགས་བྱིན་ཚུགས་ནི་ཨིནམ་ལས་དེ་གིས་ནང་འཁོད་དང་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་ཡར་དྲག་གཏང་ནི་ནང་ལྷན་ཐབས་འབྱུང་འོང་ཟེར་བཤད་ཅི། ད་རུང་མི་སེར་དམངས་གཙོའི་ཚོགས་པ་གིས་བསམ་གྲུབ་ལྗོངས་མཁར་ཌའི་ཕཱམ་ལས་བསམ་རྩེ་སྟེང་འབྲུག་ཚུན་གྱི་ལྷོ་ཕྱོགས་ཀྱི་གཞུང་ལམ་དེ་ཡང་སེལ་ནི་སྦེ་ཁས་བླངས་འབད་ནུག། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ཚོགས་པའི་གཙོ་འཛིན་གྱིས་ཁོང་གི་ཚོགས་པ་དེ་གཞུང་སྐྱོང་མི་སྦེ་བཙག་འཐུ་གྲུབ་པ་ཅིན་ནང་འཁོད་ཀྱི་གནམ་གྲུ་ཐང་ལྔ་བཟོ་ནི་གི་འཆར་གཞི་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ཨིན་རུང་གནམ་གྲུ་ཐང་ཚུ་ས་གོ་ག་ཏེ་ར་བཟོ་ནི་ཨིན་ན་ཐག་མ་བཅད་པར་ཡོད་རུང་བསམ་རྩེ་ལུ་ནང་འཁོད་ཀྱི་གནམ་གྲུ་ཐང་ཅིག་བཟོ་ནི་གི་འོས་འབབ་འདུག་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་བསམ་རྩེ་དང་ཧཱ་གི་ལམ་དེ་ཡང་ཡར་དྲག་གཏང་ནི་དང་བསམ་རྩེ་བརྒྱུད་དེ་ཚོང་ལམ་བཙུགས་ཏེ་རྫོང་ཁག་ནང་ལྟ་བཤལ་ཡར་དྲག་གཏང་ནི་གི་འཆར་གཞི་ཡོདཔ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་བསམ་རྩེ་ལས་པ་སངས་རྡོ་རྗེ་གི་སྙན་ཞུ་དེ་བསོད་ནམས་གཡུ་སྒྲོན་གྱིས་བསྡུ་ལེན་འབདཝ་ཨིན། གནས་ཚུལ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་ཚརཝ་དང་གཅིག་ཁར་གཙོ་དོན་ཚུ་ལོག་སྟེ་ར་ཚར་ཞུ་གེ། འོང་འབབ་དང་ཅ་དམ་ལས་ཁུངས་ཀྱིས་ཡོངས་འབྲེལ་ནང་སྦེ་ཅ་དམ་འཛིན་སྐྱོང་གི་ལམ་ལུགས་ECMS ཟེར་མི་དེ་སྒོ་འབྱེད་འབད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན། ཐིམ་ཕུ་ཁྲོམ་སྡེ་གིས་ད་ལས་ཕར་ཀ་ཇ་ཁྲོམ་གྱི་སྣུམ་འཁོར་བཞག་ས་ལུ་ཚོད་བསྲེ་བཙོང་མི་རེ་ཐོན་པ་ཅིན་ཆང་ཡིག་སྔོན་འགོག་དང་འཛིན་སྐྱོང་གི་སྒྲིག་གཞི་2012ཅན་མ་དང་འཁྲིལ་ཉེས་བྱ་ཚུ་བཀལ་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། དབང་འདུས་ཕོ་བྲང་གི་བཙག་འཐུའི་རྩོད་རྙོག་སེལ་ཐབས་ལས་སྡེ་དང་བདག་གི་དབང་འཛིན་ཡིག་ཚང་གིས་ཏེ་བཙག་འཐུ་དང་འབྲེལ་བའི་རྩོད་རྙོག་ལེ་ཤ་ཅིག་གུ་གྲོས་ཆོད་ཚུ་བཏོན་ཏེ་འདུག། ད་གནམ་བཟང་ངན་གྱི་སྐོར་ལས་ཞུ་བ་ཅིན་ནངས་པ་ལས་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གནམ་བཟང་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོད་རུང་ཏེ་དུས་ཡུན་ཆུ་ཚོད་24གི་ནང་འཁོད་ནུབ་དང་བྱང་ཕྱོགས་ཀྱི་ས་གནས་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་རླུང་མ་ཤུགས་སྦེ་འཕུ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ལ་ཁ་མཐོ་ས་གི་ས་གནས་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ཁཝ་དུམ་གྲ་རེ་རྐྱབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་སྦེ་སྔོན་བརྡ་འབད་དེ་འདུག། འཕྲོ་མཐུད་དེ་ནངས་པ་དང་གནངས་ཚེ་ཉིནམ་གཉིས་ཀྱི་གཟའ་སྐར་བཟང་ངན་དེ་ཞུ་གེ། ཏེ་ནངས་པ་རང་ཟླ་11པའི་ཚེས་18ལྷག་པའི་ཧེ་མམ་གཟའ་སྤེནམ་ལུ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ངནམ་ལས་ལོ་རྟགས་དུས་ཀྱི་གསོལ་མཆོད་ཕུལ་ནི་ཚུ་རྐྱངམ་ཅིག་མ་གཏོགས་དེ་བཞིན་རབ་གནས་འབད་ནི་དང་གོ་གནས་གསར་བསྐོ་འབད་ནི་ཡིག་ཚང་རྩིས་སྤྲོད་ལེན་འབད་ནི་དང་དགའ་སྟོན་རྟེན་འབྲེལ་བརྩི་ནི་རིག་གནས་ཡིག་རྩིས་ལྷབ་ནི་དང་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་ས་གཞི་ཕྱི་ཁར་བཙོང་ནི་ཏེ་ཕུངམ་དུར་ཁྲོད་ཁར་སྐྱེལ་ནི་དང་དུར་བརྡབ་ནི་ཚུ་མི་བཏུབ་པས། མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་འདི་དུས་འཁོར་ལས་ནུབ་བྱང་དང་དབྱངས་འཆར་ལས་བྱང་ཁ་ཐུག་ཕོགཔ་ཨིན་མས། དེ་ལས་གནངས་ཚེ་རང་ཟླ་11པའི་ཚེས་18ལྷག་པའི་ཤུལ་མམ་གཟའ་ཉིམ་ལུ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་བཟངམ་ལས་ལྷ་བསང་ཁྲུས་གསོལ་འབད་ནི་དང་ཕྱྭ་འགུགས་གཡང་འགུགས་རྐྱབ་ནི་རིག་གནས་ཡིག་རྩིས་ལྷབ་ནི་དང་དུད་སྣེ་སྤོ་ནི་ཁྱིམ་གསར་པའི་ནང་ལུ་འཛུལ་ནི་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་དང་གཉེན་རྐྱབ་ནི་ལཱ་འབད་བསྟུན་གྲོས་འབད་ནི་དང་གོང་མའི་ཞབས་སར་བཅར་ནི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་འདུག། ཏེ་ཨིན་རུང་ས་གཞི་ཕྱི་ཁར་བཙོང་ནི་དང་གསོན་གཤིན་གྱི་མོ་རྩིས་བལྟ་ནི་དེ་བཟུམ་སྦེ་གཤིན་པོའི་གི་ལས་སྣ་ཚུ་ག་ནི་འབད་མི་བཏུབ་པས། མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་འདི་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཉིས་ཆ་ར་ལས་བྱང་ཤར་ཁ་ཐུག་ཕོགཔ་ཨིན་མས། ད་ད་ལྟོ་རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་ནང་ལས་གནས་ཚུལ་རྒྱས་ཤིང་རྒྱསཔ་འདི་དང་ཉིནམ་གཉིས་ཀྱི་གཟའ་སྐར་བཟང་ངན་གནམ་བཟང་ངན་འདི་དེ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་ཚརཝ་ཨིན། ལས་རིམ་འཕྲོ་མཐུད་ནང་ལུ་ལྷན་ཁག་དང་ལས་ཁུངས་སྒེར་སྡེ་ཁག་ལས་ལྷོད་པའི་མི་མང་གསལ་བསྒྲགས་དང་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཚུ་གཟིགས་ཚར་བའི་ཤུལ་ལུ་གཞན་མི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་སྦེ་ར་ཕུལ་གཟིགས་གནང་ཟེར་ཞུ་གེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལགས་སོ་ལགས། ག་ར་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་འདེམས་ངོ་ཉི་མ་ཚེ་རིང་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་དང་ཞག་འགོ་ཐོག་ས་ཐོག་ནང་ལུ་ཏེ་འབྲུག་གི་མི་སེར་ཆེ་འབྲིང་ཆུང་གསུམ་གྱིས་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་དང་ཐུགས་སྨོན་གནང་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་པར་ཊི་འདི་ཏེ་གདམ་འཐུ་གྲུབ་གནང་མི་འདི་ལུ་ཏེ་ག་ཅི་ཏེ་ཅིག་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ང་རའི་ངོ་སྤྲོད་ཞུ་བ་ཅིན་ང་རའི་མིང་འདི་ཉི་མ་ཚེ་རིང་ཟེར་སླབ་ཨིན་ལགས། ང་རའི་གཡུས་འདི་འབད་བ་ཅིན་གྱེན་འབྲུག་སྤྱི་ཁང་ཐང་ནང་ལས་ཨིན་ལགས། ད་ང་ར་གི་ཤེས་ཚད་འབད་བ་ཅིན་ད་རང་ཤེས་གནས་སྟངས་དང་ཐོན་སྐྱེད་འཛིན་སྐྱོང་ལུ་གཙུག་ལག་གོང་མའི་གི་ཤེས་ཡོན་ཡོད་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཉམས་མྱོང་འབད་བ་ཅིན་ལོ་ངོ་27གྱི་རིང་ཞི་གཡོགཔ་ཅིག་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་བ་གིས་མ་ཚད་ལོ་ངོ་4གྱི་རིང་ལུ་ཏེ་སྒེར་སྡེ་སྲིད་འཛིན་ནང་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་རིས་ང་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་དགོ་མི་གི་ཏེ་དོན་དག་འདི་ཡང་དང་པ་ང་བཅས་ར་སྲོག་འཛིན་གྱི་ཤེས་ཚད་དང་ཉམས་མྱོང་ བསམ་པ་དང་བསམ་བསྐྱེད་ལེགས་ཤོམ་ཡོད་པའི་གི་གུ་ལུ་ཏེ་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་ལྟ་བ་དང་གཞི་རྩ་དེ་ལས་འཆར་སྣང་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་ཡོད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཡི་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ཤ་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་རེས་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་ཏེ་འདེམས་ངོ་ཉི་མ་ཚེ་རིང་ང་ལུ་གྲུ་བཞི་སྒང་མི་སེར་ད་ག་ནང་གྲུ་བཞི་སྒང་གསེར་རྟ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་ཚོགས་རྒྱན་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་སྟེ་བཙག་འཐུ་གྲུབ་གནང་པ་ཅིན་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་ནང་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་དཀོན་མཆོག་དཔང་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ག་ར་ཧྲིལ་བུམ་སྦེ་ཏེ་སྒྲུབ་ཚུགས་པའི་གི་ཁས་བླངས་དམ་བཅའ་ཕུལཝ་ཨིན་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ང་བཅས་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱི་སྐུ་མདུན་ལུ་ཏེ་ཚར་གཅིག་བཅར་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ང་དང་ང་ར་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་འབྲུག་མི་ཡོངས་ལུ་དང་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཞུ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་དེ་ལས་ཕར་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི་ལགས། རྒྱབ་སྐྱོར་མཐིལ་ཕྱིན་དུ་གནང་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་ཏེ་ད་ལྟོ་ཏེ་བཙག་འཐུ་དང་པ་འདི་ཏེ་གྲུབ་སྟེ་ཡོད་ལགས། ད་དེ་ལས་ཕར་དུ་ཚུར་ར་འབད་རུང་ཏེ་ད་བཙག་འཐུ་གནང་མི་གི་རེ་བ་ཡོད་ཞུ་ནི། ད་དེ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་ད་སྤྱིར་བཏང་ཏེ་ད་ཆ་ང་བཅས་ར་ས་གོ་ནང་འགྱོ་ནི་འབད་ནམ་དུས་ལུ་ཏེ་ས་གོ་སྤྱིར་བཏང་ལུ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་དོན་ལུ་འབད་དགོཔ་འདི་ཚུ་ཞུ་ཡི་ལགས། ད་ད་རིས་འབད་བ་ཅིན་ད་མཐིལ་ཕྱིན་དུ་ང་བཅས་ར་ཐད་ཀར་དུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ད་རྡོ་ཁ་ཤར་པ་གི་འདེམས་ཁོངས་ནང་ཏེ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མ་གཞི་ཁག་ཆེ་བ་ཆེ་བ་ང་བཅས་སོ་ནམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྡོད་མི་ཅིག་འབད་དེ་འབདཝ་ད་དང་པ་ར་ང་བཅས་ར་གི་སོ་ནམ་གྱི་ཏེ་ད་ལཱ་འབད་སའི་ས་གོ་གི་ཅེན་ལིང་ཕེན་སིང་འདི་ཏེ་མཐའ་དབུས་མེད་པར་རྐྱབ་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ། དེ་དང་བསྟུན་སོ་ནམ་ལས་ང་བཅས་ཐོན་སྐྱེད་འདི་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་བཏོན་ཚརཝ་ད་བཙོང་སའི་གི་ས་གོ་འདི་ད་མར་རྒྱ་གར་རྐྱངམ་ཅིག་ལུ་མ་རེ་བ་ཞིནམ་ད་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་ཐད་ཀར་དུ་ཏེ་ས་གོ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་ད་ཨོག་ཤཱན་ཡཱརཌ་ད་འདི་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་བཟོ། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ལས་འབད་དེ་འབད་རུང་ཚོང་འབྲེལ་འདི་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་འཐབ་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ཨ་ནི་བཟོ་ནི་གི་ཏེ་ང་བཅས་རའི་ས་གོ་ནང་དེ་ནང་དེ་ལས་ང་བཅས་རྡོ་ཁ་ཤར་པ་གི་ཏེ་འདེམས་ཁོངས་ནང་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མ་གཞི་ལས་ར་འཚོ་བ་སོ་ནམ་ལས་རྐྱང་ཏེ་ཚོད་བསྲེ་གི་ཐོན་སྐྱེད་དེ་ལས་ཤིང་ཏོག་གི་ཐོན་སྐྱེད་འདི་ཚུ་སྦོམ་ཡོད་པ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨ་ནི་གི་ཏེ་བདེ་ཏོག་བཅོ་དགོ་པས་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་དེ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ད་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་འདི་ག་ཅི་འདུག་ག་ཟེར་བ་ཅིན་སོ་ནམ་འཕྲུལ་ཆས་འདི་ཚུ་ཏེ་ཡར་རྒྱས་བཏང་། སོ་ནམ་འཕྲུལ་ཆས་འདི་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ལངམ་སྦེ་སྤྲོད། ད་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་མཐིལ་ཕྱིན་དུ་མཛད་པའི་གི་ཏེ་འབད་བའི་གི་མཐའ་མ་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་འདི་མི་སེར་ལུ་ག་ཅི་ཞུ་དོ་ག་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ནཱ་ལས་ཕར་ད་ཚུར་གཞུང་སྐྱོང་མི་ནམ་དུས་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཐད་ཀར་དུ་ཡིག་ཚང་ནང་ལས་སྐྱོང་ནི་མེན་པར་ཞིནམ་ད་ཁྱེད་ར་ཆ་ཁྱབ་དང་མི་སེར་གྱི་སྐུ་མདུན་བཅར་འབྲེལ་བ་འཐབ་ཚུགསཔ་ད་ཏེ་ས་གོ་ནང་ལུ་ཁག་ཆེ་ཧིང་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལཱ་འདི་དེ་སྦེ་འབད་འོང་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་ད་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་ཁ་བ་རི་བ་གནང་ཡི། ནཱ་ལས་ཕར་ད་ཚུར་ར་འབད་དེ་འབད་རུང་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་སྟེ་ར་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ང་རའི་མིང་འདི་པྲ་ཀཱཤ་ཤར་མ་ཨིན། གཡུས་འདི་འབདན་ལྷ་མོ་རྫིང་ཁ་ཨིན་ལགས། ཏེ་དུས་ཅི་ང་ལྷ་མོ་རྫིང་ཁ་བཀྲ་ཤིས་སྡིངས་འདེམས་ཁོངས་ནང་ལས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་འདེམས་ངོ་སྦེ་ང་བུ་གི་སྐུ་མདུན་ལུ་བཅར་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཧེ་མ་ར་ང་བཅས་ར་ལྷ་མོ་རྫིང་ཁ་བཀྲ་ཤིས་སྡིངས་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ང་བཅས་ར་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ལུ་ང་བཅས་ར་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་ནང་ཚོགས་རྒྱན་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་ནི་འདི་ལུ་ང་བཅས་ཧིང་ནང་སྦེ་དཀྱིལ་ལས་ར་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་ར་ཉམས་མྱོང་གི་ཐོག་ལས་དུམ་གྲ་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་ང་ལོ་གསུམ་དེམ་ཅིག་ང་ཆུ་ཁ་རྫོང་ཁག་གི་ཕྱག་ཞུ་འགོ་དཔོན་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། དེ་གི་ཤུལ་མ་ང་ལོ་23་དེམ་ཅིག་ང་སྒེར་སྡེ་ནང་ལཱ་འབད་དེ་ཨིན་ལགས། མཇུག་ར་ང་ལོ་གཉིས་དེམ་ཅིག་སོ་ནམ་པ་གི་ལཱ་འབད་དེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་འདི་བཙག་འཐུ་གྲུབ་སྦེ་གཞུང་སྐྱོང་ཐོབ་པ་ཅིན་ད་སྒེར་སྡེ་ཨིན་རུང་འདྲ་སོ་ནམ་པ་ཨིན་རུང་འདྲ་ཞི་གཡོགཔ་ཨིན་རུང་འདྲ་ང་བཅས་ར་ཁྲིམས་དང་ལམ་ལུགས་མ་ལྡན་མི་ཁྲིམས་དང་ལམ་ལུགས་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་དཀའ་ངལ་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ག་ར་ཧ་གོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གཞུང་སྐྱོང་ཐོབ་པ་ཅིན་ང་བཅས་ཨ་ནི་མ་ལྡན་མི་ཁྲིམས་དང་ལམ་ལུགས་འདི་ཚུ་བཅོ་ཁ་རྐྱབ་སྦེ་ཞིབ་དཔྱད་འབད་སྦེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་བུ་ལུ་ལཱ་འབད་ནི་ས་གོ་དགའ་ཏོག་ཏོ་བཟོ་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ད་ད་རེས་དོ་རུང་ཚར་གཅིག་ང་བཅས་ར་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་བསོད་ནམས་ཅན་གྱི་མི་སྡེ་ཡོངས་ཀྱི་སྐུ་མདུན་ལུ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུའི་འདེམས་ངོའི་གནས་ཚད་ཐོག་ལུ་བཅར་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་མི་ལུ་སྤྱིར་འབྲུག་མི་ཡོངས་དང་དམིགས་བསལ་གྱིས་སྤ་རོ་བར་སྐོར་ཚོ་དྲུག་སྤ་སྟོད་རྒེད་འོག་དྲུག་དང་སྤ་རོ་ཁྲོམ་གྱི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ང་བཅས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་ལུ་ཐུགས་གཏད་དེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་རྒྱལ་རབས་ཅན་གྱི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུ་ཐེངས་བཞི་པའི་གི་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་དོ་འགྲན་འབད་ནི་གི་གོ་སྐབས་གནང་མི་དང་འབྲེལ་མི་ངོམ་ང་ར་ འདེམས་ངོའི་གནས་ཚད་ལུ་བཀལ་གནང་མི་འདི་ལུ་ཁ་ཙམ་ཚིག་ཙམ་མེད་པར་ཧིང་དྭངས་པའི་དཀྱིལ་ལས་ར་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་དོ། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ང་རའི་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་ང་རའི་མིང་བསོད་ནམས་བཀྲ་ཤིས། ཏེ་རྒེད་འོག་འདི་བཙན་ཏོ་རྫོང་ཁག་སྤ་རོ་ལས་དུས་ཅི་སྤྱི་ཚོགས་བཞི་པའི་གི་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་ལམ་གོང་དབང་ཆ་གི་འདེམས་ངོ་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་ད་རིས་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འདས་པའི་གི་ཏེ་ནད་ཡམས་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་དཔལ་འབྱོར་གྱི་གནས་སྟངས་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་སྐྱོ་དྲགས་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ང་བཅས་ར་དངུལ་ཁང་ནང་ལས་སྐྱིན་འགྲུལ་མ་ཐོབ། སློབ་གྲྭ་ནང་ལུ་སློབ་དཔོན་མ་ལང་པའི་དཀའ་ངལ་ཐོན་དོ། རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ནང་འདྲེན་འབད་མ་ཆོག་པའི་གི་དཀའ་ངལ་ཡོད། དེ་བཟུམ་སྦེ་སྨན་ཁང་ནང་ལུ་སྨན་གཡོགཔ་དང་དྲུང་འཚོ་མ་ལང་པའི་དཀའ་ངལ། མགྱོན་ཁྱིམ་དང་ཟ་ཁང་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་ཏེ་མགྱོནམ་མེད་པའི་གི་དཀའ་ངལ་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་བྱུང་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དུས་ཅི་སྤྱི་ཚོགས་བཞི་པའི་གི་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་ང་བཅས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་ལྟ་བ་སྔར་ལས་དྲག་པའི་འབྲུག་ཡུལ་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པའི་དམ་བཅའ་ཟེར་མི་མང་ལུ་ཁས་བླངས་ཀྱིས་མ་དོ་བར་བཀའ་གསུང་དམ་ཅན་འདི་ཚུ་དཔང་ལུ་བཙུགས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་དམ་བཅའ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་ལུ་མི་སེར་དམངས་ཀྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་གཞུང་སྐྱོང་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་པ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་དཔལ་འབྱོར་ལེགས་བཅོས་འབད་ནི་གི་དོན་ལུ་དཔལ་འབྱོར་ནང་ལུ་ལྷན་ཐབས་ཀྱི་མ་དངུལ་ཐེར་འབུམ་15་གཞི་བཙུགས་འབད་དེ་གིས་སྦེ་སྐྱིན་འགྲུལ་དངུལ་ཁང་ནང་ལས་སྐྱིན་འགྲུལ་འདི་ཚུ་སྒོ་ཕྱེ་ནི་དང་ཕྱི་ཁ་ལས་ནང་འདྲེན་འབད་ཆོགཔ་བཟོ་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་ལས་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལཱ་གཡོག་གི་གོ་སྐབས་དང་གཞུང་ལུ་ཁྲལ་གྱི་འོང་འབབ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཚོང་རྐྱབ་མི་ལུ་ཚོང་གི་གོ་སྐབས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཉུང་མཐའ་ལོ་རེ་ལུ་ལྟ་བཤལཔ་འབུམ་3་བསྐྱེད་ནི་གི་ལས་རིམ་སྒྲིག་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དོ། ང་བཅས་ར་སྤ་རོ་རྫོང་ཁག་ནང་ལུ་ལྟ་བཤལཔ་ལས་མི་སྡེ་འཚོ་སྐྱོང་འབད་མི་མང་རབས་ཅིག་ཡོད་པ་ལས་བརྟེན་ལྟ་བཤལཔ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་ནང་ལེགས་བཅོས་འབད་ནི་གི་དོན་ལུ་འདེམས་ངོ་ང་ར་འཐུས་མི་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་པ་ཅིན་འདི་ཚུ་ལེགས་བཅོས་འབད་ནི་ནང་ལུ་ག་དེ་དྲག་དྲག་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ང་བཅས་ར་གྲོང་གསེབ་གོང་འཕེལ་གྱི་དོན་ལུ་སྐྱེད་མར་ཕབ་ཀྱིས་ཏེ་ཁྱིམ་རྐྱབ་ནི་གི་སྐྱིན་འགྲུལ་བྱིན་ནི་དང་སོ་ནམ་པ་ཚུ་ལུ་སོ་ནམ་འཕྲུལ་ཆས་དང་སྒོ་ནོར་རྟ་ནོར་སེམས་ཅན་ཉོ་ནི་གི་དོན་ལུ་སྐྱེད་མ་ཕོག་པའི་སྐྱིན་འགྲུལ་བྱིན་ནི་གི་ལས་རིམ་ཡང་སྒྲིག་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་བཟུམ་སྦེ་སོ་ནམ་འཕྲུལ་ཆས་ལྟེ་བ་ལས་གོང་ཚད་མར་ཕབ་ཀྱི་ཐོག་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་འཕྲུལ་ཆས་གླ་སྤྱོད་ཁར་བྱིན་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ཕུལ་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་དང་འདྲཝ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་ཕྱི་ཁ་ལས་ཕར་དཔེ་ཆ་ལྟ་བར་འགྱོ་ནིའི་དོན་ལུ་སྐྱེད་མར་ཕབ་ཀྱི་སྐྱིན་འགྲུལ་བྱིན་ནི་གི་ལས་རིམ་ཡོད། དེ་འབདཝ་ལས་ག་ར་གིས་ཏེ་ཐུགས་བཞེད་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གནང་སྟེ་ང་བཅས་ཉམས་མྱོང་ཡོད་པའི་གི་ཚོགས་པ་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་ལུ་ཏེ་ཐུགས་གཏད་དེ་གིས་སྦེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ག་དེ་དྲག་དྲག་འབད་བའི་ཁར་ལུ་ལམ་གོང་དབང་ཆ་གི་འདེམས་ངོ་བསོད་ནམས་བཀྲ་ཤིས་ང་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། བཀའ་དྲིན་ཆེ། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ངེའི་མིང་བསྟན་པ་རྡོ་རྗེ། ང་ར་འབད་བ་ཅིན་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ལྷུན་རྩེ་རྫོང་ཁག་སྨན་སྦིས་བཙན་མཁར་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་འདེམས་ངོ་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ལུ་འགོ་ཐོག་གི་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་མཛད་གནང་མི་འདི་ལུ་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་མང་ཞབས་ཏོག་དང་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་མི་སྡེ་ནང་ལུ་དགའ་སྐྱིད་ཀྱི་ངང་ལུ་བཞག་ནིའི་དོན་ལུ་ཏེ་ཕ་མའི་དྲིན་ལན་གཟུར་ཕོད་ཀྱི་ནང་ལུ་ཏེ་གཙོ་བོ་བཏོན་ཏེ་གིས་སྦེ་ནཱ་བུ་ལུ་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་སྲིད་ཚོགས་གཉིས་ཀྱི་ནང་ལས་གདམ་འཐུ་གནངམ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ནང་ལུ་ཞི་བདེ་དང་བདེ་སྐྱིད་གཅིག་མཐུན་དང་གཅིག་སྒྲིལ་ཏེ་ང་བཅས་སེམས་དང་མནོ་བསམ་གཅིག་ཁར་བཏང་ཚུགས་མི་གི་གཞུང་ཅིག་གདམ་འཐུ་གནང་དཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་དམིགས་གཏད་དང་དམིགས་ཡུལ་ག་ཅི་ར་བསྐྱེད་དེ་འབད་རུང་ར་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འགྲུབ་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ལུ་གོ་སྐབས་གནངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཧོངས་ཏོ་ལས་ཨ་ནི་ཚུ་ལྷག་བསམ་རྣམ་དག་གི་སྒོ་ལས་ཕྱག་ཞུ་སྟེ་གིས་གོང་མའི་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་བཞེད་དང་མི་སེར་གྱི་རེ་འདོད་སྒྲུབ་སྟེ་གིས་སྦེ་ནཱ་བུ་ལུ་ཕུལ་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། འབྲུག་མི་ཡོངས་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ང་རའི་མིང་འདི་ཚེ་རིང་རྡོ་རྗེ། ང་རའི་གཡུས་འདི་སྤུ་ན་ཁ་རྫོང་ཁག་སྟོདཔ་རྒེད་འོག་ཏེ་སི་ལུ་ནང་ལས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ང་ར་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་ཏེ་སྤུ་ན་ཁ་རྫོང་ཁག་ཀ་སྦི་ས་རྟ་ལོ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་འདེམས་ངོ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏེ་ང་ར་ལོ་33་གྱི་རིང་ལུ་ཏེ་ཞི་གཡོགཔ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ལྷན་ཁག་དང་ལས་ཁུངས་མང་རབས་ཅིག་ནང་ཕྱག་ཞུ་བའི་མཐའ་མ་ལུ་ཏེ་རྫོང་བདག་སྦེ་ཐེངས་གཉིས་པདྨ་དགའ་ཚལ་དང་བསམ་རྩེ་ཏེ་གཞུང་མགྲོན་གཉེར་ཏེ་གཞུང་གི་སྐུ་ཚབ་སྦེ་ཏེ་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་གཉིས་ནང་ལུ་བང་ལ་དེཤ་དང་ཐའི་ལེནཌ་ལུ་ཏེ་མཇུག་ར་ཏེ་ནང་སྲིད་ལྷན་ཁག་དང་ཕྱི་རྒྱལ་ལྷན་ཁག་ལྷན་ཁག་གཉིས་ཀྱི་ཏེ་གཞུང་དྲུང་ཆེ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་གི་ཏེ་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་འདི་ནང་ལུ་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ལུ་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ཚོགས་པ་གཉིས་ཀྱི་གྲངས་སུ་ཚུད་མི་འདི་ལུ་ག་ཅི་དེ་ཅིག་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་ནངས་པ་གནངས་ཚེ་གི་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ཡང་ཏེ་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ལུ་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་སྟེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་གལ་སྲིད་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་པར་ཊི་འདི་གཞུང་སྐྱོང་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་པར་ཊི་གི་སྲིད་འཛིན་དྲག་ཤོས་པདྨ་ཚེ་དབང་གི་དབུ་ཁྲིད་འོག་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་འདེམས་ངོ་ལྕོགས་གྲུབ་དང་ཏེ་ཉམས་མྱོང་ཡོད་མི་མང་རབས་ཅིག་ཏེ་ང་བཅས་གཞུང་སྒྲིང་སྒྲི་སྦེ་སྐྱོང་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་འདི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་མི་དབང་ཡབ་སྲས་གཉིས་ཀྱི་ཏེ་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་བཞེད་འདི་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་འགྲུབ་ཚུགས། ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་སེར་ལུ་ཏེ་ཕྱག་དང་ཞབས་ཏོག་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཞུ་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ང་རའི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཏེ་མི་སེར་ཏེ་ལྷག་པར་དུ་ང་བཅས་ཀ་སྦི་ས་རྟ་ལོ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ ཏེ་ང་ར་གི་ཏེ་ལོ་ངོ་33 གྱི་ཏེ་ཉམས་མྱོང་འདི་གཡོག་བཀོལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཕྱག་དང་ཞབས་ཏོག་མ་ཐུབ་ཐུབ་སྦེ་ཞུ་འོང་ཟེར་ནཱ་ཁས་བླངས་དམ་བཅའ་ཕུལཝ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། གདུང་བསམ་པདྨ་དགའ་ཚལ། གདུང་སྨད་རྒེད་འོག་མཐའ་ཟུར་གྱི་གཡུས་མི་ཀུ་རི་ལས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་འདེམས་ངོ་ལེགས་ལྡན་བཟང་མོ་གིས་སྦེ་སྤྱིར་འབྲུག་མི་ཡོངས་དང་ལྷག་པར་དུ་ང་ར་གི་འདེམས་ཁོངས་མཁར་ཡུ་རོང་གི་མི་སེར་ཆ་མཉམ་གྱི་སྐུ་མདུན་ལུ་བཅར་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་ར་གི་ཤེས་ཚད་དང་ཉམས་མྱོང་གི་སྐོར་ལས་ཞུ་དགོཔ་འབད་བ་ཅིན་ང་ར་རྒྱ་གར་གྱི་མངའ་སྡེ་ཨན་དྷྲ་པྲ་དེཤ་ནཱ་གཱར་ཇུ་ན་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ནང་ལས་གཙུག་ལག་གོང་མའི་ཤེས་ཚད་སྦྱངས་ཡོདཔ་མ་ཚད་ལོ་ངོ་16 གི་རིང་ཤེས་རིག་ནང་ལུ་སློབ་དཔོན་སྦེ་མ་ཐུབ་ཐུབ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་སྟེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་ར་ཚོགས་པ་འདི་ནང་ལུ་འཛུལ་དགོ་པའི་གི་དམིགས་ཡུལ་དང་དམིགས་དོན་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཞུ་དགོཔ་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་ར་གི་གཡུས་མཐའ་ཟུར་ཅིག་སྦེ་འདི་ནང་ལུ་ནི་ལས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་བཅའ་མར་གཏོགས་མི་ག་ཡང་མ་ཐོན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་ར་བློ་སེམས་རྩེ་གཅིག་གུ་བསྐྱེད་བློ་སྤོབས་ཡིད་སྤོབས་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་ད་ན་གཞོན་མ་འོངས་པའི་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་ལུ་དཔྱེ་གཏམ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ང་ར་བཅའ་མར་གཏོགས་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་ར་གི་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་ཞུ་དགོཔ་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་གིས་ང་ལུ་མཁར་ཡུ་རོང་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་འདི་ཚུ་གིས་བློ་གཏད་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་ང་ལུ་འགན་ཁུར་དང་འགན་འཁྲི་བཀལ་དགོཔ་འབད་བ་ཅིན་ང་གིས་དང་པ་ར་ཤེས་རིག་གསོ་བ་སོ་ནམ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་གཙོ་བོ་བཏོན་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེའི་ནང་དོན་ཉིད་ལས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་མཁར་ཡུ་རོང་གི་མི་སེར་འདི་ཚུ་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་ཞེད་སྣང་ཆེཝ་ད་ལུ་ཏེ་མ་འགྱོ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ང་བཅས་ལོ་ངོ་10 གྱི་རིང་ལུ་ལྡོག་ཕྱོགས་སྦེ་ལུས་ནི་འདི་གིས་ད་དུས་ཅི་འབད་བ་ཅིན་ད་གཞུང་སྐྱོང་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཅིག་ན་བུ་ཡོངས་ཀྱིས་ང་ལུ་གནང་འོང་མནོ་སྟེ་གིས་སྦེ་རེ་བ་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་ད་ང་ར་གི་དམིགས་ཡུལ་དང་དམིགས་དོན་འདི་ཚུ་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་འདི་ཚུ་ཡང་མ་ཐུབ་ཐུབ་སྦེ་བཟོ་སྟེ་ཡོདཔ་མ་ཚད་འདི་གིས་ང་བཅས་ར་མཁར་ཡུ་རོང་གི་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་འདི་ཚུ་ལུ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་སྦོམ་སྦེ་ར་ཐོགས་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་མཁར་ཡུ་རོང་གི་མི་སེར་འདི་ཚུ་གིས་འདེམས་ངོ་ང་ལུ་བློ་གཏད་དང་ཡིད་ཆེས་སྦོམ་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་དུས་ཅི་ཚོགས་རྒྱན་མ་ཐུབ་ཐུབ་སྦེ་གནང་འོང་མནོ་བའི་གི་རེ་བ་བསྐྱེད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། འབྲུག་གི་མི་སེར་བསོད་ནམས་ཅན་ཡོངས་ལུ་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་འདེམས་ངོ་མགོན་པོ་སྲི་ཐར་གྱིས་དོ་ཞག་ཚོགས་རྒྱན་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་མི་འདི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ང་རའི་གི་མིང་འདི་འབད་བ་ཅིན་མགོན་པོ་སྲི་ཐར། བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་སྤུ་ན་ཁ་གླིང་མོ་སྟོད་ཝང་གི་འདེམས་ངོ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ། ང་ར་སྐྱེས་ས་སྦོམ་ས་འདི་སྤུ་ན་ཁ་རྫོང་གི་རྩ་བ་ཀླད་ཀེ་ཐང་གི་སློབ་གྲྭ་ནང་ལུ་ལོ་11 དཀར་གྱི་ལྟོ་ཟ་སྟེ་ར་ཕོཝ་རྒྱགས་རྒྱགསཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ད་ཤེས་ཚད་དང་ཉམས་མྱོང་འབད་བ་ཅིན་སིཌ་ནི་ཨོསི་ཊེ་ལི་ཡ་ལས་གསོ་བ་ནང་ལུ་མཁས་དབང་སྦྱངས། གསོ་བ་དང་སྒེར་སྡེ་ནང་ལུ་བསྡོམས་ཀྱིས་ང་ལོ་30 དེ་ཅིག་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་དོ། ང་ར་ལས་གསོལ་འདེབས་ག་ཅི་ཞུ་ནི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ནི་གི་དབྱིན་ཟླ་དང་པའི་གི་ཏ་རིག་9 ལུ་ང་བཅས་ཆ་ཁྱབ་ཚོགས་རྒྱན་འདི་བཙུགས་པར་འགྱོཝ་ད་ལུ་འདེམས་ངོ་འདི་ཤེས་ཚད་དང་ཉམས་མྱོང་ཡོད་པའི་ཁར་ལུ་འགན་ཁུར་དང་འགན་འཁྲི་འབག་ཚུགས་མི་ནི་ནཱ་ཏེ་གཉིས་ལས་བསམ་པ་བསམ་གྱིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་ཡོད་མི་བཙག་འཐུ་འབད་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་འདེམས་ངོ་107 འདི་16 ཡོད་པའི་ཁར་ལུ་བསམ་པ་བསམ་གྱིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་ཡོད། མི་སེར་འདི་ཚུ་གིས་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་འོང་ཟེར་མནོ་བའི་གི་རེ་བ་དང་རེ་ཆེ་སྦོམ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ལགས་སོ། འབྲུག་མི་བསོད་ནམས་ཅན་ཆེ་འབྲིང་ཆུང་གསུམ་ལྷག་པར་དུ་བསམ་གྲུབ་ལྗོངས་མཁར་རྫོང་ཁག་བདེ་བ་ཐང་སྒོམ་དར་གྱི་མི་སེར་ག་ར་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། དང་པ་ར་ང་རའི་ངོ་སྤྲོད་ཐུང་ཀུ་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་ངེ་གི་མིང་འདི་ཚེ་རིང་དཔལ་འབྱོར་ཟེར་སླབ་ཨིན། ང་རའི་གཡུས་འདི་འབད་བ་ཅིན་སྒོམ་དར་ས་དབང་གླིང་ཨིན། ངེའི་འདེམས་ཁོངས་འབད་བ་ཅིན་བདེ་བ་ཐང་སྒོམ་དར་འདེམས་ཁོངས་ལས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་སྲིད་ཚོགས་ནང་ལུ་དུས་ཅི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུ་ནང་བཅའ་མར་གཏོགསཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་ར་ལོ་ངོ་18 ལྷག་ཙམ་ཅིག་ཞི་གཡོག་ནང་ལུ་སློབ་དཔོན་སྦེ་ཕྱག་ཞུ། དེ་ལས་ཤེས་རིག་ལྷན་ཁག་ནང་སློབ་གྲྭ་འཆར་གཞི་དང་མཉམ་འབྲེལ་སྡེ་ཚན་ནང་ལུ་འཆར་གཞི་དང་ལས་རིམ་གཙོ་འཛིན་འགོ་དཔོན་འོགམ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ངེ་གི་ཉམས་མྱོང་དང་འཁྲིལ་བདེ་བ་ཐང་སྒོམ་དར་གྱི་མི་སེར་ག་ར་ལུ་ ཅི་ལྕོགས་གང་ལྕོགས་ཀྱི་ཐོག་ལས་ཕྱག་ཞུ་ནི་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། དེ་ལས་ང་རའི་ཁ་ཐོག་ལས་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་ཅིག་ཞུ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ཡང་ག་དེ་སྦེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་རའི་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་འདི་སྲིད་ཚོགས་གསརཔ་ཅིག་འབད་དེ་འབད་རུང་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་ལོ་ཏོག་ཧིང་དེ་འབད་དེ་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་བསྐྱལ་གནང་མི་དེ་ལུ་ཧིང་དྭངས་པའི་དཀྱིལ་ལས་ར་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དེ་བཟུམ་སྦེ་ད་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་ཡང་རྒྱབ་སྐྱོར་ག་དེ་དྲག་དྲག་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ལུ་གནང་འོང་མནོ་བའི་རེ་བ་དང་ལྷག་པར་དུ་བདེ་བ་ཐང་སྒོམ་དར་གྱི་འདེམས་ངོ་ང་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་ག་དེ་དྲག་དྲག་གནང་འོང་མནོ་བའི་རེ་བ་དང་སྨོན་ལམ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། འབྲུག་མི་ཡོངས་ལུ་ལྷག་པར་དུ་ང་ར་ནང་ནང་ཤུལ་མ་ཚོགས་པའི་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ང་རའི་མིང་པདྨ་དབང་ཕྱུག། ང་ནང་ནང་ཤུལ་མ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་གི་འདེམས་ངོ་ཞུ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ང་ར་གི་ཉམས་མྱོང་གི་སྐོར་ལས་དུམ་གྲ་ཅིག་ཞུ་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དང་པ་ང་ར་ཞི་གཡོག་ལྷན་ཚོགས་ནང་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། གཉིས་པ་ཤེས་རིག་ལྷན་ཁག་ནང་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། གསུམ་པ་ངན་ལྷད་བཀག་སྡོམ་ནང་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏེ་སྲིད་ཚོགས་ནང་མ་འཛུལ་བའི་གི་སྔོན་མ་ཏེ་སྒེར་སྡེ་ཀམ་པ་ནི་ཅིག་ནང་ལུ་CEO་སྦེ་MD་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་ར་ཏེ་ཤེས་ཚད་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མཐོ་རིམ་ཤེས་ཚད་འདི་ཨོསི་ཊྲེ་ལི་ཡ་ལས་སྦྱངས་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏེ་ཁས་བླངས་དག་པ་ཅིག་ཞུ་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་ར་འདེམས་ཁོངས་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་དང་པ་ཏེ་ང་བཅས་བཟོ་དབལ་དང་ཤུལ་མ་རྒེད་འོག་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཆུ་གི་དཀའ་ངལ་སྦོམ་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་ཡང་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ལས་འགུལ་སྦོམ་སྦེ་ར་བཙུགས་ཏེ་ཏེ་ནཱ་བུ་ལུ་ཕུལ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཇིབ་སམ་ལས་འགུལ་ལས་བརྟེན་མི་ཏེ་དེད་གཡོགཔ་དང་ག་རི་གི་སྦྱིན་བདག་ལེ་ཤ་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏེ་ཨ་ནི་གི་དཀའ་ངལ་ཏེ་ཊིཔ་མ་ཚང་བའི་དཀའ་ངལ་ཏེ་ག་རི་ཚད་ལས་བརྒལ་ཏེ་འབག་མ་ཆོག་པའི་གི་དཀའ་ངལ་ཏེ་ལེ་ཤ་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏེ་ང་ར་གིས་ཤེས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཇིབ་སམ་ག་རི་གི་སྦྱིན་བདག་དང་དེད་གཡོགཔ་འདི་ཚུ་ལུ་དཀའ་ངལ་སེལ་ཐབས་ཀྱི་དོན་ལས་དེ་འཕྲོ་ལས་སེལ་སྦེ་ཕུལ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏེ་གསུམ་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་རྒེད་འོག་གསུམ་ནང་ལུ་ཐོནམ་ད་ག་ལས་ཕར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་སློབ་གྲྭ་ལྟེ་བ་འདི་ལོག་སྟེ་ར་གཞི་བཙུགས་འབད་དེ་ཏེ་མི་སེར་ལུ་ཕུལ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏེ་བཞི་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་གཞུང་སྐྱོང་སྦེ་གོ་སྐབས་གནང་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་ད་རུང་ཚེ་སྲོག་ཉེན་བཅོལ་ཡང་ང་བཅས་100000་ཡར་སེང་ཕུལ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏེ་དེ་མ་ཚད་ཏེ་ང་བཅས་དོན་ཅི་ཁྲོམ་ཁ་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་དཀའ་ངལ་སྦོམ་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏེ་ས་བགོ་བཀྲམ་གྱི་དཀའ་ངལ་ཁྱིམ་རྐྱབ་མ་ཚུགས་པའི་དཀའ་ངལ་དེ་ཚུ་ཡང་སེལ་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏེ་མཇུག་ར་ནཱ་བུ་གིས་ཏེ་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་ཐུགས་ཏིག་ཏིག་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཧྲིལ་བུམ་སྦེ་གནང་ཡི། འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ང་བཅས་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་ནང་ལྷོད་ཚུགས་མི་འདི་ནཱ་བུ་གི་བཀའ་དྲིན་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཏེ་ད་རུང་ང་བཅས་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་ཏེ་མཐར་འཁྱོལ་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ནི་མས། ཏེ་གཞུང་སྐྱོང་སྦེ་ཏེ་འོང་དགོ་པ་ཅིན་ཏེ་ནཱ་བུ་གི་ཚོགས་རྒྱན་ལུ་རག་ལས་ནི་མས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ནཱ་བུ་གིས་ད་རུང་ཚོགས་རྒྱན་ཧྲིལ་བུམ་སྦེ་ང་བཅས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་ལྷག་པར་དུ་ང་ར་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་གྱིས་ཐུགས་ཏིག་ཏིག་གིས་སྦེ་ང་ལུ་གནང་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་གིས་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ནཱ་བུ་གི་དོན་ལས་ཕྱག་ཕྱིད་ཞུ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ད་འབྲུག་པའི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ཏེ་དང་ཞག་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་མི་དེ་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི་དང་ང་ར་གི་ཇོ་མོ་གཙང་ཁ་མར་ཚ་ལ་གི་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་མི་དེ་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི་ལགས། ནི་དང་འདྲཝ་སྦེ་ང་བཅས་ར་བསམ་གྲུབ་ལྗོངས་མཁར་རྫོང་ཁག་གི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ང་ལུ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་འཐུས་མི་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་ལོ་15་གི་རིང་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་གོ་སྐབས་གནང་མི་དེ་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི་ལགས། ངེ་གི་མིང་འཇིགས་མེད་དབང་ཕྱུག། ཇོ་མོ་གཙང་ཁ་མར་ཚ་ལ་གི་འདེམས་ཁོངས་ནང་ལས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་འདེམས་ངོ་སྦེ་ཏེ་བཅའ་མར་གཏོགས་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་དགོ་པའི་དོན་དག་ངོ་མ་ར་ང་བཅས་ཀྱི་སྲིད་འཛིན་གྱི་གཞན་དང་མ་འདྲ་བའི་གི་ཁྱད་ཆོས་བཟང་པོ་དང་མི་ལེགས་ཤོམ། དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་པར་ཊི་གི་ལྟ་བ་དང་གཞི་རྩ་དེ་ལས་འདེམས་ངོ་ཚུ་ག་ར་སྒྲིང་སྒྲིང་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་གིས་བཅའ་མར་གཏོགས་མི་འདི་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་ཞུ་ནི་ལགས། ཧེ་མ་ང་ར་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་འཐུས་མི་སྦེ་ཕྱག་ཞུཝ་ད་ལུ་ཏེ་གོང་འཕེལ་གྱི་ལཱ་ལུ་ང་གིས་ཐད་ཀར་དུ་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་མ་ཚུགས་ལགས། ཕན་ཐོགས་མ་ཚུགས་ལགས། ད་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུ་གི་འཐུས་མི་སྦེ་བཙག་འཐུ་གྲུབ་པ་ཅིན་འདི་ང་གིས་ག་ཅི་ར་འབད་དེ་ར་འབད་རུང་ཇོ་མོ་གཙང་ཁ་དང་མར་ཚ་ལ་གི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་གོང་འཕེལ་གྱི་ལས་སྣ་ལས་རིམ་ག་ཅི་ར་འབད་དེ་ར་འབད་རུང་རང་གི་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཕན་ཐོགས་ཚུགས་ནི་མས་མནོ་སྟེ་གིས་སྦེ་ང་གིས་བཅའ་མར་གཏོགས་མི་འདི་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཇོ་མོ་གཙང་ཁ་དང་སྨར་ཚ་ར་གི་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་ཞི་གཡོགཔ་ཟེར་ནི་མེད། གཡུས་ཁར་བཞུགས་མི་མི་སེར་ཟེར་ཞུ་ནི་མེད། ག་ར་གིས་ང་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་གང་དྲག་མཛད་དེ་གིས་སྦེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ང་རའི་མིང་འདི་རིན་ཆེན་དབང་འདུས་ལགས། རྒེད་འོག་བར་མཚམས་གཡུས་གནམ་མཁར་རྫོང་ཁག་བཀྲ་ཤིས་སྒང་ལས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ། ཏེ་ད་རིས་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱི་སྐུ་མདུན་ལུ་བཅར་དགོ་མི་གི་གནད་དོན་འདི་ཏེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ང་བཅས་ར་གི་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་ལས་འགོ་བཟུང་སྟེ་ཏེ་ང་བཅས་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་ལྟ་བ་དང་གཞི་རྩ་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་དྲག་ཤོས་པདྨ་ཚེ་དབང་གི་དབུ་ཁྲིདཔ་གི་སྤུས་ཚད་དེ་ལས་ཁོ་ར་གི་བསམ་པ་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ལས་འདེམས་ངོ་ལྕོགས་གྲུབ་ཅན་དང་ཉམས་མྱོང་ཅན་ཚུ་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བློ་གཏད་དང་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེད་དེ་ཏེ་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་ནང་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་ས་གོ་ནང་ལུ་བསྐྱལ་གནང་མི་འདི་ལུ་ང་བཅས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་ཁ་ཐུག་ལས་དང་ང་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ག་ར་ལུ་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། དང་པ་ར་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱི་ལྟ་བ་དང་གཞི་རྩ་འབད་རུང་ཁྱེད་ཀྱི་བསམ་བརྗོད་ཁྱེད་ཀྱི་རེ་འདོད་ཟེར་བཞག་དགོ་མི་འདི་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་དམངས་གཙོ་གི་ལམ་ལུགས་དམངས་གཙོ་གི་རིང་ལུགས་ནང་ལུ་སྙིང་པོ་ངོ་མ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ད་ལས་ཕར་འབད་རུང་ང་ར་གི་ཏེ་བར་མཚམས་ཤོང་བུ་གི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་གསོལ་འདེབས་ཅིག་ག་ཅི་ཞུ་ནི་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ལས་ཕར་འབད་རུང་ཏེ་ང་ར་གི་ཅི་ལྕོགས་གང་ལྕོགས་ཀྱི་ཐོག་ལས་ཏེ་ཕྱག་ཞུ། ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་འབད་རུང་ང་གིས་ཁྱེད་ཚུ་གཅིག་ཁར་ད་རུང་ར་ལོག་སྐུ་མདུན་ལུ་བཅར་སྦེ་ཏེ་ནཱ་བུ་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་ཏེ་རིལ་བུ་སྦེ་གནང་ནི་གི་རེ་བ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་འདི་དང་བསྟུན་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་དྲག་ཤོས་པདྨ་ཚེ་དབང་གིས་ཏེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལོ་ངོ་32གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ཏེ་གཞུང་དང་མི་སེར་ལུ་ཕྱག་ཞབས་ཏོག་ག་དེ་སྦེ་ཞུ་ཡི་ག། མཛད་པ་དང་མཛད་རྣམ་མཛད་བྱ་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་མི་སེར་ཀུན་གྱིས་མཁྱེན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་འདེམས་ངོ་ཚུ་ར་འབད་རུང་ཁོ་ར་གི་སྤུས་ཚད་ལེགས་ཤོམ་མེད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ཁོ་གི་དབུ་ཁྲིདཔ་གི་འོག་ལུ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས། ཏེ་ག་ར་མཉམ་རུབ་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་འདི་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་གི་བཙག་འཐུ་ནང་ལས་ཡང་ཏེ་མཐར་སྐྱེལ་བཅུག་ནི་གི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་རེ་བ་ཡོད། ཏེ་འདི་མཐར་སྐྱེལ་ཅན་ཅིག་སྦེ་འགྱོ་ནི་གི་དོན་ལས་མི་སེར་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ད་རེས་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་སྙན་གསན་ཞུ་མི་འབྲུག་མི་ཡོངས་དང་ལྷག་པར་དུ་ངང་ལམ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་རེ་རེ་བཞིན་དུ་གི་སྐུ་མདུན་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ད་རེས་ནཱ་ལུ་བཅར་དགོ་མི་གི་གནད་དོན་འདི་གཙོ་བོ་ར་ང་ར་གི་ངོ་སྤྲོད་དང་ཐད་ཀར་དུ་ངང་ལམ་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་དག་པ་ཅིག་ཞུ་ནི་གི་དོན་ལས་བཅར་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ང་ར་གི་མིང་འདི་འབད་བ་ཅིན་རིན་ཆེན་མཁའ་འགྲོ། ཏེ་ད་རེས་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པའི་གི་ཏེ་འདེམས་ངོ་ཅིག་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ང་ར་གི་ཤེས་ཚད་འདི་འབདཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཤེས་རིག་ནང་ལུ་གཙུག་ལག་མཐོ་རིམ་གོང་མའི་གི་ཤེས་ཚད་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ཉམས་མྱོང་ལས་དཔྱད་ཚུགས་པ་ཅིན་ང་ར་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་སྤ་རོ་ཤེས་རིག་མཐོ་རིམ་སློབ་གྲྭ་འདི་ནང་ལུ་ད་ལོ་ངོ་12དང་ཟླཝ་དྲུག་དེ་ཅིག་ཏེ་ལེགས་སྦྱར་བ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་རེས་མི་སེར་འདི་ཚུ་གི་སྐུ་མདུན་ལུ་བཅར་དགོ་མི་གི་གནད་དོན་འདི་ར་གཙོ་བོ་ར་ང་བཅས་ར་ངང་ལམ་གྱི་ས་ཁོངས་འདི་ཏེ་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་གཏང་དགོ་པའི་གི་དམིགས་ཡུལ་སྦོམ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་ར་སྲིད་ཚོགས་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་ག་ཅི་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་དང་པ་ར་ང་བཅས་ར་ངང་ལམ་གྱི་ས་ཁོངས་འདི་ཤར་ཕྱོགས་ལུང་ཕྱོགས་ཀྱི་ཚོང་འབྲེལ་གྱི་ལྟེ་བ་ཅིག་སྦོམ་ཅིག་སྦེ་གཞི་བཙུགས་འབད་ནི་གི་འཆར་གཞི་ཡོད་ཟེར། གཉིས་པ་ཏེ་ལྟ་བཤལ་འོང་ས་དང་ཐོན་འགྱོ་ས་གི་ས་གོ་སྦེ་བཟོ་ནི། གསུམ་པ་ངང་ལམ་སྨན་ཁང་སྦོམ་སྦེ་རྐྱབ་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཤར་དང་ནུབ་དང་ལྷོ་དང་བྱང་ཟེར་ག་ར་གི་ནང་ན་ལས་ཏེ་ག་རི་ལམ་འདི་མཐུད་འགྲུལ་འབད་དེ་ཡོད། དེ་ཚུ་ཡང་ག་རི་ལམ་རྒྱ་སྐྱེད་སྦོམ་བཏང་སྟེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་ཏེ་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་སློབ་གྲྭ་དང་སོ་ནམ་སྒོ་ནོར་ནགས་ཚལ་གྱི་ནང་ན་ལུ་ཡང་འབད་དགོཔ་བྱ་དགོཔ་ལེ་ཤ་འདུག། དེ་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་ར་གིས་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཏེ་ཁས་བླངས་ནང་ལུ་ཕུལ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་མི་སེར་གྱི་རེ་བ་ལས་ལྷག་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་མནོ་བསམ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། དཔེར་ན་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་རྒེད་འོག་གི་ལམ་འདི་ཚུ་སེལ་ནི། འཐུང་ཆུ་འདི་ཚུ་གི་དཀའ་ངལ་སེལ་ནི། དེ་ལས་གློག་མེ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་དཀའ་ངལ་སེལ་ནི། དེ་ལས་གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་དང་འབྲེལ་བའི་གི་དཀའ་ངལ་སེལ་ནི་འདི་ཚུ་ལེ་ཤ་ཡོད། ད་འདི་ཚུ་ཡང་ག་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ཁས་བླངས་ནང་ལུ་ག་བཙུགས་མི་འདི་ཏེ་ཐིག་ཤོ་རྒྱུན་ཤོ་མེད་པར་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་རེ་བ་ཡོད། ང་བཅས་ར་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པའི་གི་ལྟ་བ་ཟེར་རུང་གཞི་རྩ་ཟེར་རུང་སྔར་ལས་དྲག་པའི་འབྲུག་ཡུལ་ཟེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པའི་དམ་བཅའ་ཟེར་ཡོད། ད་ཨ་ནི་ཡིག་ཐོག་ལུ་བཀོད་ནི་དང་ཁ་ལས་སླབ་ནི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཞིནམ་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་དམ་བཅའ་སྦེ་ར་བླངས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཁས་བླངས་ཏེ་ཐད་རི་བ་རི་ར་ སྒྲུབ་ཚུགསཔ་སྦེ་ར་འབད་ནི་གི་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་རེས་སྤྱི་ཚོགས་བཞི་པ་གི་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་མི་སེར་ག་ར་གིས་རྒྱབ་སྐྱོར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་གནང་ནུག། ཏེ་གནང་མི་འདི་ལུ་ད་གཞུང་ཟེར་སླབ་ནི་མེད། སྒེར་ཟེར་སླབ་ནི་མེད། མི་སེར་ཟེར་སླབ་ནི་མེད། ག་ར་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ནཱ་བུ་འདི་ཚུ་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ས་གོ་འདི་ནང་ལྷོད་དེ་ཡོད། ནཱ་ལས་ཕར་ཡང་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ར་གནང་འོང་མནོ་བའི་གི་རེ་བ་དང་སྨོན་ལམ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར། ད་མི་སེར་དམངས་གཙོ་ཚོགས་པ་ལུ་བློ་གཏད་གནང་། ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་གྲ་སྒྲིག། ཏེ་འདེམས་ངོ་ང་ར་ཡང་ཕྱག་ཞུ་ནི་གི་སྤྲོ་བ་དང་ས་ལངས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་དང་ལྷག་པར་དུ་ལུང་མང་དང་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གཉིས་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱི་སྐུ་མདུན་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་བཅར་དོ། ང་ར་གི་མིང་ལམ་རྡོ་རྗེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། དུས་ཅི་བཙག་འཐུ་བཞི་པ་གི་སྐབས་ལུ་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་ཝམ་རོང་འདེམས་ཁོངས་ནང་ལས་འདེམས་ངོ་སྦེ་ཐོན་པའི་གི་ནམ་དུས་འདི་ལུ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་དང་ལྷག་པར་དུ་ཝམ་རོང་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་གནང་བ་ལས་བརྟེན་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་ལས་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་གི་ས་གོ་ནང་ལུ་བསྐོས་གནང་མི་འདི་ལུ་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་དང་འདེམས་ངོ་ང་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཧིང་དྭངས་པའི་དཀྱིལ་ལས་ར་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ང་བཅས་ཝམ་རོང་གི་འདེམས་ཁོངས་ལུང་མང་དང་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གཉིས་འདི་ག་ར་གིས་མཁྱེན་ས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་བཀྲ་ཤིས་སྒང་གི་གཞུང་ལམ་གྱི་རྩ་བ་ར་ཆགས་ཏེ་ཡོད་དེ་འབད་རུང་ཏེ་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་ལས་བལྟ་སྟེ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ཙི་ཅིག་རྒྱབ་ཁར་ལུས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་དེ་སྦེ་ཨིནམ་ལས་བརྟེན་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ལུང་མང་དང་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་གཉིས་ཏེ་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་བཏང་སྟེ་གིས་ཏེ་རྒེད་འོག་གཞན་མི་དང་འདྲན་འདྲ་རྒེད་འོག་གཞན་མི་གི་ས་གོ་ནང་ལུ་བསྐོ་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ཁ་གླིང་གི་ཁྲོམ་འབད་བ་ཅིན་དང་ཕུ་ལས་ར་ཏེ་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིནམ་ག་ར་གིས་ཤེས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་ཏེ་ཁྲོམ་འདི་གོང་འཕེལ་བཏང་ནི་གི་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གིས་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཝམ་རོང་གི་ཁྲོམ་དང་མཐའ་འཁོར་དུ་ཡོད་པའི་གི་ས་ཁོངས་ནང་ལས་ཕར་ཆུའི་དཀའ་ངལ་ཏེ་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་སེལ་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་རི་སེར་བུ་གི་སྨན་ཁང་ཨིན་མས། རི་སེར་བུ་གི་སྨན་ཁང་ཡང་ཏེ་གཞུང་ལམ་གྱི་རྩ་བ་ར་ཆགས་ཏེ་ཡོད། ལྷག་པར་དུ་རྒེད་འོག་བཞི་གི་མི་སེར་གྱི་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་ས་ཅིག་ཨིནམ་ལས་བརྟེན་ད་འདི་ནང་ལུ་ཞབས་ཏོག་ལེགས་བཅོས་འབད་དེ་གིས་ཞབས་ཏོག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཕུལ་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ང་བཅས་ར་སོ་ནམ་གྱི་ཞིང་ལམ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ལྟོ་ཡོད་མི་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་འབྱར་གྱིན་མེད་པར་ཏེ་རླུང་འཁོར་འདི་ཚུ་འགྱོ་ཚུགསཔ་སྦེ་བཟོ་སྟེ་གིས་སྤྱི་འོག་རེ་རེ་ནང་ལུ་ལམ་རེ་རེ་ཏེ་རྩི་ནག་བཏང་སྟེ་གིས་དེ་ལས་རྒེད་འོག་གི་ལམ་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ལེགས་བཅོས་འབད་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་སྣུམ་འཁོར་སོ་ནམ་ཞིང་ལམ་གསརཔ་བཏོན་དགོ་ས་ཏེ་ག་ར་ཏེ་བཏོན་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་མཇུག་ར་ཏེ་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་གི་ཏེ་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ད་རེས་སྤྱིར་བཏང་བཙག་འཐུ་ནང་ཡང་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་དང་ཏེ་ཝམ་རོང་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་འོང་མནོ་བའི་གི་རེ་བ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ། འབྲུག་མི་ག་ར་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ཏེ་ང་རའི་མིང་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཨོ་རྒྱན་ཟེར་སླབ་ཨིན། ཏེ་ང་ར་སྐྱེས་ས་སྦོམ་ས་གཡུས་འདི་དབུ་མ་ཁ་ཐུག་ཏེ་དབང་འདུས་རྫོང་ཁག་ནང་ལས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ང་ར་འདས་པའི་གི་ལོ་ཕྱེད་དང་བརྒྱད་དེ་ཅིག་ཏེ་དབང་འདུས་རྫོང་ཁག་གི་སྒོ་ནོར་གཙོ་འཛིན་འགོ་དཔོན་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་སྦེ་ཏེ་ད་ལྟོ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་གི་ཨ་རྟག་འཐུས་ཚོགས་ཀྱི་ཏེ་འདེམས་ངོ་སྦེ་ཏེ་ཐོན་ཏེ་གི་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འབྲུག་མི་ཡོངས་དང་ཏེ་ལྷག་པར་དུ་ང་ར་ཨ་རྟག་འཐུས་ཚོགས་ཀྱི་འདེམས་ཁོངས་ནང་ཡོད་པའི་གི་ཏེ་ད་དམ་ཚིག་ཅན་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་པ་ག་ར་ལུ་ཏེ་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་ཅིག་བསམ་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ནཱ་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་བཀའ་དྲིན་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་ཏེ་ད་འགོ་ཐོག་བཙག་འཐུ་ནང་ལས་བཏོན་ཏེ་གི་ཏེ་ཡར་མཐའ་དཔྱད་ཀྱི་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་བསྐོ་གནང་མི་འདི་ལུ་ཧིང་དྭངས་པའི་དཀྱིལ་ལས་ར་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་དང་ཏེ་འདེམས་ངོ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ནཱ་ལས་ཕར་ཡང་ཏེ་ད་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཆེ་ཤོས་འདི་ར་ཏེ་ད་ནཱ་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་ཏེ་ད་སྦོམ་སྦེ་ར་མཛད་དགོཔ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་ད་ང་བཅས་ར་གི་ད་སྤྱིར་བཏང་གི་བཙག་འཐུ་འདི་ཏེ་རྡོ་སྦིས་གཙོ་བོ་ར་འབག་ཞིནམ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཨ་རྟག་འཐུས་ཚོགས་ཀྱི་འདེམས་ཁོངས་ནང་ཡོད་པའི་གི་ཏེ་ད་དམ་ཚིག་ཅན་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་པ་ཡོངས་ག་ར་གིས་ཏེ་ང་ལུ་ད་ཏེ་ང་ར་འདེམས་ངོ་ང་ར་དང་ཏེ་ང་ར་གི་ཏེ་སྲིད་ཚོགས་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་ལུ་ག་དེ་དྲག་དྲག་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་མཛད་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ར་བྷུ་ཊཱན་རྟེན་འབྲེལ་པར་ཊི་འདི་ཏེ་མཉམ་ཞུགས་ཀྱི་ཏེ་སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་དེ་གི་ནང་དོན་ནི་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་དགའ་སྐྱིད་དང་ཞི་བདེ་ལུ་ཏེ་གཙོ་བོ་བཏོན་མི་གི་ཏེ་སྲིད་ཚོགས་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ང་བཅས་ལུ་རྒྱུ་སྟོབས་དང་ཏེ་མ་དངུལ་དེ་ལས་ཏེ་ད་ཁ་ཤས་འདི་ཚུ་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ལུ་ཏེ་ད་ལྕོགས་གྲུབ་ཡོད་མེདཔ་ཟེར་རུང་ ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མི་མང་གི་ཞབས་ཏོག་འདི་ཏེ་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཞུ་ནི་ལུ་གཙོ་བོ་བཏོན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་དེ་ལུ་ལྕོགས་གྲུབ་འདི་ང་བཅས་ནང་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་ད་ལྟ་བ་དང་གཞི་རྩ་ལུ་ཏེ་ནཱ་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་གཟིགས་ཏེ་དེ་གི་ནང་དོན་ལས་འདེམས་ངོ་ང་ར་གིས་ཏེ་ཁ་དང་གདོང་བལྟ་སྟེ་གིས་ནཱ་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་ག་དེ་དྲག་དྲག་མཛད་གནང་ཟེར་ཏེ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་གསོལ་འདེབས་ཞུ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། རྒྱལ་ཁམས་སྲ་བརྟན་ལས་འཛིན་རྩེ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ཀོར་པོ་རེཊ་སི་ཊེ་ཊི་ཇིསཊ་གཅིག་དང་ཉེན་སྲུང་འགོ་དཔོན་གཅིག་ཚོང་སྡེ་དྲུང་ཆེན་གཅིག་རྒྱུ་དངོས་འཛིན་སྐྱོང་པ་དང་ཡང་ཅིན་བདག་སྐྱོང་འགོ་དཔོན་འོགམ་གཅིག་ས་བརྐོ་འཕྲུལ་ཆས་ལག་ལེན་པ་གསུམ་དེ་ལས་སྐྲུན་འཕྲུལ་ལག་ལེན་པ་གཉིས་ཀྱི་ས་སྟོང་ཡོད་ཟེར་མས། སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་འབྲུག་མི་ཁྱད་ཚད་ལྡན་མི་ཚུ་གིས་རང་སོའི་ཞུ་ཡིག་ཚུ་ཁག་ཆེ་བའི་ཡིག་ཆ་ཚུ་དང་སྦྲགས་ཏེ་བསམ་རྩེ་ལུ་ལས་འཛིན་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་མི་སྟོབས་སྡེ་ཚན་ནང་ལུ་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་10གྱི་ནང་འཁོད་བཙུགས་གནང་ཟེར་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.smcl.bt ནང་ལུ་གཟིགས་ནི་དང་ཡང་ཅིན་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་ཀླད་ཀོར་5365886ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། ཕོ་ཆུ་མུ་ཆུ་ཊུར་སི་ཨེན་ཊེ་རེཀ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་21ལས་ཉིན་གྲངས་18ཀྱི་རིང་ལུ་རྡོ་རྗེ་གདན་དང་མཚོ་པདྨ་ཝཱ་ར་ཎ་སི་དེ་ལས་གཞན་གནས་རྩ་ཆེན་ཚུ་ནང་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་མས། གནས་སྐོར་འདི་གི་ནང་གསེས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་སྐྱེལ་འདྲེན་དེ་ལས་འགྲོ་འགྲུལ་ཉེན་ཆེན་ཚུ་ཡང་ཡོད་ཟེར་ཨིནམ་ད་མཇལ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་གཤམ་འཁོད་ཀྱི་ཨང་གྲངས་ཚུ་ནང་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། འབྲུག་གློག་མེ་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་30དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9ལས་ཉིནམ་ཆུ་ཚོད་3དང་སྐར་མ་30ཚུན་དོན་བྲག་སྨན་ཁང་གི་ལྟག་ལུ་ཡོད་པའི་ཁམས་སྣ་ལུམ་གྱི་འཕྲུལ་ཨམ་ནང་ལུ་རྒྱུན་སྐྱོང་གི་ལཱ་འབད་ནི་ཨིནམ་ལས་དེའི་སྐབས་དོན་བྲག་སྨན་ཁང་དོན་བྲག་ཧེཌ་ཀོར་ཊར་དེ་ལས་ཆུ་བོ་སྒང་གི་ས་གོ་ཚུ་ནང་ལུ་གློག་མེ་ཞབས་ཏོག་མི་འོང་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་125ཀྱི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་གོང་འཕེལ་དངུལ་ཁང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ཧེ་མ་ལས་གསལ་བསྒྲགས་འབདཝ་བཞིན་དུ་སྤྱི་ལོ་2023སྤྱི་ཟླ་10པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་འབྲུག་གོང་འཕེལ་དངུལ་ཁང་དང་རྒྱལ་ཡོངས་སི་ཨེསི་ཨའི་གོང་འཕེལ་དངུལ་ཁང་གཉིས་གཅིག་ཁར་བསྡོམས་ཡོདཔ་ལས་རྒྱལ་ཡོངས་སི་ཨེསི་ཨའི་གོང་འཕེལ་དངུལ་ཁང་ནང་ལུ་སྐྱིན་འགྲུལ་ཡོད་མི་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་སྐྱིན་འགྲུལ་ཚུ་བཏབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ལོ་མཇུག་བསྡུ་རནམ་ལས་རྒྱལ་ཡོངས་སི་ཨེསི་ཨའི་གོང་འཕེལ་དངུལ་ཁང་གི་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་སྤྱི་ཟླ་12པའི་སྤྱི་ཚེས་29གི་ནང་འཁོད་སྐྱིན་འགྲུལ་བཏབ་སྟེ་དུས་མཐུན་བཟོ་གནང་ཟེར་ཨིནམ་ད་ག་དེ་ཅིག་སྦེ་གསལ་བསྒྲགས་འདི་ལུ་མ་གནས་པ་ཅིན་ལམ་ལུགས་ལྟར་དུ་དང་ལེན་འབད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། སྐྱིན་འགྲུལ་བཏབ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཉེ་འདབས་ཀྱི་འབྲུག་གོང་འཕེལ་དངུལ་ཁང་གི་ཡིག་ཚང་ནང་ལུ་བྱོན་ནི་དང་ཡང་ན་ཨི་པེ་ཨེམ་བོབ་དེ་ལས་ཨེམ་པེ་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་ཨིན་ཝར་ཊར་དང་ཌི་སི་ཕེན་ཚུ་བཀྲམ་སྤེལ་འབད་ནི་གི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་16དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་10དང་སྐར་མ་30གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་དགོཔ་ད་ཡིག་ཆ་ཚུ་དེ་ཚེ་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་11ལུ་ཁ་ཕྱེ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་མཁོ་སྒྲུབ་སྡེ་ཚན་དང་གཅིག་ཁར་ཀླད་ཀོར་2322600གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཡང་ན་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.bbs.bt གི་ནང་ལུ་གཟིགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། འབྲུག་གྲོང་སྡེ་ལྟ་བཤལ་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་16ལས་སྤྱི་ཚེས་31ཚུན་ཉིན་གྲངས་17གྱི་རིང་བོདྷ་ག་ཡ་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་17ལས་སྤྱི་ཚེས་28ཚུན་ཉིན་གྲངས་12ཀྱི་རིང་ནེ་པཱལ་ལུ་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་མས། མཇལ་འདོད་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་འགོ་འདྲེན་པ་མགོན་པོ་དང་གཅིག་ཁར་1761135དང་པདྨ་ཆོས་སྐྱིད་དང་གཅིག་ཁར་77298234དང་དེ་ལས་གློག་འཕྲིན་ཁ་བྱང་drukcitytour@gmail.com ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། གནས་སྐོར་འདི་གི་ནང་གསེས་བཟའ་འཐུང་དང་སྡོད་གནས་སྐྱེལ་འདྲེན་འགྲོ་འགྲུལ་ཉེན་ཆེན་ཚུ་ཡང་ཡོད་ཟེར་མས། བི་ཌི་ཌི་ལྟ་བཤལ་ལས་སྡེ་གིས་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་14ལས་རྒྱ་གར་རྡོ་རྗེ་གདན་དང་མཚོ་པདྨ་སངས་རྒྱས་སྐུ་མྱ་ངན་འདས་ས་ཚུ་དང་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་21ལས་ནེ་པཱལ་གྱི་གནས་ཆེན་བྲག་ཕུག་མ་ར་ཏི་ཀ་དང་ལུམ་བི་ནི་དེ་ལས་ཀཊ་མན་ཌུ་གི་ཉེ་འདབས་ཀྱི་གནས་ཚུ་ནང་གནས་སྐོར་འཁྱིད་ནི་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་17334744དང་17860304གི་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་གོང་འཕེལ་དངུལ་ཁང་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ལོ་2024སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་1ལས་སྐྱིན་འགྲུལ་ཚུ་བྱིན་ནི་འགོ་བཙུགས་ནི་ཟེར་ཨིནམ་ད་འབྲེལ་ཡོད་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་སྐྱིན་འགྲུལ་དང་ཞབས་ཏོག་ཚུ་ཨ་རྟག་ཧ་ལུགས་སྦེ་ལེན་ཚུགས་ཟེར་མས། ཞབས་ཏོག་ལེན་ནི་གི་དོན་ལུ་ཉེ་འདབས་ཀྱི་ཡན་ལག་ཡིག་ཚང་ཚུ་ནང་ལུ་བྱོན་ནི་དང་ཡང་ན་1424དང་info@bdb.bt ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་མས། འབྲུག་གོང་འཕེལ་དངུལ་ཁང་གིས་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་ལུ་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་ནི་ལུ་བརྩོན་ཤུགས་བསྐྱེད་འོང་ཟེར་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་སྤྱི་ལོ་2024ལོའི་དོན་ལུ་འབྲུག་མི་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་སྤྲོ་སྟོན་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་མི་ཚུ་གིས་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་ཐོག་ལས་གསུང་སྐད་འགྲན་བསྡུར་གྱི་ལས་རིམ་དང་གཞན་སྤྲོ་བའི་ལས་རིམ་ཚུ་དངོས་མཐོང་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་ནིའི་ཐུགས་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་རང་སོའི་ལས་རིམ་གྱི་མིང་དང་དེའི་སྤྱི་དོན་ཚུ་དང་སྦྲགས་ཏེ་སྤྱི་ཟླ་དང་པའི་སྤྱི་ཚེས་21གི་ནང་འཁོད་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱི་ཡིག་ཚང་ལྟེ་བའི་ཚོང་འབྲེལ་ལས་སྡེ་དང་གཅིག་ཁར་ཐོ་བཀོད་འབད་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། སྤྱི་ལོ་2024ལོའི་དོན་ལུ་སྤྲོ་སྟོན་ལས་རིམ་འབྲུག་རྐྱངམ་གཅིག་གདམ་ཁ་རྐྱབ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཀླད་ཀོར་2323216ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། Tenzin Education Consultancy and Placement Firm འདི་པརཐ་ལུ་ཡོད་པའི་ཨེ་ཌིཐ་ཀོ་ཝན་མར་ཌོག་དེ་ལས་ཀར་ཊིན་གཙུག་ལག་སློབ་སྡེ་ཚུ་གི་གནང་བ་ཡོད་པའི་ངོ་ཚབ་ཅིག་ཨིནམ་ལས་སི་ཨོ་ཨི་དང་ཨོ་ཕར་ལེ་ཊར་ཚུ་ཉིན་གྲངས་14་དང་21་གི་ནང་འཁོད་ལུ་སྤྲོད་ཚུགསཔ་མ་ཚད་བརྒྱ་ཆ་20་ལས་25་ཚུན་སློབ་གཉེར་གྲོགས་རམ་ཚུ་ཡང་བྱིན་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཚུ་གིས་གཤམ་འཁོད་ཨང་གྲངས་ཚུ་ནང་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཝའི། ཁྱོད་ག་ཅི་འབད་ནི་གི་རྩིས་རྐྱབ་སྨོ། དང་པ་ཁྱོད་ར་དང་ཨ་ནཱ་ཕར་ཚུར་ཡར་དང་མར་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་མི་གི་མི་ག་ར་ལུ་ཉེན་ཁ་འདུག། གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ལུ་གློག་མེ་མ་ཐོབ་བཟོ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག། གསུམ་པ་ཟེརཝ་ད་ནག་སེལ་མེ་རྐྱེན་བྱུང་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་མེན་ན། ལགས་པས། གཞུང་ལམ་ནང་ལུ་མི་རྩ་གི་ཁྱོད་བཟུམ་སྦེ་ཡོདཔ་འོང་། ང་ནཱ་ལུ་གློག་མེ་གི་ཀཝ་བརྡབ་མེན་མས་ཏེ་ཤིང་བརྡབ་ཨིན་ཤིང་། མ་པ་འདི་ཁྱོད་ཀྱིས་ཤིང་བརྡབ་ས་ང་གིས་མཐོང་ཅི། ཉེས་པ་མེད་པའི་ཤིང་ཅིག་བརྡབ་སྟེ། དེ་འབདཝ་ད་ཁྱོད་ར་གིས་མིག་ཏོ་ཕོཝ་བཟུམ་ཅིག་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་ཨ་ནཱ་ལས་ཡར་དང་མར་ཕར་དང་ཚུར་ཨ་ནེ་སྦེ་གི་བལྟ་མི་དགོ་པོ། དོན་ཁྱོད་ར་ཕར་དང་ཚུར་ཡར་དང་མར་བལྟ་སྟེ་ར་བརྡབ་བརྡབཔ་ཨིན་མོ་ཏེ། ཤིང་ཡར་གུ་ལས་བརྡབ་པའི་དཔེ་དང་སོན་མེད། ཤིང་མར་མཇུག་ལས་ཕར་བརྡབ་ནི་དེ་འོང་། ཨ་ནི་ནཱ་ལས་ཕར་བརྡབ་ད་ཁྱོད་ཀྱི་ཤིང་སྦོམ་འདི་ནཱ་ལས་ཕར་འགྱེལཝ་ད་ཨ་ཕར་གློག་ཐག་འདི་གུ་རེག་པ་ཅིན་ག་དེམ་ཅིག་སྐྱེ་ས་སྐྱེ་ནི་སྨོ། ཨན་ཌར་སི་ཊེན་ཌིང་མིན་འདུག་མེན་ན་ཁྱོད། ང་བི་པི་ཧའི་འགྱོ་དོ། ཡ། ཨིན་པས་ཨིན་པས་ལགས་པས། ང་མནོ་བསམ་བཏང་ར་མ་ཤེས་པས་ལགས། ང་ནཱ་ལས་ཕར་བལྟ་ར་མ་བལྟ། ལགས་པས་གསུང་མི་འདི་བདེན་ར་བདེན་མས་ལགས། བཏུབ་པས། ཏེ་ཁྱོད་རའི་ཆ་རོགས་ཚུ་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སླབ་མས་སྨ་རེ། ལགས་ལགས། ད་ནཱ་ལས་ཕར་ང་རའི་གི་ལྟོ་ལྟོ་ཚང་འཆམ་མཐུན་ངོ་ཤེསཔ་ག་ར་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཤད་སླབ་གེ་ལགས། དགོངསམ་ཁྲེལ་མ་མཛད་ལགས། བཏུབ་བཏུབ། ཨ་ནི་འབད་མས་སྨ་རེ། ལགས་སོ། ང་བཅས་སྦེ་ད་འབད་དགོ་པ་ཏེ་ཁྱོད་ར་ར་འབད་རུང་། ལགས་སོ་ལགས་སོ་ལགས་པས། Kuzuzangpo, you're watching the English news with me, Pupkam. In the headlines. Electronic Customs Management System launched after 8-month trial. Thimphu Thromde prohibits selling vegetables on footpaths and in vehicles. Vendors question where to go. And Wangdue Phodrang Election Dispute Settlement Body and OMA render decision on several election-related complaints. After more than 8 months of trial, the Department of Revenue and Customs launched the Electronic Customs Management System, or ECMS, today. The ECMS is expected to streamline customs procedures, reduce paperwork, and prevent tax evasion. The system is a web-based application accessible to individuals and businesses doing international trade. The trial phase of the ECMS project cleared almost 450,000 customs declarations. The Department of Revenue and Customs say the 8-month trial was a success. The trial system did not have all the components that customs officials and clearing and forwarding agents require. Divided the development into two phases, that is developing the core modules and the non-core modules. So the core modules includes basically the modules that requires to be cleared from customs, and non-core modules are the subsectors of the core modules that is required just by the customs. If I give an example, in the core modules we have the import, export and the transit, whereas in the non-core modules we have the post-clearance audit that is mainly pertaining to the customs control. The department says that the ECMS has cut down customs procedures from 10 to 5. ECMS, any clearing and forwarding agent that has been authorized by the traders, they can submit their declaration online through ECMS. They do not have to visit the customs area or the RRCOs at the border to submit their declaration. Apart from reducing time and cost associated with customs clearance processes, the ECMS is also expected to increase the accuracy and efficiency of customs procedures. The system will also help reduce the risk of fraud or smuggling and improve compliance with customs regulations. The first step for ECMS registration is for individuals and businesses to update their profile on Revenue Administration Management Information System or RAMIS. Samten Dolkar, BBS News. The Gyalpozhing College of Information Technology, GCIT, will now provide specialized training to the National Land Commission Secretariat, NLCS, for the Commission's digital upskilling program. To this effect, a partnership agreement was signed yesterday between the two entities in Thimphu. The partnership is expected to enhance the technical proficiency of NLCS and also enrich the experience of GCIT students. The trainings will be given by students and staff of the GCIT. His Majesty has actually addressed in his 116th National Day address, there were three priorities, and one of them is upskilling all the people in Bhutan. This MOP comes in timely as GCIT will support NLCS requirements in technology and digitalization, building capacities, and it also will directly benefit our staff and students who are the future of Bhutan. We have been increasingly leveraging technology to deliver services on something as critical as land, which is, you know, a vital issue for all sectors, whether it's also the private or the public. So in this respect, NLC, we are really strongly committed to continue leveraging technology on how we can better deliver services, but more importantly, how we can take proactive, you know, measures to address various issues arising from the issue of land use and land management. The partnership is expected to empower the professional growth of about 150 NLCS staff. The trainings will be carried out in the coming months. Tashi Dekar for BBS News. Being a mountainous country, Bhutan is vulnerable to unforeseen natural disasters such as glacial lake outburst, floods, landslides, forest fires, and earthquakes. Considering these imminent threats and the need for effective search and rescue operations, the Home Affairs Ministry and the Royal Bhutan Police inaugurated the newly constructed National Search and Rescue Training Centre at Tashigatso in Chukha on Tuesday. The Home Secretary and the Additional Chief of Police attended the inaugural ceremony. The newly constructed structures consist of a multi-purpose hall, a hostel for the trainees, an academic block, an indoor swimming pool, and an officers' mess. According to police, during disasters, the first responders are often constrained in conducting search and rescue operations due to a lack of professional competencies and equipment. The Home Affairs Ministry, Police and Desuung Office therefore started training the first responders in 2020. Five batches have been trained so far in different locations, including Lingmethang in Mongar and Lobesa in Punakha. ད་འདས་པའི་གི་ལོ་ངོ་ལྔ་དེ་ཅིག་གི་ནང་ལུ་ཏེ་མི་ངོམ་ད་300་དེ་ཅིག་ལུ་ཏེ་ལོ་ངོ་རིང་ The search and rescue operations have improved a lot compared to 10 years ago. We have offered training to nearly 2,000 individuals so far. However, the lack of a proper training center was the greatest challenge we faced. We had to look for places every time. Now, with this training center fitted with all the required equipment, it will be very convenient. གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་ཚུ་ག་ར་ཆ་ཚང་སྦེ་བཙུགས་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་སྦྱོང་བརྡར་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་མི་ངོམ་ག་དེམ་ཅིག་སྦྱོང་བརྡར་འབད་དགོ་དོ་འབད་རུང་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ། The launch of the center is aimed at building a pool of professional search and rescue responders, enhance response preparedness for all types of disasters, and deploying a minimum of one search and rescue team in every district and Thromde with basic search and rescue equipment. The training is designed to cover professional courses including mountain, ground, urban, and water search and rescue. Meanwhile, a memorandum of understanding for collaboration and cooperation in the overall management and operation of the training center was also signed between the Home Affairs Ministry and the police. The construction of the structures started in 2021 and was completed recently. The structures were built by spending 186 million ngultrum funded by the European Union. For Kinley Dem in Chukha, This is Singye Dema, BBS News. A video recently went viral on social media showing Thimphu Thromde officials seizing and discarding vegetables from vendors at the Kajathrong parking area. This incident occurred 4 days after the Thimphu Thromde posted about the strict prohibition of selling products on footpaths and vehicles on their Facebook page. While the Thromde is enforcing these rules, vendors are left wondering where they can go. After Thromde officials seized vegetables and asked vendors to relocate to other areas, this place in front of Kajathrong has been visibly empty for last 2 days. Around noon on Tuesday, Thimphu Thromde officials chased away several vegetable vendors from the Kajathrong parking area. Subsequently, the vendors were directed to sell their goods at the truck parking space in Babesa. बेच्दा बेच्दै एकैचोटि अब सिटीको We were told to leave the Kajathrong parking area and go to the Babesa truck parking. However, upon reaching there, we could not find any designated space for us. The Ministry of Agriculture and Livestock encourages us to grow organic products, but when we do, there is no designated place for us to sell. अब यहाँ ल्याएर बेच्ने ठाउँ छैन। The vendors expressed disappointment as they lack a designated spot to sell their products. This morning, few Bolero came here to sell their produce, but after reaching here, they were unable to sell their goods due to the lack of customers and unfavorable conditions caused by the dust. Shortly after, they left the area without making any sales. Currently, I am the only person remaining in the area, but I too will be leaving soon as my cabbage crops are being destroyed by the dust and are unable to be sold. ནཱ་ཧིང་སངས་ས་བཞག་དགོཔ་གི་དོན་ནང་ལས་མེན་སྨོ་ལགས། འདི་ཐུགས་བདེན། འདི་ཁྲིམས་ལུགས་ཀྱི་ཁྲིམས Yes, it is the right to maintain a clean city, and imposing penalties for violations is justified. However, as farmers, we need a good market to sell our products. If the government offers us a suitable place to sell and we still choose to sell on the footpath, then we should face the consequences of our actions. But penalizing us without providing a proper selling counter is unfair. ཁྲིམས་སྦོ་སི་སླབ་སྟེ་འདི་ཨ་ཙི་ཙི་གཞུང་དབང་ཆེ་ཤོས་ཀྱི་ལཱ་ཨིན་མས་ལགས་འདི། བ་བི་ས་ང་ན་ཧིང་ས་འགྱོ་ཡི་ལགས། ན་ཧིང་ནཱ་བཙོང་ནི་མེད། Last year, I visited Babesa because we were not permitted to sell here at the Kajathrong parking. When we arrived, there were only two of us, and the place was far from ideal. There was no proper road or cemented area. It was just a plain piece of land. We waited for almost 2 to 3 hours, but there were no customers and no other sellers. ཉོ་མི་ཐོན་མིན་ནུག་མ་བཙོང་མི་ཐོན་མིན་ནུག་ལགས། When the Thromde officials come to monitor the place, we initially planned to move. However, we noticed some other friends not leaving, so we also stay because why should we when others are not? We linger for a while as we have only a limited number of goods, which can even be easily carried on our shoulder. མི་ཊིང་ལེན་ད་བྱོན་ཤོག་ད་ཤོག་ཟེར་གསུངམ་ད་ལུ་དེ་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ཧིང་སངས་ས་ཅིག་སྦེ་གསུང་ནི་ཡོདཔ་འདྲས་ཟེར་མནོ་བ་ཅིན། CFM has held meetings several times to address the issue of vegetable vendors selling their produce. Wholesalers like us have been called to the office to discuss the matter, but no proper conclusion has been reached. ཏེ་མི་ཊིང་ལུ་འདི་ང་འབད་བ་ཅིན་ད་ནི་ལུ་འདི་ང་ཉ་ཏི་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཉུ་ལེན་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི། However, the Thimphu Thromde clarified that its main objective is to ensure that all retailers sell their products exclusively within the Centenary Farmers Market. They said that retailers should procure products from wholesalers at the Babesa truck parking area. The Thromde added that vendors engaging in buying and selling at the parking area causes traffic congestion and littering. According to the Thromde, failure to comply with the recent notification will result in fines in accordance with the Waste Prevention and Management Regulation 2012. And for now, unless a solution taking into consideration the plight of all the stakeholders involved in this never-ending tussle is implemented, it looks like the issue is here to stay. With camera person Norbu Wangdi, this is Sonam Yuden for BBS News. The Wangdue Phodrang District Election Dispute Settlement Body has fined and warned the Bhutan Tendrel Party for violating the Election Act. The Dispute Settlement Body also warned and fined two individuals from Ada and Phangyul Gewogs for violating the Election Act. The decisions were issued today after investigating the complaints received from the PDP's Nyusho Sefu candidate. The decision states that taking cognizance of the nature of the BDP president Pema Tshewang's campaign meeting at Phobjikha on 18th of December, the party was fined 75,000 ngultrum. In addition, the dispute settlement body also found that the BDP president had defamed the People's Democratic Party by accusing its president, Tshering Tobgay, of corruption and lies. This, according to the decision, violates Section 294 of the Election Act, which states that every political party, candidate and their representatives at all forums and at all times shall avoid defamatory and derogatory attacks on rival parties or individual personalities through any form of communication and avoid the use of inflammatory language, provocative actions, images or manifestation that incite violence, hatred or intimidation against another party or candidate or any person or group of persons. Similarly, the District Election Dispute Settlement Body also fined and issued warnings to other Pasang Tshering for campaigning for the Bhutan Tendrel Party during a campaign meeting at Phobjikha and Sefu Gewogs. The dispute settlement body's decision also states that they were neither members of the party nor authorized individuals to campaign for the party, which is in violation of Section 534 of the Election Act. They have been imposed a fine of 15,000 ngultrum each. Any parties dissatisfied with the decisions can appeal to the Central Election Dispute Settlement Body within 5 days. This is Kipchu for BBS News. The Office of the Media Arbitrator, OMA, warned North Thimphu's BDP candidate Sonam Penjo on Tuesday for manipulating and circulating a photo of the constituency's PDP candidate on social media. The office has also issued warning letters for making defamatory remarks, spreading hate speech, and engaging in third-party advertisement to six individuals while imposing fine on another. According to the OMA, BTP's North Thimphu candidate Sonam Penjo and an individual, Phupsam, had shared a manipulated version of the PDP candidate's photo containing a skeleton head and crossbones in WeChat and WhatsApp groups. The duo were issued warning letters following the incident. In addition, the OMA has also issued a written warning to Tshering Dendup for defamatory remarks and hate speech directed towards PDP's Bumdeling Jamkha candidate. Sangay Tenzin and Lhendup were also issued warning letters for sharing videos containing hate messages and defamatory remarks against PDP. Similarly, according to the OMA, Other Pasa Tshering was also issued a warning letter for engaging in third-party advertisement in favor of PDP. Likewise, Kenchu Tshering was fined 15,000 ngultrum for spreading unsubstantiated information against PDP president. Adap Chado has also been issued a warning letter for engaging in third-party advertisement for PDP. This is Deki Lhazom for BBS News. The Bhutan Tendrel Party reasserted their plans for the rural communities, elderly population, contract employees and youth while meeting the people of Dagapela in Dagana yesterday. BTP President Pema Tshewang said the party will do away with the tedious job of obtaining permits for performing simple tasks in rural areas. The BTP president promised the people that if the party wins the general round, there will be a policy shift where people will no longer have to obtain permits to cut down trees from their private land. The president further added that the same rule would apply for the sale of sand and boulders from private land. Moreover, the president also reassured that people in rural communities will be able to construct their houses without having to produce drawings, unlike in urban centers. The president also pledged to provide monthly allowances of 3,000 ngultrum to the senior citizens above the age of 65 and people living with disabilities. The president also highlighted how the country is flooded with contract employees, starting from teachers to nurses and drivers, among others. For the well-being of contract employees, the president also highlighted that the party will regularize all the contract employees if they win the elections. The president also talked about the difficulties faced by fresh graduates while finding a proper job without experience. For this, the party pledges to offer temporary jobs to graduates with a salary for a year. For Devika Pradhan in Dagana, Tshering Zam, BBS News. And the People's Democratic Party said it will develop Samtse into a special economic hub to further boost economic growth. The party also announced hospital upgradation, a domestic airport, and an export processing zone for Samtse, among others. PDP President Tshering Tobgay unveiled the pledges while meeting the people of Phuentsoperi Samtse constituency in Samtse on Tuesday. Addressing the gathering in Samtse, Tshering Tobgay shared the party's vision to propel Samtse to a special economic hub in the country. He said the party will help in the extensive development of Samtse town, ensuring that it receive the same facilities and budgets as other Thromdes in other districts. Likewise, he also shared PDP's plans to transform Samtse Hospital into a regional referral hospital similar to Gelephu and Mongar hospitals. The president also announced the party's intention to establish an export processing zone in Samtse. He said this will not only attract domestic investors but also foreign investors, contributing to both local and national economic growth. He also pledged to construct a southern highway between Diapharm in Samdrup Jongkhar to Nogegaon and Tendu Gewogs in Samtse. Likewise, the president also revealed plans to construct five new domestic airports if the party gets elected. While the locations for these airports have yet to be decided, he said that Samtse deserves to have one. Additionally, he assured residents that the party would improve the Samtse-Haar road, introducing a new trade route via Samtse and promote tourism in the district. For Pasang Dorji in Samtse, Phupkhe, BBS News. A reminder of the headlines. Electronic Customs Management System launched after 8-month trial. Thimphu Thromde prohibits selling vegetables on footpaths and in vehicles. Vendors question where to go. And Wangdue Phodrang Election Dispute Settlement Body and OMA render decision on several election-related complaints. In the weather forecast from the National Centre for Hydrology and Meteorology, sunny to partly cloudy weather is expected over the country, with gusty wind likely at isolated places in northern and western parts tomorrow. Light snowfall is likely at isolated places of high altitude areas. That brings us to the end of today's bulletin. All our stories are on our website, bbs.bt. We are also on Facebook, Instagram, Threads, X, and YouTube. Thank you for watching. The State Mining Corporation Limited announces vacancies for the post of one Chief Corporate Strategist or Corporate Strategist, one Risk Officer, one Company Secretary, one Estate Manager cum Assistant Administrative Officer, three Excavator Operators and two Crusher Operators. Interested candidates fulfilling the set eligibility criteria may submit your applications along with the relevant documents to HR Corporate Head Office in Samtse within 10th of January 2024. For further information, please refer the terms of reference at www.smcl.bt or call 05365886 during office hours. In pursuant to the directive issued by the Royal Monetary Authority of Bhutan, the management of Bhutan Development Bank informs valued customers that the loan moratorium will be fully lifted from 1st January 2024. The bank will be open to providing loan and other services across all sectors or products as usual from 1st January 2024. All are requested to visit the nearest branch offices or call 1424 for queries or email at info@bdb.bt to avail services. Your development partner remains committed to serve with excellence. The Tenzin Education Consultancy and Placement Firm is one of the direct authorized agents of Edith Cowan University, Murdoch University, and Curtin University in Perth, Western Australia, assuring offer letter within 21 days and COE in 14 days. They offer 20 to 25% scholarship. For details, please contact the following numbers. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to invite aspiring Bhutanese reality show organizers to register their reality shows for 2024. Interested organizers must submit your title of the reality show along with the synopsis within 21st of January 2024. Please note that only the best six shows will be selected. For further details, please contact the Marketing and Sales Department at 02323216. The Bhutan Development Bank Limited notifies that, as informed before, the Bhutan Development Bank Limited, BDB, and National CSI Development Bank Limited, NCSIDBL, have been amalgamated since 1st of October 2023, and therefore Bhutan Development Bank Limited wishes to request for the continuous repayment of loans by all NCSIDBL clients. Kindly note that no client of NCSIDBL is exempted from fulfilling their loan obligations. Now that year-end is nearing, BDB once more emphasizes and reminds all customers of the former NCSIDBL to update and regularize any overdue loans latest by 29th of December 2023 in order for a bank to complete the year process smoothly. The BDB is hopeful that all valued clients will cooperate and pay the loans before year-end, failing which bank may be compelled to resort to legal action in accordance with the existing loan agreement. To pay the loan, please visit their nearest branches or utilize ePay, mBoB and mPay for convenient repayment options. Dege is the first ever internationally approved insurance agent in Bhutan. At Dege, we assist in purchasing overseas student health cover, or OSHC, for you and your dependents. Dege is the direct insurance agent for many Australian and New Zealand OSHC providers. So why purchase OSHC from Dege? One, we charge absolutely no service fees as an expression of our appreciation for our valued clients. Two, we provide a flexible payment option. You can either choose to buy it through your credit card or pay us in Ngultrum and we can buy it for you. It's really that simple. Three, we offer free assistance for changing the policy dates and duration, for a delayed visa, or for a change in travel dates. Choose us to avail a hassle-free service. Furthermore, we also offer free face-to-face consultations and online services for the added comfort of our valuable clients. We are located above Rinchen Kunphen School in Changangkha. Call or WhatsApp us at 77767788 or 17571827 or 77553344. Dege, always at your convenience. The Bhutan Power Corporation Limited notifies all its valued customers that the BPC will be taking shutdown for conversion of 11 kV ACSR conductor to HVAB cable at Khamnalum substation area above Dantak Hospital, Babesa. In this regard, areas such as Dantak Hospital, Dantak Headquarter, and Chubogaon will have no power supply on 30th of December 2023 from 9 a.m. to 3:30 p.m. For more details, please call 1250, and they regret for the inconvenience caused. The Headquarters Royal Bhutan Army in Lungtenphu announces vacancy for two female for the pre-commissioning training in Chennai. Interested candidates must be 26 years and below as on 26th of March 2024 and must possess bachelor degree in engineering, IT and other tech fields from university recognized by RUB or MOE or ST or BAC in the following disciplines: architect, mechanical, power, electrical, civil, BSc IT, BSc computer science, BE IT and electronics and communication engineering. Further, candidates must have minimum height of 5 feet and 2 inches. Applications or registration forms will be available from the Officers Institute, Lungtenphu, from 9 AM to 2 PM, and the mandatory documents that are required to be produced are given on the registration forms. For more details, please call 17683004 before 9 PM. Bhutan Cricket Council Board will be conducting open selection camp for senior women's national team and under-19 men's national team from 1st to 5th January 2024 in Thimphu. The camp will be conducted in Thimphu Indoor Cricket Academy net facility. For U-19 men's national team, only the players who are born on or after 1st September 2006 are eligible to participate in the selection camp. Interested cricketers who wish to take part in the selection camp can contact the following focal person. For senior women's national team, you can contact Dishan Wangmo, women's coach, at 17431035, and for under-19 men's national team, you can contact Kumar Subba, men's coach, at 77332255. The Bhutan Broadcasting Service would like to invite sealed quotations from eligible firms for the supply of inverter and DC fans. Tender documents must be submitted within 16th of January 2024 before 10:30 AM, and it will be opened on the same day at 11 AM. For further clarification, please contact the procurement section at 02322600 during office hours or visit www.bbs.bt. Kuzuzangpo and welcome to this program. I am Sherab Dorji. The 28th Conference of Parties, COP28, ended 2 weeks ago in Dubai, the United Arab Emirates. The Conference of Parties is a party of 198 nations. They meet annually to discuss and agree on actions to implement climate change commitments. Now, this year's event was the 28th such gathering, 28th such annual gathering, and one of the most significant for both the global community and for Bhutan. And the Conference of Parties, COP, is the supreme decision-making body for the United Nations Framework Convention on Climate Change, or UNFCCC, so it is known. The UNFCCC is the international treaty that binds its signatories, the member nations, to cooperate in limiting the global temperature increase and in addressing the adverse impacts of the unavoidable climate change. Now, Bhutan was there at the COP28. Bhutan took one of its largest contingent in this year's COP28 in Dubai. And to discuss more on the global commitments and its implications on Bhutan and the outcomes that the nation achieved at COP28, I have with me the Director General of the Department of Environment and Climate Change, Tashi Pem, and from the same department, I have an environment officer, Rinchen Penjo. So through this discussion, we will try to dissect the outcomes and how it will benefit Bhutan and what are the steps that Bhutan needs to take to achieve some of the targets that were set at COP28. So, without much ado, we'll begin the discussion. I'll first off start with Tashi Pem la. So a lot has been discussed, a lot of commitments have been made, and so from all the outcomes that came out from COP28, how did Bhutan fare la? Thank you very much. Thank you, BBS, for inviting us to speak on the outcomes of COP28. Yes. At COP28, I think, under the presidency of the UAE government, I think this is considered as one of the largest COP for Bhutan too. As you have mentioned, we also took a contingent because Bhutan hosted a Bhutan Pavilion, where we did more than 40 sessions and engaged more than 150 stakeholders. And we leveraged on the opportunity that was presented in terms of networking, in terms of leveraging the events that were presented. Now, coming back to negotiations, I think this COP also proved to have taken some bold decisions, and where the 198 parties came together, especially in terms of getting the word fossil fuel in the GST text. Yes. So this itself is considered as a big achievement where parties now do recognize that we need to reduce on fossil fuels in order to reduce the temperature and to combat climate change. ལགས་ལགས། So, DG, if you could also take us through the loss and damage fund, which is quite significant for Bhutan. Yes. And even in the early stages of COP28, a lot of funds were promised to the loss and damage fund. Loss and damage fund is basically a fund that will be accessible to countries which are at high risks of climate-induced disasters. And also, what does the loss and damage fund mean for Bhutan, and how Bhutan can access the fund ལགས? The loss and damage fund was approved on the day one of the UAE COP. Another achievement is actually the ability of the presidency to bring parties to a consensus to approve, adopt the operationalization of the loss and damage fund following the recommendation of the transitional committee. Yes, ma'am. So, not only that, the operationalization of the loss and damage fund was adopted by parties, but the presidency and the parties also agreed to pledge around 792 million as early pledges to that fund. Now, what is left is for the fund to be operationalized. So, critical key decision taken by the parties are to have the fund under the World Bank, but have a separate secretariat to look after the fund. Yes, yes. But after that, then a governance structure has to be built around it, and then the accessibility of the fund, how parties will access all those modalities, and operationalization and implementation plan will come out. Right now, it's just the adoption of the loss and damage fund to be operationalized. Yes. So, but for countries like Bhutan, when we negotiated on loss and damage fund, our negotiation point and our requirement is that we continuously requested that the funds should be accessible, yes, it should be flexible and predictable, yes, for countries like ourselves ལགས. Yes. I think that was one of the messages that the Secretary of Ministry of Energy and Natural Resources made during the national statement. Speaking about the national statement, I'll go to Rinchen Penjor sir ལགས. So in the national statement, what the secretary mentioned is that Bhutan has submitted its national adaptation plan. So if you could take us briefly through what sort of adaptation plans that our country submitted to the UNFCCC ལགས. Thank you. Thank you, BBS, for giving us this opportunity to talk on the outcomes of the COP28. To specifically talk about the national adaptation plans of the Kingdom of Bhutan, it was developed through intensive consultative process amongst the government agencies, stakeholders, agencies, CSOs, and private entities. And it was the National Adaptation Plan, the NAP as we call, was submitted to the UNFCCC in September this year. Yes. So our NAP, National Adaptation Plan, consists of seven prioritized sectors, yes, such as water, agriculture and livestock, forest and biodiversity, human settlement and climate smart cities, health, energy, and climate services, and disaster risk reduction. That's Now, talking about our national adaptation plans, how prepared are we, how ready are we to implement those prioritized sectors of the national adaptation plans? We have strategic objectives, outcomes, and we also have short-term and long-term, medium-term targets for those prioritized sectors. Yes. So now we have prioritized these sectors. How do we implement our prioritized activities and programs under the NAP is that for the 13th five-year plan, the draft 13th five-year plan, we have integrated the implementation of at least 10% of the NAP as one of the key indicators, key performance indicators of our 13th five-year plan. Yes, sir. So, if we try to align our national adaptation plan to the outcomes from the COP28 summit, like the global goal on adaptation, and also how is it aligned, like, to the outcomes from COP28 and our plan that we submitted? Yes. Now, global goal on adaptation was one of the key outcomes of the COP28, where one of the missions of the delegates of Bhutan to COP28 was to insert and push our mountain agenda, the protection of mountain ecosystems and glaciers, in the text of UNFCCC, so as to ensure that it is in the system of the negotiation process. Yes. So, the interventions, the mission of Bhutan on protection of mountain ecosystems through inclusion in the global goal on adaptation was recognized by the negotiations by COP28. Yes. Now, when we have our national adaptation plan in place within the country, firstly, the national adaptation plans informs our national stakeholders and guides our development process to integrate the adaptation prioritized activities and sectors within the national planning process. Yes. And at an international level, we inform our donors, our development partners, that we have our own national priorities when it comes to adaptation. Yes. Now, as we have mentioned that the framework on global goal on adaptation was adopted by the COP28, and when we thereafter venture into development of the indicators of the framework on the global goal on adaptation, there are lots of opportunities for Bhutan so that our indicators of the National Adaptation Plan can be integrated, can be featured, can be included in the framework indicators of the global goal on adaptation. Coming to DG la, I know inserting the mountains and climate change agenda was a big push from Bhutan and other countries like Kyrgyzstan and Nepal, and it has been in the discussion for a long time. Finally, it has succeeded. So, what does it mean for Bhutan to have a discussion, a dialogue on mountains and climate change at the level of COP, which is the supreme decision-making body on climate action? Yeah. So, Bhutan and other mountain countries have been wanted to include the mountain ecosystems under the integrity of all ecosystems within the principles of the Paris Agreement. So, especially we focused on getting the word mountain and glaciers in the global stocktake text, because global stocktake is the process within the UNFCCC to take stock of how we are doing vis-a-vis the Paris goal. Yes. And then it will also assess the gaps. And we thought that if we have left out mountain, then I think the entire ecosystem is not reflected well in the GST text, especially the ecosystems that are very vulnerable to climate change. That includes mountain and glaciers. So, for example, the marine and coastal ecosystem is well documented and it is there in the text of the UNFCCC. But when it comes to mountain and glaciers, which face the first brunt of the rising temperature, is not covered there. And the reason why we wanted the word mountain and glaciers to be inserted in the GST text is so that we get focus and the mountains and glaciers come to the mainstream discussions on impact of climate change. For Bhutan, what this means is that our glaciers are melting. These are impacting our hydropower, which contributes to almost about 30% of our GDP. Yes. our drinking water or our water systems, our water security, energy security, including food security, is under threat from the cascading impacts of melting glaciers. So from the negotiation point, this time, at the outset of adopting the COP28 agenda, along with Kyrgyzstan, Bhutan was the second country to make intervention. Yes. And following that, in every discussions, both at the technical discussions, at the SB level, at the plenary sessions, Bhutan took the leadership along with other countries, as you mentioned, Kyrgyzstan and Nepal, to ensure that the word mountain and glaciers are inserted. And we are quite successful as a first step, because when the first global stocktake text came out, there was no mention of the word mountain. Yes. With persistence, then in the final text that is approved and adopted by the parties, the GST text has five mountain words mentioned there. Yes. And then what we actually really got is also we got a expert dialogue on mountains, yes, which means there would be focus on mountains, and we will get the opportunity to assess the impact of climate change on mountains, yes, and our adaptation requirements, our mitigation requirements, yes, and the big chunk that we will, it's to our advantage is as the loss and damage fund gets operationalized, I think a lot of loss and damage in our country is from the impact of climate change on glaciers. So I think that would also prepare us for our loss and damage, yes, accessing the loss and damage, yes, fund. You mentioned about expert group dialogue. So what sort of outcome can you expect from the expert group dialogue, la? So I think this is where we will bring the science on the table of discussion. Then I think that will actually help us to really assess the impact of climate change, its impact on economy, its impact on livelihoods, its impact on, including the downstream impacts and, yes, yes, including to the impact of, from melting of glaciers to sea level rise, and more important, I think, on the natural ecosystem and the biodiversity. So this will also help us to build up a robust data around the impact of climate change on glaciers. So this is our expectation. So these datas will then eventually help us to adapt and mitigate the impacts of climate change on glaciers and its cascading effect. Yes, la. As the DG mentioned, Bhutan's interventions led to the inclusion of protection of ecosystems in the GGA, the Global Goal for Adaptation Framework. So my question to Rinchen sir, so what sort of opportunities does it create for Bhutan when it comes to preparing our adaptation goals and needs in the country and the wider region? We are talking about Nepal and other mountainous countries. So what sort of opportunities does it create, la? So the inclusion of the protection of mountain ecosystems in the Global Goal on Adaptation Framework is one of the biggest achievement for all the mountainous country across the globe. Yes. Why? Because all other countries, mountainous countries like us, Bhutan, will have their own adaptation priorities specific to mountains. Yes. So our national adaptation plan and its prioritized sectors, activities, programs, our objectives, our strategic outcomes of this national adaptation plan through achievement of these short-term and medium-term targets are very much in line with the protection of mountain. Yes. Because for us in Bhutan, our economy, the national economy itself is very much dependent on water, which means the most of our large rivers, our spring waters are glacial fed. In that matter, the protection of mountain itself is a key component and pivotal now for us here in Bhutan. So when the COP28 adopted the Global Goal on Adaptation Framework, now we are set up, we are ready to kickstart with the development of indicators for achieving this framework on Global Goal on Adaptation. On that matter, We have lots of opportunities to include our mountain agenda, our adaptation priorities in relation to the mountain protections, glaciers protections, early warning systems, so on and so forth, as the indicators of the framework on global goal on adaptation. So in principle, whatever the indicators that we have already identified in our national adaptation plan can be included as the indicators for the framework on the global goal on adaptation. ལགས་ལགས། So I'll come back to DG ལགས. One of the most expected outcome from the COP28 was the global stocktake. So basically, it was to look at how countries are performing when it comes to limiting the global temperature rise to the agreed upon specifications in the Paris Agreement. So how did you see, by being in part of the negotiations, so how did the global community fare so far, 8 years after the Paris Agreement ལགས? Okay, the global stocktake is, as I mentioned earlier also, it's a process within the Paris Agreement to actually see how well countries or globally collectively, how well we are faring in terms of maintaining the temperature rise within 1.5 degree Celsius. But science now says that the temperature rise is almost 1.4 degrees average global temperature, and like this year's summer, we also felt the unprecedented heat waves here in our country, and so as far as temperature rise containment is concerned, I think that we still have a long way to go. What about Bhutan ལགས? What sort of numbers were we able to present ལགས? We don't present numbers as such, but the global stocktake takes its scientific report from the IPCC. Yes. So science is very clear that the global temperature is rising, and we are reaching a tipping point. Therefore, what the parties has to focus is on climate actions to bring down the temperature. So the global stocktake has a list of climate actions we need to focus. Yes. And from the LDC's negotiating bloc, we call for transparency of reporting, especially in terms of how we are doing in terms of executing our nationally determined contributions, that parties should regularly report that transparently in the coming COPs. ལགས་ལགས། So when it comes to the global stocktake and mountains, because Bhutan focused a lot on getting the mountains agenda going at COP28. So when it comes to the global stocktake, we are expecting an expert group dialogue sometime in June next year. So what sort of inclusion and expectations can Bhutan have from that expert group dialogue in 2024 ལགས? Thank you. So when it comes to the dialogue of the experts group, we as a country and all other countries across the globe, they have their own expertise within the country. Now, why we need the dialogue is just because that we need to create a platform wherein all the experts from other countries, from the independent agencies, from CSOs, from international organizations, to come together and talk about several different solutions for that issue and problem. Now, one or two of the solutions are not absolute. Yes. Therefore, we have to brainstorm and bring together all the expertise, come up with different sets of solutions, and then we go for the best one. Yes. Now, when this comes together, when we have that platform for the dialogue of the experts, there are opportunities for the mobilization of finance, technology transfer, capacity development. So these are some of the key important outcomes from the dialogue of the experts group. ལགས་ལགས། So that are some of the outcomes that we can expect. So, coming back to the COP28 itself, one of the biggest outcome as I see it is the phrase, the beginning of the end of the fossil fuel era. So when it comes to that la, it's basically renewing our focuses on the renewable energy and then trying to phase down the fossil fuel and all the trying to achieve net zero and reducing our non-carbon dioxide emissions like methane gas and all. So when it comes to the renewable energy ambition, tripling the renewable energy capacity by 2030, we're not talking about 10 and 20 years, we are talking about 8 years from now on. So if you could elaborate a bit on that la. Again, I think I started off saying that the most commendable outcome of COP28 is the agreement to transition away from fossil fuels to achieve net zero by 2050, which is in keeping with the science, and this is now most profoundly dubbed as the UAE consensus. And this transitioning away from the fossil fuel comes with a climate action to triple the renewable energy and double the energy efficiency. Yes. This is actually a very good news. Bhutan, as a carbon neutral country, has always been pursuing a clean energy policy, and we are almost 100% clean energy, except for very hard to abate sectors like transport in the country. Now, because there is a global consensus that we are going to transition away from fossil fuels, I think a lot of force will join in terms of really coming out with innovations. So once there is innovation to enhance the ambition of clean energy or renewable energy, I think some of our own country's ambitions, like we already have a green hydrogen roadmap, we have our solar plant, we have our hydropower ambition. So I think this presents opportunities for investors to come and invest in renewable energy, because investing in Bhutan also can contribute towards that tripling of renewable energy in the country. And the ecosystem and our natural setting also presents a very good and viable option for hydropower in the country. Yes. So I think the transition will be accelerated because parties are now feeling the need to come together. That's right. So I think. So finally, wouldn't it be hard for Bhutan, because it seems like it would require a lot of investment la? So if you look at this, one of the success of this COP28 is also under the leadership of the UAE, under the presidency, they have managed to get about 85 billion US dollar for climate financing. So I think there are opportunities to tap on resources that are already pulled through the UNFCCC negotiations, as well as other investors, because all countries have compliance to become net zero at some point of time. Yes. We ourselves are carbon neutral, but we also have to find out ways and means to stay carbon neutral. So, to stay carbon neutral, we have to always consider looking at how do we remove and reduce carbon dioxide in the country. Yes. So to do that, energy projects, nature-based solutions are the way forward to do it. So in that sense, I think the funds that are available there, Bhutan can access the funds, and also other investors who now have their compliance to become net zero by certain date will also look for other ways and means to reduce their carbon footprint. Carbon footprint, yes. And under the Article 6 of the Paris Agreement, you actually allow carbon offsets. Yes. So that's when Bhutan has the opportunity to reduce and remove carbon, and that can be counted as the NDC reduction of carbons in another country. So that kind of carbon market and carbon trading opportunities also come for countries like ourselves. Yes, thank you so much, DG ma'am. You mentioned about the carbon market, carbon registry and all. That's a topic for another time. We'll discuss it again. We'll bring it to you right here on BBS. And Rinchen sir, for updating us on the National Adaptation Plan and the global goal on adaptation. That's it for all you viewers watching at home. Thank you for watching, and until next time, this is Sherab Dorji saying goodbye. Here are a few tips to help you take care of your mental health. Number one, talk to someone you trust. Talking to someone you trust, whether a friend, a family member, or a colleague, can help. You may feel better if you are able to openly share what you are going through with someone who cares about you. If you live in an area where face-to-face interactions are limited, you can still stay connected with your loved ones through a video call, phone call, or messaging app. Number two, look after your physical health. Taking care of your physical health helps improve your mental health and well-being. Be active for at least 30 minutes daily, whether that's running, walking, yoga, dancing, cycling, or even gardening. Eat a balanced and healthy diet. Make sure to get enough sleep. Number three, do activities that you enjoy. Try to continue doing the activities that you find meaningful and enjoyable, such as cooking for yourself or your loved ones, playing with your pet, walking in the park, reading a book, or watching a film or TV series. Having a regular routine with activities that make you feel happy will help you maintain good mental health. Number four, steer away from the use of harmful substances. Don't use harmful substances such as drugs, alcohol, or tobacco to cope with what you're feeling. Though these may seem to help you feel better in short term, they can make you feel worse in the long run. Number five, take 2 minutes to focus on the world around you. Simply take three slow, deep breaths, feel your feet grounded on the floor, and ask yourself, "What are the five things I can see? What are the four things I can hear? What can I smell? How does it feel under my fingers?" Number six, seek professional help. If you feel like you cannot cope with the stress that you are facing, seek professional help by calling your local mental health helpline or getting in touch with your counselor or doctor. Remember, you are not alone, and there are things you can do to support your emotional well-being. Kuzuzangpo, you're watching the English news with me, Pupkam. In the headlines. Electronic Customs Management System launched after 8-month trial. Thimphu Thromde prohibits selling vegetables on footpaths and in vehicles. Vendors question where to go. And Wangdue Phodrang Election Dispute Settlement Body and OMA render decision on several election-related complaints. After more than 8 months of trial, the Department of Revenue and Customs launched the Electronic Customs Management System, or ECMS, today. The ECMS is expected to streamline customs procedures, reduce paperwork, and prevent tax evasion. The system is a web-based application accessible to individuals and businesses doing international trade. The trial phase of the ECMS project cleared almost 450,000 customs declarations. The Department of Revenue and Customs say the 8-month trial was a success. The trial system did not have all the components that customs officials and clearing and forwarding agents require. Divided the development into two phases, that is developing the core modules and the non-core modules. So the core modules includes basically the modules that requires to be cleared from customs, and non-core modules are the subsectors of the core modules that is required just by the customs. If I give an example, in the core modules we have the import, export and the transit, whereas in the non-core modules we have the post-clearance audit that is mainly pertaining to the customs control. The department says that the ECMS has cut down customs procedures from 10 to 5. ECMS, any clearing and forwarding agent that has been authorized by the traders, they can submit their declaration online through ECMS. They do not have to visit the customs area or the RRCOs at the border to submit their declaration. Apart from reducing time and cost associated with customs clearance processes, the ECMS is also expected to increase the accuracy and efficiency of customs procedures. The system will also help reduce the risk of fraud or smuggling and improve compliance with customs regulations. The first step for ECMS registration is for individuals and businesses to update their profile on Revenue Administration Management Information System or RAMIS. Samten Dolker, BBS News. The Gyalpozhing College of Information Technology, GCIT, will now provide specialized training to the National Land Commission Secretariat, NLCS, for the Commission's digital upskilling program. To this effect, a partnership agreement was signed yesterday between the two entities in Thimphu. The partnership is expected to enhance the technical proficiency of NLCS and also enrich the experience of GCIT students. The trainings will be given by students and staff of the GCIT. His Majesty has actually addressed in his 116th National Day address, there were three priorities, and one of them is upskilling all the people in Bhutan. This MOP comes in timely as GCIT will support NLCS requirements in technology and digitalization, building capacities, and it also will directly benefit our staff and students, who are the future of Bhutan. We have been increasingly leveraging technology to deliver services on something as critical as land, which is, you know, a vital issue for all sectors, whether it's also the private or the public. So in this respect, NLC, we are really strongly committed to continue leveraging technology on how we can better deliver services, but more importantly, how we can take proactive, you know, measures to address various issues arising from the issue of land use and land management. The partnership is expected to empower the professional growth of about 150 NLCS staff. The trainings will be carried out in the coming months. Tashi Dekar for BBS News. Being a mountainous country, Bhutan is vulnerable to unforeseen natural disasters such as glacial lake outburst, floods, landslides, forest fires, and earthquakes. Considering these imminent threats and the need for effective search and rescue operations, the Home Affairs Ministry and the Royal Bhutan Police inaugurated the newly constructed National Search and Rescue Training Centre at Tashi Gatsal in Chukha on Tuesday. The Home Secretary and the Additional Chief of Police attended the inaugural ceremony. The newly constructed structures consist of a multi-purpose hall, a hostel for the trainees, an academic block, an indoor swimming pool, and an officers' mess. According to police, during disasters, the first responders are often constrained in conducting search and rescue operations due to a lack of professional competencies and equipment. The Home Affairs Ministry, Police and Desuung Office therefore started training the first responders in 2020. Five batches have been trained so far in different locations, including Lingmethang in Mongar and Lobesa in Punakha. ད་འདས་པའི་གི་ལོ་ངོ་ལྔ་དེ་ཅིག་གི་ནང་ལུ་ཏེ་མི་ངོམ་ད་300་དེ་ཅིག་ལུ་ཏེ་དོ་ངོ་རིང་ The search and rescue operations have improved a lot compared to 10 years ago. We have offered training to nearly 2,000 individuals so far. However, the lack of a proper training center was the greatest challenge we faced. We had to look for places every time. Now, with this training center fitted with all the required equipment, it will be very convenient. གཞི་རྟེན་མཁོ་ཆས་འདི་ཚུ་ག་ར་ཆ་ཚང་སྦེ་བཙུགས་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་སྦྱོང་བརྡར་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་མི་ངོམ་ག་དེམ་ཅིག་སྦྱོང་བརྡར་འབད་དགོ་དོ་འབད་རུང་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་སྦེ། The launch of the center is aimed at building a pool of professional search and rescue responders, enhance response preparedness for all types of disasters, and deploying a minimum of one search and rescue team in every district and Thromde with basic search and rescue equipment. The training is designed to cover professional courses including mountain, ground, urban, and water search and rescue. Meanwhile, a memorandum of understanding for collaboration and cooperation in the overall management and operation of the training center was also signed between the Home Affairs Ministry and the police. The construction of the structures started in 2021 and was completed recently. The structures were built by spending 186 million ngultrum funded by the European Union. For Kinley Dema in Chukha, this is Singye Dema, BBS News. A video recently went viral on social media showing Thimphu Thromde officials seizing and discarding vegetables from vendors at the Kaja Throm parking area. This incident occurred four days after the Thimphu Thromde posted about the strict prohibition of selling products on footpaths and vehicles on their Facebook page. While the Thromde is enforcing these rules, vendors are left wondering where they can go. After Thromde officials seized vegetables and asked vendors to relocate to other areas, this place in front of Kaja Throm has been visibly empty for last two days. Around noon on Tuesday, Thimphu Thromde officials chased away several vegetable vendors from the Kaja Throm parking area. Subsequently, the vendors were directed to sell their goods at the truck parking space in Babesa. बेच्दा बेच्दै एकैचोटि अब सिटीको We were told to leave the Kaja Throm parking area and go to the Babesa truck parking. However, upon reaching there, we could not find any designated space for us. The Ministry of Agriculture and Livestock encourages us to grow organic products, but when we do, there is no designated place for us to sell. अब यहाँ ल्याएर बेच्ने ठाउँ छैन। The vendors expressed disappointment as they lack a designated spot to sell their products. This morning, few Bolero came here to sell their produce, but after reaching here, they were unable to sell their goods due to the lack of customers and unfavorable conditions caused by the dust. Shortly after, they left the area without making any sales. Currently, I am the only person remaining in the area, but I too will be leaving soon as my cabbage crops are being destroyed by the dust and are unable to be sold. ནཱ་ཧིང་སངས་ས་བཞག་དགོཔ་གི་དོན་ནང་ལས་མེན་སྨོ་ལགས། འདི་ཐུགས་བདེན། འདི་ཁྲིམས་ལུགས་ཀྱི་ཁྲིམས Yes, it is the right to maintain a clean city, and imposing penalties for violations is justified. However, as farmers, we need a good market to sell our products. If the government offers us a suitable place to sell and we still choose to sell on the footpath, then we should face the consequences of our actions. But penalizing us without providing a proper selling counter is unfair. ཁྲིམས་འབོ་སི་ལབ་ཏེ་འདི་ཨ་ཙི་ཙི་གཞུང་དབང་ཆེ་ཆོས་ཀྱི་ལཱ་ཨིན་མས་ལགས་འདི་འདི། བ་བི་ས་ང་ན་ཧིང་ས་འགྱོ་ཡི་ལགས། ན་ཧིང་ནཱ་བཙོང་ནི་མེད། Last year, I visited Babesa because we were not permitted to sell here at the Kaja Throm parking. When we arrived, there were only two of us, and the place was far from ideal. There was no proper road or cemented area. It was just a plain piece of land. We waited for almost 2 to 3 hours, but there were no customers and no other sellers. ཉོ་མི་ཐོན་མིན་ནུག་མ་བཙོང་མི་ཐོན་མིན་ནུག་ལགས། When the Thromde officials come to monitor the place, we initially planned to move. However, we noticed some other friends not leaving, so we also stay because why should we when others are not? We linger for a while as we have only a limited number of goods, which can even be easily carried on our shoulder. མི་ཊིང་ལེན་ད་ཅང་ཤོག་ད་ཤོག་ཟེར་གསུངམ་ད་ལུ་དེ་ཚུ་གུ་ལས་ཧིང་སངས་ས་ཅིག་སྦེ་གསུང་ནི་ཡོདཔ་འདྲས་ཟེར་མནོ་བ་ཅིན། CFM has held meetings several times to address the issue of vegetable vendors selling their produce. Wholesalers like us have been called to the office to discuss the matter, but no proper conclusion has been reached. ཏེ་མི་ཊིང་ལུ་འདི་ང་འབད་བ་ཅིན་ད་ནི་ལུ་འདི་ང་ངེའི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ངོས་ལེན་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི། However, the Thimphu Thromde clarified that its main objective is to ensure that all retailers sell their products exclusively within the Centenary Farmers Market. They said that retailers should procure products from wholesalers at the Babesa truck parking area. The Thromde added that vendors engaging in buying and selling at the parking area causes traffic congestion and littering. According to the Thromde, failure to comply with the recent notification will result in fines in accordance with the Waste Prevention and Management Regulation 2012. And for now, unless a solution taking into consideration the plight of all the stakeholders involved in this never-ending tussle is implemented, it looks like the issue is here to stay. With camera person Norbu Wangdi, this is Sonam Yuden for BBS News. The Wangdue Phodrang District Election Dispute Settlement Body has fined and warned the Bhutan Tendrel Party for violating the Election Act. The dispute settlement body also warned and fined two individuals from Ada and Phangyul Gewogs for violating the Election Act. The decisions were issued today after investigating the complaints received from the PDP's Nyusho Sefu candidate. The decision states that taking cognizance of the nature of the BTP president, Pema Tshewang's campaign meeting at Phobjikha on 18th of December, the party was fined 75,000 ngultrum. In addition, the dispute settlement body also found that the BTP president had defamed the People's Democratic Party by accusing its president, Tshering Tobgay, of corruption and lies. This, according to the decision, violates Section 294 of the Election Act, which states that every political party, candidate and their representatives at all forums and at all times shall avoid defamatory and derogatory attacks on rival parties or individual personalities through any form of communication and avoid the use of inflammatory language, provocative actions, images or manifestation that incite violence, hatred or intimidation against another party or candidate or any person or group of persons. Similarly, the District Election Dispute Settlement Body also fined and issued warnings to Ada Pasang Tshering for campaigning for the Bhutan Tendrel Party during a campaign meeting at Phobjikha and Sefu Gewogs. The dispute settlement body's decision also states that they were neither members of the party nor authorized individuals to campaign for the party, which is in violation of Section 534 of the Election Act. They have been imposed a fine of 15,000 ngultrum each. Any parties dissatisfied with the decisions can appeal to the Central Election Dispute Settlement Body within 5 days. This is Kipchu for BBS News. The Office of the Media Arbitrator, OMA, warned North Thimphu's BTP candidate Sonam Penjo on Tuesday for manipulating and circulating a photo of the constituency's PDP candidate on social media. The office has also issued warning letters for making defamatory remarks, spreading hate speech, and engaging in third-party advertisement to six individuals while imposing fine on another. According to the OMA, BTP's North Thimphu candidate Sonam Penjo and an individual, Phupsam, had shared a manipulated version of the PDP candidate's photo containing a skeleton head and crossbones in WeChat and WhatsApp groups. The duo were issued warning letters following the incident. In addition, the OMA has also issued a written warning to Tshering Dendup for defamatory remarks and hate speech directed towards PDP's Bumdeling Jamkha candidate. Sangay Tenzin and Lhendup were also issued warning letters for sharing videos containing hate messages and defamatory remarks against PDP. Similarly, according to the OMA, Ada Passang Tshering was also issued a warning letter for engaging in third-party advertisement in favor of PDP. Likewise, Kenchu Tshering was fined 15,000 ngultrum for spreading unsubstantiated information against PDP president. Adap Chado has also been issued a warning letter for engaging in third-party advertisement for PDP. This is Deki Lhazom for BBS News. The Bhutan Tendrel Party reasserted their plans for the rural communities, elderly population, contract employees and youth while meeting the people of Dagapela in Dagana yesterday. BTP President Pema Tsewang said the party will do away with the tedious job of obtaining permits for performing simple tasks in rural areas. The BTP president promised the people that if the party wins the general round, there will be a policy shift where people will no longer have to obtain permits to cut down trees from their private land. The president further added that the same rule would apply for the sale of sand and boulders from private land. Moreover, the president also reassured that people in rural communities will be able to construct their houses without having to produce drawings, unlike in urban centers. The president also pledged to provide monthly allowances of 3,000 ngultrum to the senior citizens above the age of 65 and people living with disabilities. The president also highlighted how the country is flooded with contract employees, starting from teachers to nurses and drivers, among others. For the well-being of contract employees, the president also highlighted that the party will regularize all the contract employees if they win the elections. The president also talked about the difficulties faced by fresh graduates while finding a proper job without experience. For this, the party pledges to offer temporary jobs to graduates with a salary for a year. For Devika Pradhan in Dagana, Tshering Zam, BBS News. And the People's Democratic Party said it will develop Samtse into a special economic hub to further boost economic growth. The party also announced hospital upgradation, a domestic airport, and an export processing zone for Samtse, among others. PDP President Tshering Tobgay unveiled the pledges while meeting the people of Phuentsoperi Samtse constituency in Samtse on Tuesday. Addressing the gathering in Samtse, Tshering Tobgay shared the party's vision to propel Samtse to a special economic hub in the country. He said the party will help in the extensive development of Samtse town, ensuring that it receive the same facilities and budgets as other thromdes in other districts. Likewise, he also shared PDP's plans to transform Samtse Hospital into a regional referral hospital similar to Gelephu and Mongar hospitals. The president also announced the party's intention to establish an export processing zone in Samtse. He said this will not only attract domestic investors but also foreign investors, contributing to both local and national economic growth. He also pledged to construct a southern highway between Diapharm in Samdrup Jongkhar to Nogegaon and Tendu Gewogs in Samtse. Likewise, the president also revealed plans to construct five new domestic airports if the party gets elected. While the locations for these airports have yet to be decided, he said that Samtse deserves to have one. Additionally, he assured residents that the party would improve the Samtse-Haar road, introducing a new trade route via Samtse and promote tourism in the district. For Pasang Dorji in Samtse, Phupgem, BBS News. A reminder of the headlines. Electronic Customs Management System launched after 8-month trial. Thimphu Thromde prohibits selling vegetables on footpaths and in vehicles. Vendors question where to go. And Wangdue Phodrang Election Dispute Settlement Body and OMA render decision on several election-related complaints. In the weather forecast from the National Centre for Hydrology and Meteorology, sunny to partly cloudy weather is expected over the country, with gusty wind likely at isolated places in northern and western parts tomorrow. Light snowfall is likely at isolated places of high altitude areas. That brings us to the end of today's bulletin. All our stories are on our website, bbs.bt. We are also on Facebook, Instagram, Threads, X, and YouTube. Thank you for watching. The State Mining Corporation Limited announces vacancies for the post of one Chief Corporate Strategist or Corporate Strategist, one Risk Officer, one Company Secretary, one Estate Manager cum Assistant Administrative Officer, three excavator operators and two crusher operators. Interested candidates fulfilling the set eligibility criteria may submit your applications along with the relevant documents to HR Corporate Head Office in Samtse within 10th of January 2024. For further information, please refer the terms of reference at www.smcl.bt or call 05365886 during office hours. In pursuant to the directive issued by the Royal Monetary Authority of Bhutan, the management of Bhutan Development Bank informs valued customers that the loan moratorium will be fully lifted from 1st January 2024. The bank will be open to providing loan and other services across all sectors or products as usual from 1st January 2024. All are requested to visit the nearest branch offices or call 1424 for queries or email at info@bdb.bt to avail services. Your development partner remains committed to serve with excellence. The Tenzin Education Consultancy and Placement Firm is one of the direct authorized agents of Edith Cowan University, Murdoch University, and Curtin University in Perth, Western Australia, assuring offer letter within 21 days and COE in 14 days. They offer 20 to 25% scholarship. For details, please contact the following numbers. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to invite aspiring Bhutanese reality show organizers to register their reality shows for 2024. Interested organizers must submit your title of the reality show along with the synopsis within 21st of January 2024. Please note that only the best six shows will be selected. For further details, please contact the Marketing and Sales Department at 02323216. The Bhutan Development Bank Limited notifies that, as informed before, the Bhutan Development Bank Limited, BDB, and National CSI Development Bank Limited, NCSIDBL, have been amalgamated since 1st of October 2023, and therefore Bhutan Development Bank Limited wishes to request for the continuous repayment of loans by all NCSIDBL clients. Kindly note that no client of NCSIDBL is exempted from fulfilling their loan obligations. Now that year-end is nearing, BDB once more emphasizes and reminds all customers of the former NCSIDBL to update and regularize any overdue loans latest by 29th of December 2023 in order for a bank to complete the year process smoothly. The BDB is hopeful that all valued clients will cooperate and pay the loans before year-end, failing which bank may be compelled to resort to legal action in accordance with the existing loan agreement. To pay the loan, please visit their nearest branches or utilize ePay, mBoB, and mPay for convenient repayment options. Dege is the first ever internationally approved insurance agent in Bhutan. At Dege, we assist in purchasing overseas student health cover, or OSHC, for you and your dependents. Dege is the direct insurance agent for many Australian and New Zealand OSHC providers. So why purchase OSHC from Dege? One, we charge absolutely no service fees as an expression of our appreciation for our valued clients. Two, we provide a flexible payment option. You can either choose to buy it through your credit card or pay us in Ngultrum and we can buy it for you. It's really that simple. Three, we offer free assistance for changing the policy dates and duration, for a delayed visa, or for a change in travel dates. Choose us to avail a hassle-free service. Furthermore, we also offer free face-to-face consultations and online services for the added comfort of our valuable clients. We are located above Rinchen Kunphen School in Changangkha. Call or WhatsApp us at 77767788 or 17571827 or 77553344. Dege, always at your convenience. The Bhutan Power Corporation Limited notifies all its valued customers that the BPC will be taking shutdown for conversion of 11 kV ACSR conductor to HVAB cable at Khamnalum substation area above Dantak Hospital, Babesa. In this regard, areas such as Dantak Hospital, Dantak Headquarter, and Chubogong will have no power supply on 30th of December 2023 from 9 a.m. to 3:30 p.m. For more details, please call 1250, and they regret for the inconvenience caused. The headquarters, Royal Bhutan Army in Lungtenphu, announces vacancy for two female for the pre-commissioning training in Chennai. Interested candidates must be 26 years and below as on 26th of March 2024 and must possess bachelor degree in engineering, IT and other tech fields from university recognized by RUB or MOE or ST or BAC in the following disciplines: architect, mechanical, power, electrical, civil, BSc IT, BSc computer science, BE IT and electronics and communication engineering. Further, candidates must have minimum height of 5 feet and 2 inches. Applications or registration forms will be available from the Officers Institute, Lungtenphu, from 9 a.m. to 2 p.m., and the mandatory documents that are required to be produced are given on the registration forms. For more details, please call 17683004 before 9 p.m. Bhutan Cricket Council Board will be conducting open selection camp for senior women's national team and under-19 men's national team from 1st to 5th January 2024 in Thimphu. The camp will be conducted in Thimphu Indoor Cricket Academy net facility. For U19 men's national team, only the players who are born on or after 1st September 2006 are eligible to participate in the selection camp. Interested cricketers who wish to take part in the selection camp can contact the following focal person. For senior women's national team, you can contact Dishan Wangmo, women's coach, at 17431035, and for under-19 men's national team, you can contact Kumar Subba, men's coach, at 77332255. The Bhutan Broadcasting Service would like to invite sealed quotations from eligible firms for the supply of inverter and DC fans. Tender documents must be submitted within 16th of January 2024 before 10:30 a.m., and it will be opened on the same day at 11 a.m. For further clarification, please contact the procurement section at 02322600 during office hours or visit www.bbs.bt. Kuzuzangpo and welcome to this program. I am Sherab Dorji. The 28th Conference of Parties, COP28, ended 2 weeks ago in Dubai, the United Arab Emirates. The Conference of Parties is a party of 198 nations. They meet annually to discuss and agree on actions to implement climate change commitments. Now, this year's event was the 28th such gathering, 28th such annual gathering, and one of the most significant for both the global community and for Bhutan. And the Conference of Parties, COP, is the supreme decision-making body for the United Nations Framework Convention on Climate Change, or UNFCCC, so it is known. The UNFCCC is the international treaty that binds its signatories, the member nations, to cooperate in limiting the global temperature increase and in addressing the adverse impacts of the unavoidable climate change. Now, Bhutan was there at the COP28. Bhutan took one of its largest contingent in this year's COP28 in Dubai. And to discuss more on the global commitments and its implications on Bhutan and the outcomes that the nation achieved at COP28, I have with me the Director General of the Department of Environment and Climate Change, Tashi Pem, and from the same department, I have an environment officer, Rinchen Penjo. So through this discussion, we will try to dissect the outcomes and how it will benefit Bhutan and what are the steps that Bhutan needs to take to achieve some of the targets that were set at COP28. So, without much ado, we'll begin the discussion. I'll first off start with Tashi Pem la. So a lot has been discussed, a lot of commitments have been made, and so from all the outcomes that came out from COP28, how did Bhutan fare la? Thank you very much. Thank you, BBS, for inviting us to speak on the outcomes of COP28. Yes. At COP28, I think, under the presidency of the UAE government, I think this is considered as one of the largest COP for Bhutan too, as you have mentioned. We also took a contingent because Bhutan hosted a Bhutan Pavilion, where we did more than 40 sessions and engaged more than 150 stakeholders. And we leveraged on the opportunity that was presented in terms of networking, in terms of leveraging the events that were presented. Now, coming back to negotiations, I think this COP also proved to have taken some bold decisions, and where the 198 parties came together, especially in terms of getting the word fossil fuel in the GST text. Yes. So this itself is considered as a big achievement where parties now do recognize that we need to reduce on fossil fuels in order to reduce the temperature and to combat climate change. ལགས་ལགས། So, DG, if you could also take us through the loss and damage fund, which is quite significant for Bhutan. Yes. And even in the early stages of COP28, a lot of funds were promised to the loss and damage fund. Loss and damage fund is basically a fund that will be accessible to countries which are at high risks of climate-induced disasters. And also, what does the loss and damage fund mean for Bhutan and how Bhutan can access the fund ལགས? The loss and damage fund was approved on the day one of the UAE COP. Another achievement is actually the ability of the presidency to bring parties to a consensus to approve, adopt the operationalization of the loss and damage fund following the recommendation of the transitional committee. Yes, ma'am. So, not only that, the operationalization of the loss and damage fund was adopted by parties, but the presidency and the parties also agreed to pledge around 792 million as early pledges to that fund. Now, what is left is for the fund to be operationalized. So, critical key decision taken by the parties are to have the fund under the World Bank, but have a separate secretariat to look after the fund. Yes, yes. But after that, then a governance structure has to be built around it. And then the accessibility of the fund, how parties will access all those modalities, and operationalization and implementation plan will come out. Right now, it's just the adoption of the loss and damage fund to be operationalized. Yes. So, but for countries like Bhutan, when we negotiated on loss and damage fund, our negotiation point and our requirement is that we continuously requested that the funds should be accessible, it should be flexible and predictable for countries like ourselves ལགས. Yes. I think that was one of the messages that the Secretary of Ministry of Energy and Natural Resources made during the national statement. Speaking about the national statement, I'll go to Rinchen Penjor sir ལགས. So in the national statement, what the secretary mentioned is that Bhutan has submitted its national adaptation plan. So if you could take us briefly through what sort of adaptation plans that our country submitted to the UNFCCC ལགས. Thank you. Thank you, BBS, for giving us this opportunity to talk on the outcomes of the COP28. To specifically talk about the national adaptation plans of the Kingdom of Bhutan, it was developed through intensive consultative process amongst the government agencies, stakeholders, agencies, CSOs, and private entities. And it was the National Adaptation Plan, the NAP as we call, was submitted to the UNFCCC in September this year. Yes. So our NAP, National Adaptation Plan, consists of seven prioritized sectors, such as water, agriculture and livestock, forest and biodiversity, human settlement and climate smart cities, health, energy, and climate services, and disaster risk reduction. Now, talking about our national adaptation plans, how prepared are we? how ready are we to implement those prioritized sectors of the national adaptation plans? We have strategic objectives, outcomes, and we also have short-term and long-term, medium-term targets for those prioritized sectors. Yes. So now we have prioritized these sectors. How do we implement our prioritized activities and programs under the NAP is that for the 13th five-year plan, the draft 13th five-year plan, we have integrated the implementation of at least 10% of the NAP as one of the key indicators, key performance indicators of our 13th five-year plan. Yes, sir. So, if we try to align our national adaptation plan to the outcomes from the COP28 summit, like the global goal on adaptation, and also how is it aligned, like, to the outcomes from COP28 and our plan that we submitted? Yes. Now, global goal on adaptation was one of the key outcomes of the COP28, where one of the missions of the delegates of Bhutan to COP28 was to insert and push our mountain agenda, the protection of mountain ecosystems and glaciers, in the text of UNFCCC, so as to ensure that it is in the system of the negotiation process. Yes. So, the interventions, the mission of Bhutan on protection of mountain ecosystems through inclusion in the global goal on adaptation was recognized by the negotiations by COP28. Yes. Now, when we have our national adaptation plan in place within the country, firstly, the national adaptation plans informs our national stakeholders and guides our development process to integrate the adaptation prioritized activities and sectors within the national planning process. Yes. And at an international level, we inform our donors, our development partners, that we have our own national priorities when it comes to adaptation. Yes. Now, as we have mentioned that the framework on global goal on adaptation was adopted by the COP28, and when we thereafter venture into development of the indicators of the framework on the global goal on adaptation, there are lots of opportunities for Bhutan so that our indicators of the National Adaptation Plan can be integrated, can be featured, can be included in the framework indicators of the global goal on adaptation. Coming to DG la, I know inserting the mountains and climate change agenda was a big push from Bhutan and other countries like Kyrgyzstan and Nepal, and it has been in the discussion for a long time. Finally, it has succeeded. So, what does it mean for Bhutan to have a discussion, a dialogue on mountains and climate change at the level of COP, which is the supreme decision-making body on climate action? Yeah. So, Bhutan and other mountain countries have been wanted to include the mountain ecosystems under the integrity of all ecosystems within the principles of the Paris Agreement. So, especially we focused on getting the word mountain and glaciers in the global stocktake text, because global stocktake is the process within the UNFCCC to take stock of how we are doing vis-a-vis the Paris goal. Yes. And then it will also assess the gaps. And we thought that if we have left out mountain, then I think the entire ecosystem is not reflected well in the GST text, especially the ecosystems that are very vulnerable to climate change. That includes mountain and glaciers. So, for example, the marine and coastal ecosystem is well documented and it is there in the text of the UNFCCC. But when it comes to mountain and glaciers, which face the first brunt of the rising temperature, is not covered there. And the reason why we wanted the word mountain and glaciers to be inserted in the GST tax is so that we get focus and the mountains and glaciers come to the mainstream discussions on impact of climate change. For Bhutan, what this means is that our glaciers are melting. These are impacting our hydropower, which contributes to almost about 30% of our GDP. Yes. Our drinking water or our water systems, our water security, energy security, including food security, is under threat from the cascading impacts of melting glaciers. Glaciers. So from the negotiation point this time, at the outset of adopting the COP28 agenda, along with Kyrgyzstan, Bhutan was the second country to make intervention. Yes. And following that, in every discussions, both at the technical discussions, at the SB level, at the plenary sessions, Bhutan took the leadership along with other countries, as you mentioned, Kyrgyzstan and Nepal, to ensure that the word mountain and glaciers are inserted. And we are quite successful as a first step, because when the first global stocktake text came out, there was no mention of the word mountain. Yes. With persistence, then in the final text that is approved and adopted by the parties, the GST text has five mountain words mentioned there. Yes. And then what we actually really got is also we got a expert dialogue on mountains, yes, which means there would be focus on mountains, and we will get the opportunity to assess the impact of climate change on mountains, yes, and our adaptation requirements, our mitigation requirements, yes, and the big chunk that it's to our advantage is as the loss and damage fund gets operationalized, I think a lot of loss and damage in our country is from the impact of climate change on glaciers. So I think that would also prepare us for our loss and damage, yes, accessing the loss and damage, yes, fund. You mentioned about expert group dialogue. So what sort of outcome can you expect from the expert group dialogue, la? So I think this is where we will bring the science on the table of discussion. Then I think that will actually help us to really assess the impact of climate change, its impact on economy, its impact on livelihoods, its impact on, including the downstream impacts and, yes, yes, including to the impact of, from melting of glaciers to sea level rise, and more important, I think, on the natural ecosystem and the biodiversity. So this will also help us to build up a robust data around the impact of climate change on glaciers. So this is our expectation. So these datas will then eventually help us to adapt and mitigate the impacts of climate change on glaciers and its cascading effect. Yes, la. As the DG mentioned, Bhutan's interventions led to the inclusion of protection of ecosystems in the GGA, the Global Goal for Adaptation Framework. So my question to Rinchen sir, so what sort of opportunities does it create for Bhutan when it comes to preparing our adaptation goals and needs in the country and the wider region? We are talking about Nepal and other mountainous countries. So what sort of opportunities does it create, la? So the inclusion of the protection of mountain ecosystems in the Global Goal on Adaptation Framework is one of the biggest achievement for all the mountainous country across the globe. Yes. Why? Because all other countries, mountainous countries like us, Bhutan, will have their own adaptation priorities specific to mountains. Yes. So our national adaptation plan and its prioritized sectors, activities, programs, our objectives, our strategic outcomes of this national adaptation plan through achievement of these short-term and medium-term targets are very much in line with the protection of mountain. Yes. Because for us in Bhutan, our economy, the national economy itself is very much dependent on water, which means the most of our large rivers, our spring waters are glacial fed. In that matter, the protection of mountain itself is a key component and pivotal for us here in Bhutan. So when the COP28 adopted the Global Goal on Adaptation Framework, now we are set up, we are ready to kickstart with the development of indicators for achieving this framework on global goal on adaptation. On that matter, we have lots of opportunities to include our mountain agenda, our adaptation priorities in relation to the mountain protections, glaciers protections, early warning systems, so on and so forth, as the indicators of the framework on global goal on adaptation. So in principle, whatever the indicators that we have already identified in our national adaptation plan can be included as the indicators for the framework on the global goal on adaptation. ལགས་ལགས། So I'll come back to DG ལགས. One of the most expected outcome from the COP28 was the global stocktake. So basically, it was to look at how countries are performing when it comes to limiting the global temperature rise to the agreed upon specifications in the Paris Agreement. So how did you see, by being in part of the negotiations, so how did the global community fare so far, 8 years after the Paris Agreement ལགས? Okay, the global stocktake is, as I mentioned earlier also, it's a process within the Paris Agreement to actually see how well countries or globally collectively, how well we are faring in terms of maintaining the temperature rise within 1.5 degree Celsius. But science now says that the temperature rise is almost 1.4 degrees average global temperature, and like this year's summer, we also felt the unprecedented heat waves here in our country, and so as far as temperature rise containment is concerned, I think that we still have a long way to go. What about Bhutan ལགས? What sort of numbers were we able to present ལགས? We don't present numbers as such, but the global stocktake takes its scientific report from the IPCC. Yes. So science is very clear that the global temperature is rising, and we are reaching a tipping point. Therefore, what the parties has to focus is on climate actions to bring down the temperature. So the global stocktake has a list of climate actions we need to focus, and from the LDC's negotiating bloc, we call for transparency of reporting, especially in terms of how we are doing in terms of executing our nationally determined contributions, that parties should regularly report that transparently in the coming COPs. ལགས་ལགས། So when it comes to the global stocktake and mountains, because Bhutan focused a lot on getting the mountains agenda going at COP28. So when it comes to the global stocktake, we are expecting an expert group dialogue sometime in June next year. So what sort of inclusion and expectations can Bhutan have from that expert group dialogue in 2024 ལགས? Thank you. So when it comes to the dialogue of the experts group, we as a country and all other countries across the globe, they have their own expertise within the country. Now, why we need the dialogue is just because that we need to create a platform wherein all the experts from other countries, from the independent agencies, from CSOs, from international organizations, to come together and talk about several different solutions for that issue and problem. Now, one or two of the solutions are not absolute. Yes. Therefore, we have to brainstorm and bring together all the expertise, come up with different sets of solutions, and then we go for the best one. Yes. Now, when this comes together, When we have that platform for the dialogue of the experts, there are opportunities for the mobilization of finance, technology transfer, capacity development. So these are some of the key important outcomes from the dialogue of the experts group. ལགས་ལགས། So that are some of the outcomes that we can expect. So, coming back to the COP28 itself, one of the biggest outcome as I see it is the phrase, the beginning of the end of the fossil fuel era. So when it comes to that ལགས, it's basically renewing our focuses on the renewable energy and then trying to phase down the fossil fuel and all the trying to achieve net zero and reducing our non-carbon dioxide emissions like methane gas and all. So when it comes to the renewable energy ambition, tripling the renewable energy capacity by 2030, we're not talking about 10 and 20 years, we are talking about 8 years from now on. So, if you could elaborate a bit on that ལགས. Again, I think I started off saying that the most commendable outcome of COP28 is the agreement to transition away from fossil fuels to achieve net zero by 2050, which is in keeping with the science, and this is now most profoundly dubbed as the UAE consensus. And this transitioning away from the fossil fuel comes with a climate action to triple the renewable energy and double the energy efficiency. Yes. This is actually a very good news. Bhutan, as a carbon neutral country, has always been pursuing a clean energy policy, and we are almost 100% clean energy, except for very hard to abate sectors like transport in the country. Now, because there is a global consensus that we are going to transition away from fossil fuels, I think a lot of force will join in terms of really coming out with innovations. So once there is innovation to enhance the ambition of clean energy or renewable energy, I think some of our own country's ambitions, like we already have a green hydrogen roadmap, we have our solar plant, we have our hydropower ambition. So I think this presents opportunities for investors to come and invest in renewable energy, because investing in Bhutan also can contribute towards that tripling of renewable energy in the country. And the ecosystem and our natural setting also presents a very good and viable option for hydropower in the country. Yes. So I think the transition will be accelerated because parties are now feeling the need to come together. That's right. So I think. So finally, wouldn't it be hard for Bhutan, because it feels like, seems like it would require a lot of investment ལགས? So if you look at this, one of the success of this COP28 is also under the leadership of the UAE, under the presidency, they have managed to get about 85 billion US dollar for climate financing. So I think there are opportunities to tap on resources that are already pooled through the UNFCCC negotiations, as well as other investors, because all countries have compliance to become net zero at some point of time. Yes. We ourselves are carbon neutral, but we also have to find out ways and means to stay carbon neutral. So, to stay carbon neutral, we have to always consider looking at how do we remove and reduce carbon dioxide in the country. Yes. So to do that, energy projects, nature-based solutions are the way forward to do it. So in that sense, I think the funds that are available there, Bhutan can access the funds, and also other investors who now have their compliance to become net zero by certain date. We'll also look for other ways and means to reduce their carbon footprint. Carbon footprint, yes. And under the Article 6 of the Paris Agreement, you actually allow carbon offsets. Yes. So that's when Bhutan has the opportunity to reduce and remove carbon, and that can be counted as the NDC reduction of carbons in another country. So that kind of carbon market and carbon trading opportunities also come for countries like ourselves. Yes, thank you so much, DG ma'am. You mentioned about the carbon market, carbon registry and all. That's a topic for another time. We'll discuss it again. We'll bring it to you right here on BBS. And Rinchen sir, for updating us on the National Adaptation Plan and the global goal on adaptation. That's it for all you viewers watching at home. Thank you for watching, and until next time, this is Sherab Dorji saying goodbye. དགོངས་རྫོགས་མཆོད་རྟེན་འདི་འབྲུག་བརྒྱུད་འཛིན་གྱི་རྒྱལ་རབས་གསུམ་པ་དཔལ་འཇིགས་མེད་རྡོ་རྗེ་དབང་ཕྱུག་མཆོག་གིས་རྒྱལ་ཁབ་གོང་འཕེལ་གྱི་དོན་དུ་བཟང་མི་བཀའ་དྲིན་རྗེས་སུ་དྲན་ནི་གི་དོན་ལུ་སྤྱི་ལོ་1974ལུ་མི་དབང་རྒྱལ་ཡུམ་ཕུན་ཚོགས་ཆོས་སྒྲོན་དབང་ཕྱུག་གིས་དབུ་ཁྲིད་མཛད་དེ་བཞེངས་གནང་ནུག། མཆོད་རྟེན་གྱི་བཟོ་བཀོད་འདི་བྱང་ཆུབ་མཆོད་རྟེན་གྱི་རྣམ་པ་སྦེ་བཞེངས་ཡོདཔ་ཨིནམ་ད་མཆོད་རྟེན་འདི་ནང་ནང་རྟེན་གཙོ་བོ་ར་བཀའ་དགོངས་ཕུར་གསུམ་གྱི་ཞི་ཁྲོའི་ལྷ་ཚོགས་ཚུ་ཡོདཔ་ཨིན། ད་རེས་མཆོད་རྟེན་འདི་སྤྱིར་བཏང་འབྲུག་མི་ཚུ་གིས་ཕྱག་འཚལ་ནི་དང་སྐོར་ར་རྐྱབ་སའི་ས་གོ་ཡོངས་གྲགས་ཅན་ཅིག་ཨིན་པའི་ཁར་ཕྱིའི་ལྟ་བཤལ་པ་ཚུ་གི་དོན་ལས་འབད་རུང་བརྩི་མཐོང་ཅན་གྱི་ས་གོ་ཅིག་སྦེ་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེདཔ་ཨིན།